O le ua uma ona fofola fala o le taulafonga. Wata oto fo i pangati o le tautianga. Ua mae a fo i ona tapui le langi sa. A walo tātou wā tapua ia ma le tapa awa le langi. E ala i le ngā luenga o le tala le lei sa fita i tunga i ai. Le au fai ngā luenga tatofia le atua i so se fata tapua ai. Ai me se fo i Samoa ma le tapua inga i le neia sopa i o le alii. Ma lo fai o le fai vai ato susunga. Fa malo fo i le tapua i le mamalu o le atunu o Samoa. O le afa ua tātou toi wheiloa i le tātou pokalame i le aso salo na tolu. O iuni se fulu ma le malu lua whelua tolu. Tālo fa lava. Le Maota Samoa vi ingo le atua mana unanga masani. Tu sa o hato pedwili sini au se talia. Wa alua ma le kofa mo valu te si male o. Iwa fa te si male tolu. Le ata noa le tele sa Crichton. Matala moni o mea tupu. Tau tupu o le atu tupu mai si o tātou watunu o pele o Samoa. Saunoanga me le afionga le taitai sili. Taitai o le vaenga whai puipuia i a tau tangata Samoa. Le sunga i le anu o le maali e toa. Sunga i atu le epa fatia lofa au e lua na ioti ai ono. Dr. Sailele mali e le ngaoi. Fetalainga i a montalo sailo tai tulifau ma le kampani malo se le titi se alma na whaalawi loa. A o sina mea tunu ma se mea ota e mawai fo i le ata fia mai le hero po kalame le afionga i fai pule le tu malo fa le ata numero tolu le tofa molio o tasi fo i fai pisinisi lawi loa tato watu nuu mai melepone i tūlanga wha pisinisi ia ai mai sele tawanunga loa i tato talafou ma le wha maoni mai le ata noa le tele sa Crichton. Aso soifua ma aso whailonga ina o le mamano le atunu whai ungo ma sina taitasi. A o se vi ingo le atua soifua mai le tele o au whai pese mai Samoa, New Zealand ma au Setalia. E whatalo whatuai. Au na tofia le atua i so se whatatapuai. La wafionga pātele Marcus Hazelman. Pātele pa io le tuai nga sa umalava. Talo whafo i le afionga tamaita i saa. Sista akene se faleono ai mai se le mawalunga le kalesia katoliko. Whawhia ngai ngone Maota Samoa vi ingo le atua lau sunga Reverend Esau. Viena le anama le faletua ya upulasi. Talo whale sunga la wafionga i le sea le kalesia metisi. Ma le presteno le auso fealofani sunga i tausi matanga luenga. Mai se le mawalunga le kalesia metisi. Sunga le toe ina le taitai o le kalesia metotisi Samoa so o whaatasi. Reverend Sione Tauleota, ma le mawalunga le kalesia metotisi Samoa so whaatasi. Reverend Whaumomo Poleka, ma le whaletua ia nā tia vai ua Poleka. Whatalo fofo i toi ina le kalesia e whakasa ma lātou whaletua. Sunga i whawhia ngainga e meise le mawalunga le kalesia e whakasa. Sunga le toi ina le kalesia la mo sato i fuata ina. Reverend Tele Tausanga, ma le whaletua ia mātau aina pino no Tausanga. Ma lor so i fua manuia i au nam whaletua le kalesia AOG i le tupālangi Samoa. Mai se le mawalunga le kalesia AOG. Whatalo whātu lau sunga pasta visita whelava i amosa. Ma le whaletua ia vai tamasoali i. Whatalo whafolito ino le kalesia Samaria ngalele. Pasta matai amika matai ama Victoria. Pasta tau roli ma Arieta. Pasta sa ngale tuila epa ma whai upu. Pasta whaatilu matulino Samoa ma le whaletua. Pasta ia feta se kani ma Susana. Reverend Awatama tawhai ono ma Katanari. Talo whale e kalesia so fitu le tupālangi Samoa. Pasta soninga solofa ma whaavae. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya masai petio le kalesia Emanuelu. Kalesia le aupa ia o aso e ngatai. Moni maua iova e kalesia so o whaatasi kanana fau. O a uma e kalesia o ala tua i le tapua i ngā Samoa i le atua wha malo le soifua manuia. Whatalo whare sau wha inga ta maama tina malo lo manu malo. Reverend Tavita Roma ma le wharetua i a Tairua Roma. Reverend Sava i loto ma le wharetua i a Peris de Loto. Pevita o tua ma wasi aso whau mui longo tai au muli pola whale o manu Sava inaya. Malo le soifua manuia. Leo sina si o tātou atuno u whaaftai mo le tapua inga. Whaafitai tatalo. Whatalo wha ia o mawhatia i ngase o le tino. Tau mia pia i le whalaefu ma le apurpurusi o tōwhanga. Ia, ia.
musika o nei ala ata o sfa'afiafia loto ia o tou, ave ese ai nisi tinga o le tino ma mawhatianga o loo whianga i pia ma o tou. Whatalo whai sa tātou atu no pele o Samoa o iai a inga, wo mai masani, fionga i leo mamano sa tātou malo, na nā fionga le tui a ana, tui malea li whano, vale to a soala uvile lua malo masiofo, tālo whalipa i o a inga matama, le uso ngā pule mtu mua i tu au mala tau a inga le tai ma le va au fonoti, tapua inga le moti sa i a sua ma le vai whanua, fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le launi una sa e lua, le a fio wha atui to o whale ula lau namtas, ma upu ia te ole moti sa, o oe ma le tūla fono. Ma loso i fua manuia i la wafionga le sa o le o tasua tele tū fele, ma lo whale tua sua vivien tū fele. Patalo fai le nganga fa alo alo le fionga le tai sili tai o le vaenga fa fai e puipuia ia tau tanga Samoa la sunga tu le epa doctor sa ilele mali le ngoi mali fa le tua mali mamalo tupu mai e le vaenga fa fai e puipuia ia tau tanga Samoa fa tai telefo i le HRPP supporters ia o le lango malo si po kala menei maenga fa fai el tau tua Samoa i le wafionga professor Dr. Afualo luanga lau sa lele wood, ia me se o tupu mai o le atunu o le vaenga wha upu whai le tautua Samoa. Fionga i leo soa li ima le tapua inga, na sunga tu le epa whai ai ma le whalitua ia maunga mu. Se umanu matamua wha ali ama le tausi ia sinta, alofi po o le patu o ma Viena. Vui niko la uofa mamoli, pia fo imiti Edwards, telesia se kola siti kato'o, Ailini tipa ropeti aso vale fa alava au. Se uma lo fereti funga, ma lo lava tapuai. Au lele matapula Julia Moli, Paula Banks. Pea fo ia Selina Nahiol Elisabetta Masling. Me se fo ia ngaluafi sau fo ifa aftai lava. Pepe si itia epa tuala Maria Blakelock, Maria Ankia. Fa aftai tele lava tapuai mai. Le fionga ia le malu mafafangu le ala misa. Na nai fau mui nā le ana le tupufia ma moananu, ngā fopula salua tele mosa ma Susana, to alima pope ma fai ai noa tā lofa noa, fale tangoa i Farani Swan ma feao, pia fo i moe malo tani elu tito ma lua timo, ia manuia ngā luenga o ne yaso, papoli i Paulo Ioane ma akenese, lilo fotua manu ma Peipi Fretten, Felice Seni o tautolo, fionga ia lau fili arona fai ngafa, vaasili i fiti, Fulisia inu e tele ili fa aso tau ma matao. Pea fo ita mamatua ia pali i moangu tuti ia punaolo tango ma le fale tua. Ma alo fa aftai tapua i fa naea upo le vavawai i ma fa amalu. Ta mamatua ia tapua i le fau ma pepa. Pupu i fatu e lia tau ili ma Filipina. Fatia lofa povi ma se iuli fale ula fatia lofa. Mesa fo ili talenga ia mati malanga o maa. Sione haitang ma Eloisa Samoa. Vai tovi Filemoni ma le faletua, Petronia Salele, Solomona, King Solomona, pea fo Stevie Upati, tau e tia ta afuasua maroini, fono i moana langa aia pele sauma, pea fo ia tupai o le vaililingi mau mo nanu ma Marina, tanga lua ta sesa matai ma le faletua, falana i pupupani pasa fa apoi ma le faletua, tau finga fui maono ma Diane, sunga ia i peni ma Yaneta Motunuu, Whaaftai tele tapua i tu au pepe Josefa se tema ma koleti, ma tau tia sa ngala a pelu se aso ma Celestina, ia e mei se lan maftanga tina tu mama, stio sa whaatonu ni umata, mau salafa, heni au tanga maia, atani na pati ole stawa, to o amatayo ono saitu whaanatu, eti maulalo whaaftai tele, pea fo ia braces langi a yang, vui a Beni Kuva male, faletua ia Anita Siliva, le wii ma le faletua ia Peta Salua fina umoni, ta mamatua ia se Yulia li ilango peritiso moe mau, pea fo i le fionga ia Mulipola Mose ma Maria Ulai, lolo matauama pauli ului, ma le faletua ia ngafo se fulu, le musu ngā Uta Brown ma le tausi ia Tina, saipele kome saipele ma anofale, olo manu usini ma le faletua, pai lele ia le mali e toa tolu e Sarah Matrish. Tui whaasisina la ulu nei le vaotele wepi. Pea fo i le faletua ia Sita, Pitone, manuali ia Sofa,
vai faiva se te whano, pia fo I tau vau rivo, tau vau esekia, ta atiti moki siota, faiva ainga le ana, me se le fionga I atui whaasina broken tau vau hido, whaatai malo lava le whinau, malo fo ile ono sai, I malo le whinau wino le ami o tonu I laua fionga tui whaasina, na mulau ulu e sera ma le tausi, whaatini ma tamausu pātolo ma matalena, whai ngā whamisi kei ma eneliko ma ana vau saa, talainga ia lofi posi a moa pe I lua maro sita, to e sulu ngau ngā tau mati elive ma whaaumu, uli tawai ma le ainga, ulungia vai luanga se upule, ma lo lava whaaftai lango mai tato pokalame, tapua inga le kalesia katoliko sa moe ruti hio, lau whetalainga le whale fitu, lio vori tufunga ma le tausi a nā tia ma le nofua alo, liuliunga tāle tau whai le taulangi ro peti Stuart tole a foa, ma le tausi a lo minga ma le nofua alo, talainga ia o nofia ma le fionga, ia o nofia ma na ia nā uma ma le fionga ia sula deisi ma le nofua alo, whaataitele lava mo nei fo iaso ma lo le tāpuai. Ia me se le tapua inga le fionga I sao, tau manu pepe sopo, tā whea malii, tonga tuki ma le whaletua ia peka paka tonga tuki. Le fitalainga ia sa mau le atinga ngai ono, soli ta mali iti mani sa mau, le tausi ma le ainga li. Ia bi ia le atua le ne iaso I lau fitalainga sa mau, ma lo fo I le tapuai, whaatai fo I le no le ono sai, ia maise o le fina wino le ami o tonu. Lungo le mātou apio fōlinga, e meise le mafuta mai o le mamanua Samoa, I lungo upenga te whailangi, ia malo fo I whaatai fie e vea nei pokalame ma wata whaasolo, ia manuia fo I nei aso I ona fuafuanga whai. Lungo le mātou apio fōlinga, whaatai mafuta mai, whaamawina fo I o tau komeni nei aso, ia I lungo le tātou wala hata, ai o te taritonu, ala tātou woise vi inga o le atua, ia tātou te amata ai, tātou tāpua inga, ia ma le tātou mafutanga le nei aso, whaasolo le tātou pokalame ngai Samoa, I le afionga I le taitai siri, Mike. Every
Tātonu nei le i tū lai whai sini au se tālia. Le vi ingo le atua soifua na o tau whaafafonga iai. Langi ina e le sunga i le whawhiangainga i a pasta whaumuina manuia Samuelu mai le afio anga o fasito o tai. Peo na o tau sila mamai moa mai ai. Taluai lea wa mafuta mai le tai sili. Tai o le vaenga whai e puipuia i a tau tangata Samoa. Le alo le maali e toa, Dr. Sa ilele malia le ngaoi. Ile nei tūlao le afiafi, ile nganga whaaloalo e whaafeiloai. Ma lo lava le soifua maua, ma lo le wholau ilangi ma lo fo ile tautua atunuu. Ai meise le tautua ile atua, ile nei aso pa i o le lii. Ya, le tomate foi o Manuel tapo inga Samoa yon tulanga falupe. Tai. Lo fa fonfonga mai ele nei tu la fiafi le tato fatalanga. Te manatu le ato muatu a upu. Tai. I me lua telea. O te fafte iai le tai o le malo. Mariela. Le fionga e te matai pale mia. E le whaasala launga na maua mai le tato malo. Ua longo sa iai se tua lalo. Maua toe whaleao ngai na el kapeneta. Ia le whenenga na sainia ele minister tupe. Mariela. E saina e whatu ai se tato stock exchange po o se marketi whapitole a whatawa inga o share company. Marie. O ne sol tulafono e le tal whengai ma tato tulafono. Ta wote le ai le mato tu alalo. E minister kapeneta tau ona fatala noina mal pale mia mal kapeneta mta upu fapenei. Mariela. E meite o le tapao o fautuanga tustusia am tanga luenga lo ngafa. Ma itu inga pisinisi nei male ale. Fa va malo. Le foi ua anga ima iai ia le tele o malo atiai. E tomu fai tape. O se ala manuia o lo whalangolango iai ia nisi o tunu u vai sa ili sereni ai. Mariela. Ma whatu ai ni pisinisi whapenei. Ana o le paua le me whai o le stala uma. Ai le umale i tangia e atunu e o mai ai a pisinisi nei. E leo ni pisinisi e fau. O le i tūtaua e le tatou foi whai ngā pisinisi le whawau malo. Ono tatou e fau whatua whatu. E lo teimi le tausanga e whi msilau i valua. Na whatua e lo teimi. E toi ngā pisinisi whapenei. E whasoasoani le tatou lima vai. Mariela. Pawale o le meo le stala mai o company mai whafu. Ai mawai i tatou se leni. E le stala. Al fisili o le ala to me maua. O le lato me maua. O le tutongi ai o lato la fonga. Ia tunu o ngā lulue ai. O tu la fono i tutongi la fonga. E anga i tonua
i le mea o loo na whātua i sa business. Mali. E pawana na o le tū e o ngai mō tātou. Ai mawaina e tātou se leni. Pea maltou suru afe le tele o tātou business. E le tele, mai le nā tamai au whai. Ai mau mai le rosfuru miliona lea au mai whatupe ai le paketi. Madi. Ia tupe maua al tātou malo tausanga umal, tausanga fou, o le fo ai le rosfuru miliona. Madi e tafa. Ia, e fsosani fo e le tūlanga al whatupe ai o talonga. Ono le vai o company fo le whaisao mai. Pai me alofa mai tamata alofa nau a Samoa. Mali e la. Ora ula whapitai. Ono walongo sa ia se matu leo. Ma vave toi whaisao le melea. A o le ili liu mai ia malo tele nei e a fo i taofi ma ia le tātou business o whai nei. O le tuta ua lama. O le iai Samoa e tutonu. O le committee e mata i tuina e tue ngā pisinisi i leanga whapenei. Ma tau fia mai tutonu o le Pasifika ma Asia. O le iai Samoa e tutonu o le committee la. Ma e tau o tele minister e fo watu i tutonu o le cabinet. Ona fisili mua. Ia i la tau o whaururunga o whaarapotonga mtanga luenga. O la tau o leva o la ngalurue ma tautua le tātou malo. Ai o le tūlele. Ia le wā ngā le mātutua lalo. Mali. E le o se tua lalo e whainai le malo ma le atunu. A se tua lalo e pui ai le malo. Ia ma le atunu. Ia na pisinisi o lo whai o lo mawai ngā luenga. A whanau o Samoa. O le vaenga mua nā. A le vaenga lua. O le fono o lo whanga solo nei. Al pale mene tala noai tu la fono. O le foi la sa whafonfonga i e Samoa. E se whinaunga i le wā. O la wofo le matou sui ta. Ia ma lauri. E le tūlanga o loia. Mali e la. Ia. E whapea o tau lengi loia. O le tua inga na a lauri. Ia. Matua i ai. O au lava na o tau fia me i a loia. Mali e la. O tele loia. Ale tali la le tali ai la wof. Ole tali Atua na ole mtau. Whainga whaavai al tātou malo. E a ngai i le whaatūranga ina o koe ngā ko mai. E mo mia e se atunu. Lea e whaalupe ngana Peritania. O le Human Resource Development Policy. O tangata a whainga whaavai. Whaatatau leuna ia o i tuai ngā to mai. E mo mia le atunu ule nei. E le atina eina o lona malo. E o fia i le atina o business. Ma whaavai ai loa i a awan loa o scholarship. E ave fafo. Le lasa whaamamalama e.
e la wofo. Mantua o la wofo. Sa vea me whaururunga. On tanga luenga o le justice. Whamasinonga. E temi foi a o tautua el malo. E pei foi o le ala. Sa vea me whaururunga o le tanga luenga whi maranga ina. I le mlama lele. E whapei foi o le whaipule mai whalatai. O tile tui mleli whano. Sa vea me whaururunga o whalapotonga mea tau il tise. E whapea foi me whai malo ki ka stawas. Sa vea ma whaururunga o le tātou whasalalaunga tui pi. E whapea foi maisi i tu tonu o le mātou vaenga whaupuwhai po o le whawhantui. Sa vea ma whaururunga whalapotonga tau pisinisi ia maisi foi ngā yoinga ese. E lava le tomai e mata upu ia talanoai. Mahadi. Mai e le tūranga lava la tau olo ia. E mana tua foi. Ese a ia mene o tomai whapitoa. Mo sina whatetaina. Ina ua mo mia e le mato whainga malo e tofi lau e ti alsana. Se li lo ia poto whapitoa e mo meo o to mai o le whale angatangata. Na ia o mai ai le lo ia mai Australia. O le tangata pito nawa e lea e mtawhaioi lea o le whale angatangata. Le taunga o fie a o lea na malo ai ia e to filau e ti a san. Pe amana tua fo. Le tūlanga o le whamasinonga lea na mātou apilinga. Le whai unga ua whaia e le whamasinonga maulunga. Sa iai tonu ia whamasino pito i mātutua e mata upu tau whamasinonga. O le whamasino sili, ia male fionga ia vui, ia e male le fionga ia le satele. E tau e whapea o professor ia ele mta upu tau whamasinonga a Samoa. Moi dede. Le alavalea na matu apili ngai le tulanga leo tina. Matamaita. Toi apilia. Ona to finga lea ua fai. El whamasinonga le to tolu lea. Na whapopo ai le sui wa to fitu e tamaita. Moi dede. Le alano mai ia usa sifuluongo masinga. O ta oto a wha leilonga le tulanga le la. Le alano mai ai whamasino mai New Zealand whaile i unga. E makua se a koal mea whai. Moi dede. Ma whamauni ai le mau na matu o vatua i le amtanga. Na o le ono ia tina e whamalia i nai le 10%. Se fulu ono masina. Tau sanga ma masina i wha. Fato a wha sao le mta upuna nei na mafuai o na suya i malo. Malie lava. Le lai ave ese ai le sui ta mai tai le ono a maa
isa. E. Eo. O le winga o lau whamtalanga. Te lea le tulanga. E mo mia e tātou whamsilo maloia. To mai whapitoa mai whafa. Marie lava. E mata upu whapitoa. E ui o lea to tele ia loia. E se fo ila mata upu whapitoa. Ua to mai ai la to. Moedele. Ele mata upu ale o le whatulanga o to mai. Mo mia le malo. Na matua lialia le makaukia le melea. E no tula mai ia le fionga le ministao o tina. O le ministao a onga. Lea sa whafoe mau iliu ina ua se ese ia fiame. E. Mai lo fa ministai sim tanga luenga. Ole mea na whaara i loa e mau iliu. Sa iai se whai ngā whono a minsta umol Pasifika. O le vai tele whai a onga. Al Pasifika atoa e mata aupu tau sainesi ma le numela matematika. O na whai ele o le lato i unga. O le ale la ikiki o maka o kamaiki. Ko irunga. Lona winga la whaal pentala. E tu o irunga maka o kamaiki aile o ele te tawai. O le la nga mawaile o lato scholarship. E o e avel whaafo mai mal wha insinia. E New Zealand ma Australia o la mena tupu. E o tum tua vai vaia. Ma kele ai nga le pasi. E na ua o mai la le mta upu lea. Malanga e loa e a umal kapenet e le mtanga luenga a onga. Ai whaalia mai e loa e mauli. Ia se mea valea tele o loo whai minsta o mau a onga al Pasifika. Na whai ai lole e a umal kapenet. E a fie me. Se whai ngā winga ese. Ole a ena ia whale leia to mai tau whaia onga o mea tau Chinese. Male numela mo mia kele. E kua inga ko mai e mo mia Samoa molonati na e taipeo insinia o awala, insinia faufale, insinia o leltise, insinia o masingi. Insinia o mea tau awala papa. Ia, o le ala na tutongia i loa whaia loa le malo, le whaiunga. O le ato la ave se ono sifuru o whaia onga. Ia o ina ia maua la ko whailonga e ko kongi uma el malo. Le ala nga koe mawailo whaia onga ua mawailo to mai. Ia o ai whana wa Samoa. O le tūlanga la isi atunu. Ua pu e vai I a waile I loa el to tele malo. O le mea wana nofo minsta al Pasifika o a onga mwhai. A le la ua whala wilo aku I Samoa nei. Pene ka I loa ea minska o isi atunu te pe fiti tonga ea ma isi atunu. Tapa loa se fesosani mai le universite o le Pasifika I saute. Ai tali le pulenga o le universite I saute. Na o Samoa lava le atunu le ko wha ma mao
al whainga malo. Lea wala to whaia le awala lea. O le whaia mo meo por kalame whaapikoa. Inga ia ngave mawai whailonga la tau nei. E toi fo ia o whanau. I mata upu ia piko mo mia. Ai a auto mana o whaingi por kalame whapena. Whataitai i le turanga leo ua whato whala i ai tai o le malo. Ua mua fo i malae. I le whata oto ina o le fo i whainga fo. Mor manuia lau tele whanau o Samoa. Ia le lau ko e whasa oai le nama tau. Ale mea tonu ana lea na tau whaif ia la wofo i whamatala. E mo kwa le marmara mai ia le tama le o lau. Ma finga o whamale malea ia a o le tau mwhai atu ia whantoe. E whata oto le mea lau tele. I mea lau tele. E o foi la i to tonu a o le to mai whalo ia. E mafua ona i loa le tulanga lea. O le taua le to mai ma le to mai. E saua ai. Tai umtanga luenga e maise lo i sili. I le fionga ia au mua le sa le wai. Au mai e foi tarsanga au mua. E mo mia loia. E le kaimela au mua. E lima sfulu le whai o loia. O whanau o Samoa. Le ngā lurua i tono lo fisa o loi sili. O lona wena. A whaali lo se manatu o le loi sili. E lea se manatu a vanai. Langa ko lima sfulu i alo ia i tutono. E lako ke whaia sa ini linga. Ma whautua loa le loi sili. I le mea te tau an whai. E pui ai le au mamalu le malo. E pui ai le pale mia malana kapenata. Pui ai le pale mene. Pui ai mal whamasinoa. E taimi whale kongu ai le whamasinoa. E whamasinoa. Wai o foi whamasinoa lato. E lako ke bo mia foi le soswani. A loi sili. A matau maila. I le lima se folu. E leo ni. E leo sika mai office. Ai. O matanga luenga uma o vai fasifu. E mana a tofu foi matanga luenga lato. Masa lako foi loia. E na ia lai titi ai le tapa loi sili. I so se mata aupu tau whautuanga. E pui ai le malo. Le melana tau o tele ai. Le whalangolango le malo i le loi sili. Ai lore ngopo makukuli le loi sili. Mahadia lava. Mano tua le leifo. O le loi sili. O le tō whinga. A le whawai. E kusa le leia le dignity. Le whataua. O le loi sili. Malka ua whamsingo sili. E ke whakeke iai. I ni unga soanga whai. E langa e o le tangata e tō fia e vea ma loia sili. E te tau o na atoa le valu tau sanga o ngā lue whaloia. E iai le poto masani. O le kuranga fo ngā whamasino. A le kofia le whamasino e kaunga valu kau sanga. O longa wenga, o le loia sili e anga vaa e vea whamasino. E o foi la le whamasino ngā.
I whamasino. La tau te matua avel whaaloalo. I le loi sili. Madia da. Lala na tu e fo i loi sili I whamasinonga. E ave whautuanga le lei I whamasino. E le tau fo i ona whaia se morianga. So se vaenga o le malo, ai te sili mua I loi sili. Te kāle whengai. Ole la, e o fo ina I tanga luanga le malo. Kere mkanga luanga, kofu ama le loia. La to te whautuaina, e la to mtanga luanga I tūlanga o tūla whono. Whata tau, ia te tau, mal me o ia le malosi o mtanga luanga. Boi ne. E whapenga po ila, ele so tu sili al malo. E mo mia fo e so tu sili. Ni so tu si ina ia to tele. E mwhai ai ona la to ea tu si umal malo. E au noa ma se tu langa fo ilele e ono tau valea ai le official so tu sili. Ole to figa po. Ale fa vai. E le li poti fo ila le sua tu sili le malo. E le poti sao il palmene. Ona, ole loie, ole sua tu sili. Ole au auna le al palmene. E leo se au auna al palmia ma le capenetta. Liela. Ole tulanga la I tatou loia. Ai mai se le tulanga fo le pei e vai maulalo ia ele malo. Ole ala le metu. Wo sole le fia wonga. Madia. Ai mai se ole fiu e saidi se sava no tala no minsta. E ma quale malmala mai le fia kalongo fo minska I loisi. Liela. Le va pena fo il palmi. Tau solo mua il palmia. Ona mana o ave ese le loisi li taluai. La le mele o ia. Ia le o molia le loisi. Ia il palmia e solo sola. Ale ngei e o mai ngei ala sola. Alo e feisi le whamasinoga. Ngei. Ngal pawale o kako doktor e tu tonu o le malo. O mta upu tau tula fono. Lea sa whaululu iai le komisi to e fota ina o le o tula fono al tato malo. Ua whamawai. Ua kapa mai el malo Solomona. El watu. E whai malato tusi tula fono. Ai meise o le tusi o tula fono. E whata wai tō manganu. Solomona. Wa leva foi na mana o na malo. E fai fata ita inga le u fai Samoa. Ai le ai sola tu lo ia to mai. Fati no ina il tulang. Ya le la wat. Le wa alu ese ma o le wa avene fatum tumonga. O le tutau vai al tulafono e tono il malo Solomona. O le foi walu e le si tatu loia sanga lue male tamatai le il tusio tulafono. La buena uru. Il tongi tele.
Pe whaaluenga whakoruinga kongi sai e nei. E tu sia tu la fono. E pe tu la fono Samoa o moe malai. Nā dia tau. Lea toi tau mawhai le malo fia me. E toi vese. A o lea ua levanga mga o iei malo le Pasifika. A lela ua tapitapa mai e tātou lo ia e watu. Tāpena mea. La lea ua ave malo ia sili. Ale malo Cook Islands lese tātou lo ia. A matau mai. I. Ka kokele a mga ia ka ko kamawhangau. Mo ine nei. Atama mai. Ona o le mele ua tupu. Ua vatua le malo la tau ainga. Ma la tau wo. Ma la tau ele i le lava le poto masani ma le tau mai whapitoa. Mo ine nei. E whaia le malo. O le tūlanga la au te talanoa ina ia matua wha sao ia le tūlanga lea o te peitlea sa whai. I. Whainga tātele tūla i atu o le fionga i le suita tai i ala wofo. E wha matala ia winga lo loto o whainga wha vai al tātou malo. Ai kuaku se minska mawhitali ai. E le malamalama me tāupu ne. Pea ele ese senga. Malo tala noa mal tangata o nā. E ke whiwa e kalango aku. E sa mea kalango me. I. O le tūlangala na e o ngā fo i mea tupu. E atini malamalama ai le atunu. I sio mātou tong whai atu. Mo ine nei. Ai o le ngā luenga i a wha i tuangai. O le avel whautuanga. I. A matua o talia, whawhitai i le atua. Ai a watu o le talia. Ia. O le mātou nofo ia lea. Ma le whano no. A o le mātou. E whenga tai o le whapea maites. E kupuanga i mea a kungofofo. Mo ine nei. Ale ala ua whai le mātou ngā luenga. E malamala mātini e fōi la tō o whai ma taule pua ma lafo mai. Mo ine nei. Ma whai se tū ia le maloia. Mo ine nei. Nā kako vai a kuala o le mea kokoe kako va. Ku pia ma kako ngoko mai fōi ma male le moi. Mo ine nei. Mātou te le whai al mea la. O le lae tāua te le ai le tātou talanoanga i le pōl nei. Ma whataua i pēr le ngā luenga mātango fie. O lo o whianga i mautou. Tai nā. Ia. O ni nai manatu nai amatai le tātou talanoa a fwoi ni mta upu o lo fia o mai. Ia aua le tua i tua se tausi. Tai nā. Au mai pēro maa. Tai nā. Mano. Ia manuel tātua fiaf. Tai. Mano sau no whātupu i lau whionga te siri. Ia, au te iloa, ia, le leo whaafonga le pai lasi o lau tāpuai. A mese o lo whai te tano o wāri tātou maro. Ia leo e sau no manino in vanga te tele se lua. Ia wāwhori nofo malama ai. Te loa lava e, wai wifo ai laro le whiri, wifo ai laro sātani, le ala matanto e le leile tātou maro. Ia wha maro tu e lau whionga te siri, maro sau noa. E rai tāna i mato whasiri tātou e fo ia e vanga te tele i e lua. A e li whai atu laro mato whasiri. Sa tu lai e le, te whionga ia salapi natin whaariso na whinangalo. Pe le te tauia na tui ia whina le, ia tangata whina siaki po o ngā po mo le eisa.
Ia, le la ta ve tu nei. Pe fi na mai la va nga de para manam. Al mat sili la. Ilo fiona te sili. O le la wa fa mauni mai. Ia tu langa le ta tu mai tai palmia. Le la tu ave ese le saingi le na ta tu tala no mo moi foi. Ia mulipola, ia le foi sa a fi ai mole sunga ia lauli. O le fesili la. E lua ia matofsiri. Pele mawhaila na step down loa ia mista ia to lua walewa. To eve ese saingi leo whamaonia se sela me na whai. Pe mawhaina lo ia ele lo ia sili na moria ko lua lea. Miska ia ko lua tu la fonu wha mola fionga te sili. Ale mtau pulna. I. Ale mtau pue fito I tonu a ele ta inga fi me. Ia. Maria la. Taida. O te longona e whengata tele a fi me ona whai se whai unga whapela. Ia. Le de. Ale mena taunu whai. Ale whaia la se whainga iai. O le ila na tu mau pea I lunga o le palmia. I le whaia o se whai unga I le me taun whai. I. O le whai o te malmalama. Mo i le. I le tau mu whai wha mapopo la tu vaianga. O le whai ai le melea. Ai le le vai ngā tangata lau tele. Wa le vai ngā tangata lau tele. E atangi ai I le vai tele o le. O te matai palmia. Mo i le. Mwhai fo na vai le si tu ua fefe whai se whai unga. Mo i le. O le tulanga whainga la. O le taupulena mai sala. O te whamalo ia sala. Taida. Sala sa o se tangata e atina e lona soifua. Maria la. Ia mai moli maua tangata ina ia atina e. O lo manuiai tangata lau tele mai se lona I tu malo. Maria la. O tulanga la e mata upu tau pulenga. Le tonua tau tino mai sala. Maria la. O to tele na whai ngā lua ngai a fia I le eisa. Maria la. Mai le tau fia I le whai o lana whai unga whatata. Na wha malo loa. Mo i le. A wa o le nofo ai tu tonu. Ona taunu wai lole o le upu ta iala. O le tu fatasi o apupula ma apupala. E o mane o pala umaya ma apupula. E sea o tu fatasi apupula ma apupala. I. O ke iale o koe le iai apapula. O I apapala. I. Il tu fatasi ma apupula. I. Le ai. O le me o le pala umayo ap. Maria la. Elo na wenga la o le tu fatasi o tangata ai aisa. I. Ma tangata ele ai aisa manu o kau fai ai aisa umaya. E I. taua la le kofa, koe ngā kofa le o mai sala. Maria la. O le tofa pataitai e le fefe. I. O ia o le si whaipule. A o le wana o maia. Ia testai fo i maia. Maria. Mo i le.
mai le o fefe fai mel na tau mai e na e makua le e peia e savali le tangata e savali ana upu Mo ina le. le pionga e asala e ma le ala vole na e manuia ia na ia tau fai Ma dia la. o tangata e savali ana upu mai na te leina ni tangata solien tu la fono i tono lana o whengaluenga bol pui pui o lana o whengaluenga Ma dia la. na o salafo ta mea ma minsta leo leo o la foi la e malama le lei o sala e le tulanga te tau o na fai leo leo Mo ina ma le le. o poia e le tulanga le o lolo minga o la si le fia sala o lo ia ni so fai pule o le la te fai le mele Ma dia la. e le o so ona e le so ona langa e sala le matau Mo ina le. lona winga o la si le fia sala ni fai pule o la to fai le mele Ma dia la. e fa pefela e la watu e tono il palemene i ola le atunu e le taitaina il tula folo ala ilo e kaliel ko ke le kua o le lako kamale masangi o ai marwana fakas Ma ai dia sa la. fakas le foi la le va de pau mai ele fonftelai sa o manatu tawol mata upulea sa le tawol na va de pau mai Mo ina le. a tu fe la flo il palmene awal fefe kalangoa i se mata upu tawol mo fa longo at pole tu Ma dia la. ba pe fe o mai kaukala o el te tai le tau solo mua ya te o el fai pule o lai lois le ke fai la biole Mo ina le. ya sola a o nga lua electricity no te ia wa tala no mai ele si official electricity so ke fie ke le mele ya wa umanga ya meia sa la so palai ang kuli mai foi la ka vale si fai pure va ku ia nga ia foi bia ya al kai me o ke le fai pure ya ang akale ma o ma fo fo o sole ole me le kom foi aku ia ka sofia la fai ma o yo isi kai ole tu ta wala le fatu manatu le fionga ya sala o se tasi o toe ulu taia o le palmele. Ma dia la. O se tata matua tu tono o le palmele. Ia, o rau tali atu lena. Ma lo. Ia, ona le tulanga pena Samoa foi lo saunuanga. Ia, o le loia sit, le alawa e tali mai le fionga tamai tai pale mia whainga tā lava, ia al mea tauna whai, e tu lava i lona pilifilinga. Ai ma whaamata e le pawa loia sili, wala wasa se ne minsta, whaamata e mwhaina na ia mōri aina, ia le sunga ia mulipola, ia ma le sunga lauri wao o ia loia sili, e nem whai. Ia la uka wakua le melea. Ia. O le pale mia o e vo i o vai. Pale mia mua le o tula i mai. I te tonu tala tu o sa mo ua moria mapa u ma vese tofi. Ai mantuala. O lo sire ma leo leo. E ia i le moria. Ar kale nga lo fusi. Whaftai lav, ia leo mam nama fo ile, mamaru le tunu.
E mawhai e loia sili. Ai, e ia tūlanga whaingata. I, I le mea leo le whiawata. mo ina le. A le whiawata i hoi le wha Samoa. Mo ina le. Ia, upo tangata le anga le. Loi sili le mafofau. E kilo ngā al pale mia. I, O le tunu, ai moria. i, E al me wala na o ke le kio i leo leo. Tātou leo leo ma loi sili. Ona, e ono tupu i ala ngona la. mo ina le. A o leo wa iai le president. Leo wa iai le whataita inga le lea i tono o sa. E morianga lea sa whai, whasanga i awa ai. Na pa Maria. uai vai. Ona, o whainga palot. Ia manisi fo i ngai o inga le tal whengai. Marora. Ale, le na, o lau whesiri. Wa umanu tati. Taida. Taida ma lau whianga Na te te si. moria ai. Ma pa uai. O le urua i pale mia le na o Samoa. Na matua ave ese ma le tofi. Ia ma wha luma ina il ma tu vai ngā toa. I te mina o leo mo usa wha i to. I le ma tu whawhatui. Maro. Ma tu whai langona uma le masias. Ona o se me whape o tupu il matu te ta. Na matu toi tau ma whai e ialea. Toi langal toi lalo. Le la le matu na tini ala ua wha moi moi. Mo ina le. Ma matu toi se ai le whainga malo ua sui tūlanga ia vai ma matu. Ia maturai mai e loa e to filau eti al sana e vien pale pia. O ia la lea le whatu ato fia. O te loa tu tonu mai tu e whawhatui. Ona oa. O leo te awa noa. Mo ina le. Ia. Ma e a fo i ua sire fia fo i tofilau. E ono tele sina o te mai sao. E le whainga malo le i tapipi. Maro. Ai to tele al matu vanga. I, O tele al matu vanga te mai saia. E pea na o tau. E le teimi na o teimi ale o vivela o le te e le au mai o tamaleafi. mo. Fai el fasala launga o le teitai o le au te i tamaleafi. E tau no fa mawai. Wa ingo sia ue le atuno. Ala tali ia. E ue te pole. O to finga na to finga le atua. Mo. E konsu faal matu vanga. Ma o le kaimi o kalwese ai, tolsu tolu lea te toe. O ka ngakaka ma mai uma. Lava le poto masana. O pale mia uma na e mawhai o na tofi mai se si o lato. Maria da. Le li loia lea na amatamea. Awe te pole. O le tele ia o mo meo. O i o le loloto lo i tutono o le vanga whau whai. E se mai o le papa. Le fiti a. I le alo alo.
E a fia i le ale e tope le ngutu, malole mo au. E ngoa le avama. Moi le. Ala ngā lua ngā le avama ia. I. O le wha male leo le alolo. Wata e le ngā trata sesi mai mo mai whafu. E wal pole. I. A whaila. La u whaia le upu le i le luafe ma le iwa. E whapewe ango koe whaia se upu e le kalfia ngai. E pe ona lau ngai le taitai o le kalesia le. Ua utusi whapea. E le eise si o le matu vai ngā kama. I. O le mutua si se o le nala fo. A leo o mano whata o toa. O mafo fonga. I le lava o le ko mai kongo o le matu vai. Ma di da. E pengo fia ngo u al pesai. Ia ele me fai al matu vai nga na tuua. Le ngai mai pea. E filifilia. I. Ale tulanga la le na. Nga laio nga u fasal lawin. Ele ai se tusi fa pea no fai. A ole mea kongwanga. O fa a upenga ai ye. Le totelo le tunu. Ia fa tupu le ino malaika yaka. Moi le. E o ai nisio matu vai. I. E pa ngale. Ia ale manatu le la. Le sautu tonu le launga. Ale taitai ale kalisia. Ia mawhala u telefo i e nisio toi ina. O le whakasa. E whakupu akini ai. Le whaito tangata i atea. I. Ale ala sa o whaelo ke le whaia sa ngā upu. Moi le. Ngā le taua le upu ngō whalau i roi ngā whawhia i la kurunga kai. O le vaenga le le. O pale mea uma i a tangata o loia. Ma di da. Ale ala le nā sawa i ai pea ulu kai pena ngā. Kere ika. O te le ita. Wafo e mafuonga o le ita. E langa o ke li whaia ngau. Ma lia lava. Man tofo i ene upu e ame. I. E tu nāle me moni. Moi le. A mangi lo se me kua i ngai o e ikalo. Moi le. O ke le ika. Pambanga loa i a le taitai o le kalisi. Ha fitai da. Ai le tulanga la le na o koyo o ye o. Tai da. E mafua o koyo o ye o. Ina i ave ese ai le ila lea. Mai tu tonu o fai pule o le matu vai. I. Ia ua ne tua ia. E langa maku ia kere le upu ka whalea. E wha tupu ai le pesi. Moi le. A la la ko ke kilkilo. I. Ele o whai ngai ai ngā mea. Moi le. Ia ngā ke i roa. Ele I. Ma lo vi ele di. o le pele o matu vai ngā le mkua akamai. Ma di da. A wasi au mea e whai. O le kua lalo. O le kua lalo a i nā e matu whai pule. Moi le. Ma pa malamlama i ai mea na tupu le 5 tau sanga tanuai. I. A o iai tonu el malo. Moi le. Ia, o lau wha au pengal nai i uso a whai pule. I. Malo sa no lo fiona te sili. Ia, o le salonga mai tau mai lo fiona te sili le. O lo ke a moar ki ngā o tangata e le whātelitalinga o le. Po le ale aso e lau mai le unga
lau fionga le te sili ma le hero i rar pule. Ia le la o mai ia le teimi whaatuplai nga fo ia wafo ia pēa whapia me le unga e toi a pidi. Le la uma fo in masinga o pidi. Le ti ngala na le i le tunu ulo te nofo maa. Le ala na ufesili atu i nefisili whapea fionga le loia sili. A fai e fia mese tu langa ia mulipola ma la uli. Wa lewa to e mai tuang se sela men fai. Ia lango vinga wa anga wa alo i sili tauna mo lia tato palembia. Ia a mele mat whaatari e, o le unga lea, o lewa na whaatetari le unga lea mai le fionga le awhina le CJ, ia po le tato whamsin sili. Lango vinga e mawhai fo le tato le ia sili, na mo lia tato whamsin sili, pe ese tūlanga whare tonu le fionga tete sili. Peri ai. E le se me kaufia e mo lia. Whaaftahi dawa. Longa. Ia. Le se me kaufia. Whaaftahi. Nā tato se... Ia, E le se me kaufia ma kou. Tai dawa. E na le paua le tūlanga. O le vā whialola. Tai dawa. Ma le whiamatai. E iei pēa e tu tino i o le malo e tonu. O te tamu whai fo ave le whaloalo e te tawai. Nāri e dawa. Awa e le whapena o mo whamsino. Te lola whamsino i e lae tu to tasi ala tō. Tamu whai unga sitsili. Nāri e dawa. E le tūlanga o lo whatari nei. Au te leo tā whataua ia te au nisi manatu. E whapea. Wa lewan taun whaile i unga. Nāri e dawa. Alolo winga. La tā whiofi e le whamsin sili. I lunga o ni sota inga malimalo. Se umal tala noanga tu o le tala tupe. Moine le. Ma se pasi ese el masino iulai. O lea e moela avanoa a sau se unga e fale ton. I lumo mai o iulai. Moela avanoa e avea i le pili. O mawhawhangana lele e luluti mai o tangata i whatalanoanga ma Facebook. Moine le. Ai o te luta tonu iai. A lea e le io e le aso e whono el palme. Peta. Ao e le aso e whono el palme le e le whi. Ona matalola no te tonu i mena. Moine le. Awa o tele lo ia e tala no le mata upu le am whapera nei. O le whaingo fie ia mtua mala malapa. Il whamasinonga lea na umatu nei. Ma mākira kila ia le tūlanga e te tauna anga iai le whaiunga. Nāri e dawa. Ia. Ale ala o te nufunofoa o mawhawhau. I tūlanga ia. Whatua mawase tauwhi. Pea whai le whono e le whai ase. Ea, o nga whai whai le upu o kai milanga. O kai milanga. Ea se upu o no lava. Ea se upu o whai a ngā upu. Tāpiko pua ia ma tuua i le atu. Mālie lava. Pule mai ia. I le tātou soifua ma le tātou mola. O le tūlanga lal na
lo o tom fai pea ono sa ma i ai lo tu fa mangal Malo. o tali le lai Whawhetai lawa. Ngā se ala wala wa whionga te sidi. Ia, tamama tina o le tātou pukalame Maota Samoa Viiga o le Atua. Ia o le lava le tātou talo o tuai maina maritari. Ia, silinga foi le ao le tātou malo, tātou talo mo le tātou loia sili. Ia, tonu iui mei nāle. Se tali o nei me umai, tātou te whaatali ai. Ia, toi se e atu lai tonu le tātou palimene lau whionga te sili. O le ana sau noa ia, le fionga le. E anga whai mele e malamalama e fwoi tō tele mātou nei. Sau noa le sunga le, ia la udi. Ia mata wai lau suafa i tu tonu ma pule tutu ma mea masani ai. Ai le ea se tala le fonga whetalai, a sa mata manatu. Whapea fonga whetalai, e leo i le te tua ia. Ia e se la fonga ia mai tonu le, tonu manga o le tātou palimene. Ia ale wa luana mea tinana tua ila ua fionga ala e alu lava whawhena nā mea. La sa noanga lau fionga te siri u lewa nei tonu le. ia e fo le fonftala o manea la e tom fai foi malama o la o talo e le fonftala o le loia e le no va malama ma wal ko kilo so o ile ku ngai oi ile ku le malo awal matu matauna e olo e tembi o male ale mata o le lo pole ale ma ke palole le pa se pambaka lola e ile tuto mtau ya fie me mala uli ia aka ke ia lo ka vai ku o la wa o sau ia le whakongonga. E ke whaikaua read their lips. Mai maua mai ai. E avo i ata i e pue. I tono whasalonga al palme. O nānu le whafo piki mai e tangata le mela. Makua mangingoa ia laungukuo o i voio o la auli live mai ke anga. Ale fonftalai. E leo se ngā luenga e full time. Ngā le pau a le kaimi whao ngai longa coffee o le fonftalai o le kaimi sa whai e longa whao. Ma whakongkongu le whangasolonga le whonga pawanga o la ngalwa. Le nisi mea la velave, whai uma la whai ngalwa. E le vola se me sango fo umbia i o e le no fo al palme como sa we alu e fa nga kaulong kai mil fale fai kaule yang kula fo ma parala ya o nga maka mai le kai mi o le kai ku wale o ke ya wo fai ya fo ya la ku ofisa mo ngo foi ma fai e mai si unga fale ko ai le o se nga luenga se lo pasenge fa nga e kai o le foi le nga e le kusai ko kong mai le fai on kusale ko kong yo le o pale mia ma le fam silonga fam sicili ma le
whangwhakalai. E ui o whaururunga o la lane. O le pale mia e tiol malea kungu ako. Ia, a o le whamsingo siti. Ko i ke kia kausanga ako. Ala kasi pe alang whamsingo o ang whai. E le amakanga. Angal pawal me mafuri e kofiolea. E le whai whamsingo. Ye whapenga voila le whangwhakalai. Ngal pawal kai mi. Whangai long. O le kolu e kura. Iwa suru sukasi. Turua kasi e wa. Ko i kai kura ko malolo. E le kausinga o le whong. Ia. Nau male o le whongo. Free lo. E le mawhai e ia o ma kukusa ia. Le kaui o le. Ngā lua ngā palmia ma. E ngā lua i kai mi umai o le pō. E le kau mwhai o ngā kai o aku i a lako. E lato whanawilame. E kai loia e a fia mea o le taimi sa o palmia e. Aso a koa ma le pō. E o tupea tangata iatea. Ai o le tulanga lana. Kere al kai me fong whakalai. E ngofo e whaikaulele ang kula fong. Mamala malama lele. E whaunga ino tula fono. Paso so inga o kai me whaipune. Kere whai kai me o kua kuai. E whamanatu fong whakalai. Ia ngai unga e leo kalwhiangai. Ia. Ai whai ia? Yo ngā lusi se ia leo le. O le whono al palme. Ai mai se al kā whinga. Pe o langa mka whai o kia leo ngā o kā whinga o maku awangoa. Ia. O le ala whaila ngā e maki o mai e. Kua whao ngā loa ia. Ia le. Ia outou. Whakingo e loa. O mato upu sa tau whai tono el palme. Au ka ofi el fong. E taimi e mga o el fong whakala e ka ofi mako. O nga kei ale o whai ele malo. Whaku masa la fong whaluai. E te nga ale. Fong whakala o fong kawangau ia la fong whaku. E ka ofi el mako ai aku. Ia e taua me whapene wa ki mga kule whalongongo ma. Ale ka fiela le fong whekalai ko vaenga. Ngā re kifa solo le maro le ko vaenga i kongat fongo. Ona le temin sau no ai le fionga ia salapinati. Ia na wabeana o mai mawhauwhau ia le atali i o le fonga whetalai lea ua whai pui la isa. Lea la tonu ana na whātāua i fōi ia mātou kakau lavanga sue ia tangata mo le palimene ia mese fōi ia whaurunga ma tanga renga ma tangata le mālo. Am whaina whai Australia nei e te tau whaina ma whaina whai e tātou. Toi se e atu nāna mātou whesiri lau whionga te tesi. O lea lana sau nole sunga ia lauri. Ia matāua i fōi pili ia e tōru. Ile ngā tia lava i lau whionga te tesi. Ala matu manatu, o pili ia, o pasia, e mōlia tangata e koe kaukala i mea, o mana pasia e tono al parimene. Anela mai whai mai ana nei pero mata whela au whaafonga le maru le tunu. Ia mata ua ai, e mafua mai uma ono le lau pulipuli tūtulo. Ia, le alo mola wanoa si e tari atu iai po le ale, mea tu e tau tala i mea o mana pasia, pe a whapeo le ni lato pulu e tari mai ai. Ia. E lea ia mani mea tāua.
e tala no mai wai le mal malama e ala audi ia le i le ngā mula fono. tai la A whai le mal malama fo i kilo mesa a o fong whakalai. i E waki le onge le mal malama i me e whai silo loko. i E mai maulo taimi e tari e tangata whapea. ia le ia Mantua fo e upo tuspaia. E mukua mangingoa. Si le lo tala no e manwhai. i Lo lo kalango i ngaka whapea. Maria lava. A wai kalango aku i manwhai. i E e kai me ngal kilo mai al manwhai i ake o e le so. i E fōri ngā mai lai marmalam. i Ia. ia toe fa foi man matu sidi wa sa fai singa onga foi le tali atu la wofo ia va pela wofo o lo ia na fai le tu la fono o lo ia foi na te se atu matu sidi lo fionga te sidi fa fer mena matu fa long long wa Oi, sai atua ia. ia O lo ia al malon fai el tu la fono. mali la Ai alu ia e mantula il taimina na. O tu le mai ia le pulenga. i Committee. Ia malo kele al komiki. O le langalongo al fast. i Le langa fai ia kong fiki langa. E o mai ko kongo e kai ia le sika mai kai lea sa a vea maloisi. E o mai ko kongo le malo. i E o mai e kike e mei. A le ala le tulanga le wei. E le wa mawa kai ai i whamasinonga i e whai. i Ta whai le kai minga i rona mawhau. E muli ia e palmene Samoa me masane ia supola. i A uma se unga o se matau. Ia, o tu mangana Samoa o talia loma nof. i A o te nei. Nga whale kongwa makomoria. Whale tonu matomoria. i Le la o le iloa po la koe ngā kari mai ai le ia mako. i A mese o kilo mai. O matu o mai alo ia kama mai. Mai New Zealand. O nisio o lo ia ne sa whaia onga i tu tono le universite. O universite. mali la Le lawa mai ka mai e mkua kama mai kele ula fongo wha mai. Ia wale lota. i Makila upua ale lo ia le na fai il te mai tai le sa lo isi. O oe ngā mau whakuanga se le wa fai na il malo. Di mo makai kai se ngā i poke. mo le Ia, ale tulanga la. ma do la Te au ngā mea tutupu. i Au ngā mea tutupu. Ale kele foi o whamasingo mai whafo. Sa sao ai mga kui. i E mo i o niso whamasino o ngafa e tau i le palmia. i O kolua ngā kupula. I re mala pala. Pe kolua ngā kupulanga, pe se fulua ngā kupulanga. Ai sa whawhai ai kongu whai o le ainga pe o inga. Iaingi maliu. Ia
ma fai kongo sa fa I. o le ai sa fa e kongo ma fai sao e kongo le ai o fai nga pipelo inga ia mga kuel pala e uia inga fikau sau ka inga fa ai rengi so kanga masami o fai ole e fai vakasi fa la vela makala kala ngoi e maka upo le malo I. la nga le nga la inga fai la upo e kou ke le so sola i se si pangeka I. e kou ke ia Samoa ale o inga kou so sola i New Zealand e le se fa vau o le malo o ianga Maria lava. e I. ia i si malo o murmuri mai koe o mai le ia langa mei Maria. o nga ka wale ai leo lo ingoa malo ainga e o ai kai me ki o ki ai I. o le mkwa wale o e malo ainga o se lapta inga na ia i mako uma I. o ia ko mai fa pikoa o to masani magava fa nga te tau le me alofa mai le tua avel fa ftai le tua o taulia lo te tangata I. e fa nga ai tau tua le tu e so ia le longo vi I. Maria. ma fa nga se ser ko nga mai le tua Ioi. e kuai oi nga ma wai o manguia fa la la Maria lava. ya na i toi malatu na Malo sa no fa tupu la fenga te sili. Ia, nai to e fesili ai ia ta te lise e se mal fam snonga mal tato palemene. Fa mata e a to tu lai mai fen po kala me a wata to fam sino wala po me fa de ton wala me ono le fai foi to po kala me wa ia sa i dingo ro ia ma fa penana boni lo ia le mo le atunu. Ia o tato fam sino. Ia ai uilia. Ia le mana sa no le tulanga na lo fionga te sili. Se ia. o tali e le mela Ia. e fai fon tanga a fa msin sili al Pasifika e tala noi ma ta fa pe Ia. e fai foi fon tanga a lo ia uma al Pasifika le masane on tali malo ai Samoa tala noi ma ta fa pene I. ma o te manatu foi o tatu amataria se si me fou I. o le tatou na inga lea o le whataua i a te tau o tangata e to tele. E pei o matai, e pei o whalapo tonga whale kalesia. I. Nei lo na o ai a te tau o tangata te to tas. Tonu la tatu whavae, tu la whono lea na pasi e la surima. Desemba le lua wherua sifuru. I. Lea ue iai ai a te tau to tele ali im fai pule. E whapena fai whalapo tonga. Whatasi ai mai a te tau tangata te to tas. O le ai whataua. O na iai foi le teimi. E whaonga se ai e se whalapo tonga po ali im fai pule. Se whai ule malos. I. E ono whapangati ai tangata to tas. O Maria se lava. matai ia posta ule lea. O le tulanga le la. O le amitono. I. E o fatasi ai.
I le amio tonu le atua. Ma le amio tonu le whamasinonga mai ata tau tangata. I. E langa ia tautaini e le whapere, e se whiri e whare whiri. I tu tonu o pūlenga ali in whai pūle. Moina le. E ono tawa ia se me whale kong. E whai lai pui pui ia. I lalo tu la fono ia o umon pasi e whenga malo le chapipi. Ole i tū tā ua. Ai mai se whawhongwhonga mai le kalesia e whakasa. Tā ua le mele nei. Le na molia e whewhi au prospect. Ia le autoina. I. E whakasa o na wam e son tofi. E se tūlanga o le lui e whewhi au ia. O le la le mena tu. Ma lor whewhi au. I. I le unga ale autoina. Aisa. Lenga na le iat tau le tangata to tasi. Lea sa lo ia I lalo le whawai. Le la wa uman pasi el whenga malo le chapipi. Lea ia to tele. Mali e I. lava. Ele malo Amerika. O to tele tangata mana o ta sofi. Ia la ia to tasi el tangata e ta ofia ia a penga. I. E pui pui ia molona. A lela le ia taula na tangata jotas. Le o ke le fa lave ia tupu. O le ngofo fa le alu fa shoki uma sa onga. Ka mai kia o. Wa langa ngai la le ko kele makua. Wa te tau le malo o la sui tu la fono. O la winga. Ia fa taua a ia tau trate to te. Ale al mele o ia. Ke nga. Pal atunu palangi uma. Nga o a ia lava trate te to tasi. Matunu uma na pule palang. I. Ole la lolang. Ia Felika Asia. Karapeane kako. Na o ia taula vatra te totas. Ale mela le wale mai. Nga Samoa le wa mua malai. I. E pui pui ia te tau to tele a matai. A whala po tonga mai kalesia. Lela ua mafuai. On kapa mai si malo le Pasifika. E wako kako loia. E kusia la ko kulafong. Inga ia pakaitai mai ia Samoa. Moina le. Ua moi malai si melile. Ai karuai le mga kufapiko o la tou ia le fas. I. I to tonu a la tou whamasinonga wale maloa. O lela. Ua makua inga ingai lapa. Ave ese le pleskengele anga ia. I. O ia le sa ngafa ma como whainga I kele. Mo le kalio ai at tau. A matai o lu. I. Mai kalesia. Nela upasia. I. A mga kua ila so leanga ave ese ai mau. Le launga umia al palepia. Anga I mai a mau, o malkuringo mau. Sanga ia I meia al palepia.
Au maku ke ia maku falo. Wa feange il pleske. Ya lawa wa faye el pale biale me nga ol fa vai. Nga ki fai. Ol fa unha besia il pleske. La fuanga nga ol fa masinonga les fa masinonga bawa el nga le fa. Ya fai makor polo el fa masinonga. Ke le anga I mea nga le ia fa kalinge. E ono mal nei el fa longo. Mo ile Malo le sa no fa tu pulo fanga te sili. Ya tato se e tu dispesili le ngale e vinga mai ale vasenga ai nu ia tau. Fa leo ia matu sit. Ole vesidi. La sa no anga lo fanga le mero tupu mai ile paulunga o finale o le tanga venga o fale mai. O le tulanga le nei pe le nga solo e nei tangata I private I finale fa e mo meo tunga fikinga finale pe wa se e atu tulanga kaunka. Ole tulanga mafutia na le la ia nei tina. Wa sa fai fu el falma. Mo ile Le la turi tua. E fai e sinisi a fomba. O I kongwa ngo la paka ia le o pulenge. Ma dia lapa. E tu o ia oe. I lo fa nga lo pawa. E mawai au kupe me fa o loi ngai oe. Ma dia. Awa o lela e ku ngel kurang pule. E unga ia pisi o I lau falma. Ne fo e fai mai anu ia skonga. Mawai au kupe. Ako ai maluwa ai o fo mai aka mamai. Ma nurses. Ngai ngofo le mau fo ia kong ke le o fai ngā rua ngai ro falma. Mo ile Ma ke le ia kupe. Fa ngai de kulanga le maua. Ma le si mele I fa kuinga o el komiti. O pulanga. O I o filfilinga. Ai ngofo al ka penga kama. Ma ku ia. E ola fa kuangalanga nga ave. I le foi ma o dokta. Ngofo I o investigate le foi nga e ro ia. Nga ma foi fa ngo o le professor. Ale la o mo professor e sola mai ma o e sau I. I le fale ma. Ma fa ngai lo pawa. E fa o loi ngai oe. Pe o fa ia is foi minska. A ole exercise singo la mi kong. Foi oe. Fa waule. Le menga e fola inga. E kia loko e fale le ia le iong leske. A le wa sola ese maya. Sau la lang fa makalanga manga ia. Olo iai au wala e pui ai mea fa pena. O le ala le mele o kako fa longo ia. Mea kongwa ia nga o. Fa kuinga. Ngo fa pea ka mai. A mea kongwa ia ngo fa kuinga. Le walu fa. O fa o loi ngo ia. O ia la. Maro. Paskai, fa maruru foi mor fasili. Al fasili na senga. Ya ta wor fasili. Longo winga la wa. Ole makwa apa ingo. O kinga ole. Wai le kongo fi. Ma dia lapa.
ai ngofo al ka penge ka makofi ole olo fano longa la ole ngofo al ka penge ka makofi ai le fautoi el committee of filling ya ole tala no atu na el mtau pulea Malo. le la ke le ai ku pe mo ona le ai le se ngoia mala au Moi Nā de lie la. Malo. Ia, leo whaafonga le tunu, ia, o leo whaapopo atu lunga le tauntā soi fuanga nei tangata lau tele. Mesi ata maa matina mātua i lato pingsonge ia maua. Ia, le lato i o atu lava, ko le iasa ngā le, nei mea rofai mō tangata mātua. Tato se e atu, skamai mea lei kikia lea, le oto e sau e lau mawhawhau nei teimi, ese le tā ua, ona ini sio aingana. Mato tala noa mawidi me tau whaafitai mei lau whionga te te siri. Le mea le sai ai whanua fuina le sauloto tu sauloto le whapea se fururu lo tau sanga e fina le e te alu ese ma Samoa ia e maua lo le tangata le no whanu whanua. Ese ma whanua whananga nuu le whapea ve onos fulu e tau sanga ia na nga waaro le toi fo ila lo le maro. Ai o tol vanga whaapwai le na abesea lo whionga te te siri. Ma whai ana se tala fia tele na mo mātou ia e nofo popole le. ole mtau pulu na fatoa whawhengai mau ina ua mai antina stotolu. Mo i le. Whetangisi o ruma. O le lato whanua. Es fururi mai eka i uta i vailima. E nao mai la lesi toi ina lato nu utua. Pe mawhaia ona nofo se turi manu o whanua. Se i whaongala na whanau. Ia pia nei mo mautere sa whai. Ia na whai ale sto ina ole leo i fo e whai sto whale. O a alu so i whanga o matutua tu whanau. A onga le lei, toi whanau la tu whanau a onga le lei. Toi whanau a. A o whanau la lea sto ina lea ma la to inga wau mai whafu. Ia, o mai lea tau sanga. Ia, no whai ni lea ia. Ia, o mai lea tau sanga, tala noe lea ia se meo ali mai o lo ia ni whau ngā. Toi o mai lo le si tau sanga. Tala noa. Whai lo ia le ainga, wai lo la chao, la toi whai mato whale o. Ia, wale le. E mate o mai mato no whai a mato. O mai lo le ainga waku ia si maa. E ka kia si mai kai au e kumar kusalo ia. Tau fin fale le to e vea se la to fanua. Ona tu la fono fa vale le voleva na ia. Tu la fono peltania. Voleva la na ia. Ai pe le o fa ngai. A fanga ula ia woloia. O mai kilo kula. Fala na fa ngalo kamai. Na ol fama si nonga saule unga. Sa. Wapule la inga lea. Ova masulu tau sanga o i fafo. O ia la tau i whanua. O mai ia ma wheka ngisi o. O kel fongi lo i sini a au mua. Pe mai au mua sa. Pagua mua. Ka penga i skula fonga ia ve solo ia i kula fonga. So kula fonga fa vale lea kele nga kula fonga. Au mai lo tu la fonga. Ia. Era la songa fai ai
le avo le fia le alo ia le sosai. Okay, ai fai mai le si famsino. Tui. Malia mai alu solo ia le. Tu e pe tu la fono ia le nga. Ea. A le ingu ia pia ma wai. Ma whisky. E olo en fai launga tu mai lole si loia. La tali ia sto ina vole o masoe. La sa fai pule mai i asau. Wale vala na loia stam. Loi fai. Ea. Ala. Pai mai lole o tala le loia le. Ua manuia le tatou palapo tonga loia. Pa malo le tatai o le malo malana vai o fau fai. O le matua mamao. O le lei o tula fono o faia. Mo le pui pui o tatou tangata na nofo le lei. To file mu. Pa pia foi pisinisi. Si lo ia lale. Herman Cruise. Ai atali io sto in nga le sa fai pule mai so mai. Masoe. Masoe. Cruise. E non fa tani malo totua. E fa pelo mal upo loia. E ia le. Tu la fono le mo falongo tu la pa le apasia. E te ia wa pule e le si fanu le si no foi lupa. Se ma fa malo aku. Se wa te tau ona. Ave se le kula fongo fa valea. O que kilo la famosino le no foi o luma le pusi mai aka. O que fa se pa makaku nga mo ingia el famosino. E o va pe o kaliar nga o que le ko kaliar. O lo le si masinga pasilo mal kula fongo. E aluea. E ongo le lei ia masinga. O que fongi lo isi. Ya au moa. Se ia mai na sinau i potio. O nga e tu la fono pasine. Vai mai au moa sole. Se koi ki kia akore kou se lau o fa masinonga. Aka ngaka e lako ke whao whangua ia ngufai. E au pi ai ma whangua le malo. Ai mai se asongi. O la meu. O mo solo ia umal wha masingonga. O ira lea safa kwa o malamala mai. Ele fingau lea safa fai pēr la tau ia sana no foi soki. Mariera. Ele na ole malo. Ma ue ave la tau nganga ave ako ngofa mwhakau kai bilionga. Ina kua ka eka o nga mau oloi leo lato. A whangue whai ati na e al malo. Ia, le kala pōpūrunga. E la veila ma whangua lai sa lai lua. Le sa whai ai whangua le ske kausi. Mariera. Mo lewa no fo ia isi ai. E la veila ave e malfa o whangua ngā whangua. Mo aki ngā e al malo mo luka. O le tele ia o le whaasau ino al malo.
Malako ke lo ko nge sa e fangu ai o fafu. Ioi. Ko fasau ina il famoso ngala. O tu la fono le ufane. Whawhetai rau. Malo, whamaruru to e watu ara whisiri lea o na sa tatara mo mwai foi. Au se tasio tina na taranoa mai. Ia ua vai lato whanua i Samoa whinale. Ua fia si tina whinale le lewa na tuu o Samoa. A lai lato lava anga waa i lato whanua tumaoti. Ia lai lawa mo e lato whasi ele. Ia aortina. Ia sa ke e lava i lau whionga te siri. I mea neo whanua. Ia lai lau toi whisiri atu. Ia tātou umai ia o te feite le te siri. O ia lea na whaia mea mo tātou. Ai mese whaia o le tau latu lau whionga le te siri. Ia o mo kua se whia mātou whanua whaftai tere lava. Ia, se e atu ni mātou whisiri lau whionga. Ai fangu nge yo. Ai fangu whalanga. E umbelanga ngo foi le si ia. Ia le la gole ia. E fia foi tau sanga sa mo whanua na whananga nu. Ono sifuru e tau sanga. Lewa e se lewa o le ala pare umi te no fai fafo e te latua leilo whanua. Tasi nā tu tā ua o lo whasa sea i tanu. Kau punea ngā vesinga i po le luafe ma le vatu. Whawhekai rau. Ia, o kamalanga lela ke ia, whawhekai rau. Toi se e tu lava i lau. Whawhela whanua i lau whionga te sili lea na mai vaenga lea li whaiwhainga pāroka. Mā ko ke o aku roi ko kongu, koe a waku ma whangua le ia o kou. O whea whaina ngā mea, pōn mea umakal pāroka ma umakwa ia. E pepelo uma ngā mea. Ia, te lai tia nei mata Ua pele mi ue e whaase se i ngā. Mantua voi le mele na whaase se foi si umu. Mau mai lofo ia wha soltu la fono ia mo mai maa penga. E anai ua i le malo i u intoe fo i le malo. Mo whai ele unga e le ai se la tutoe ai ai no ele le. Mano. O le mea whavalvalea kere ngā mea. O le whaonga e whaipule o ngi whaupunga whaasori kula whongo. Ku mai mea ngā o ke fo i ako e le me whai o nko mena. E le whaingo fie langa ua whai e whai unga whalwhamasnong. Malie lava. Mano. Ia, pia na e kau kusa man me whinga le whai mai e. Mako ke pale mai loa ka i lua kau sanga e. Are kanga kai pale mia ai. Ia lua mo lua kau sanga fia mea la e pale mia fia me. Se atu mato fisiri lau whionga le taitei siri. Ole, o upunga sa whai. Sa whai oi whafo mai e wha se e tangata. Ioi. Ai o kuloi kukong. Ia. Ole makua sua malia rungo foi pea. E le lawa koe kuri loa ai forfolanga sa. Ioi. E o i forfolanga i ale. Ole kai milionga e vakuar kou kai milion. Ioi. Ai mapuanga kua inga vakuare se mea. Ole ale mea a whai o. I fo mai le o ka ofia la ko o wakei. Malie lava. E o ai pai pule palmene. Mamalanga e o se vai ka ofi. Le se kupe. Ole me marie nga. E o e la ko o wakei me le ai ma se me kasi o kongi. Le se kupe. Ai whai ngere ko ngai, le se ko ngai el makongu ule o ke mkai. Le se a ka whalonga kua. O kaurangi ale milion. E ki nganga
kilo ko ka ulal milion alu kaliele a fai pula el fast o pese me ula wa ko ula ya fai pula el fast ile la ko ka mola e fai mai le si fai pula se wa ki nga ka ringa fai so o ngei Mano, nenga ia fai whaaunga, fai mai ki e koro TV ali, le whakasau, ku mai la uri whamese ka pē ki ngā maka, pero ngā ko la uri. Ia, se e tunu mato fasiri, o le fasiri lea, na u whalongonongo se tasi o Pokalame, a mato ina ia o Kilani, New Zealand, sunga ia Sabea, ia fasiri ai la le sunga ia, le fionga ia whamuina, a Wayne Fong, e se fasiri, i tupe le misela, ai le latu la fasiri. Oh, ka o karanga ngo sana watu i fasiri i lea kupe ma mea, lea kupe le mangingo. Ai kari mai a le fionga le limiska, o ke le kari aku ngā fasiri. Ia, o ngā whaapea lea. O le mea le whai e ka ngaka ngei o le whareanga inga i kupe misela, a lea wa lewa kako karango ai. Ai ngā mga whaapea se o ka ngoe kua kupe lau fionga kai siri. Ai sa ngua mai ia o koe papole fo iai. Ananga o le whai aso uma pise la ko mea masangi. E le kau aku i le mambaru le kungu nungo la ko Pokalame. A lewa kari mai le minska al malo nga ke le kalia fisiri nga. Na sa ngua lo fionga le kai siri. o le mafu anga I. e le kalia i e whamunga ia le fisiri nga o Wayne Ia ngā Wing Fong. Wayne Fong e le kalia e Wayne wa mase si fo ia e maka upu lau I. wa ki ngā fo o ngai kalinga le kauso o ngai mea Ma dia la. ala mala malele ia e le kulanga whainka lea e whawhenga i malako I. mai wo o mai fo i ia i mako le mga kuri kilo i kupe ia o mai I. e ki nganga le whaungainga a lea ua koe whapopo I. mai ua kupu kere e ai le mga ku o le voa la whain whapuku kupe e whakawaikanga ka e le kaimi o whainga paloka Mo ele le. a kupe ngai na kupe al malo kupe ka loke a o le kulanga lava ia i le kulanga kaupe o ngei i le so I. lea sa ave foi la fasa la longa el muspe i le ngana Britania ma o fasili ngai le kulanga lokele i le menge o kala kupe I. ma o le ngā kulai o le kala au kuol kupe o le kala i le lumaga o kala i le vaenga i le lumagai i le si sfululua masinga ma le miki a le malo I. e ongo maua longo wenga o le miki I. mai kalangolo i le lumaga ngā o le akua ngā kisila fia le mea kupu lumaga Mo ele le. longo wenga o ngai mea o kala kupe o me mea o miki o mo mea kau make I. e le o ngi me mo Mo. e mawhailango o whapeako
O le alama le kua inga pakeki. O le kala fuafua whakau kupe. O le kala uku. O le kala whapopo. O le kala koe fuafua. I. E lea ea ma se pakeki se lau pasenge le sa. O longa wingala. O kala umar kupe molu manga. E se uma. I. E lea ea ma se kala skupe sa. Ia. Pau o le mea. Ngā le pau a leo se whainga e whao ngā e maloa ka mamai. E whawai ai mo meo fuafuanga ma maori surulua masinga. I. Lua kausanga, kou kausanga. O le whai o kala whakau. Pau a leo le whainga e kaula laka o se mea ngā o se e ngā o se kaumake kaula laka i le mea mo. I. E whamae i runga o kupeng whaaru. Kausanga ukonga. Leo ka koe foi mai a le ka ua. O mea kupu mal kala whaso piko. O se akungu. E whai ma koe kilo i lo kala whaso piko. I. Mea kupu i kausanga ukonga. O mea ngā kupu e koe kupu fo. I. O le kungu ula ka mai. E whai ma koe kilo i mea valea ngā whai aso kuanga. Mea se. Kaum whai awanga i koe whai a. Moinele. E a whai e alo ese mai le. E mea se ngā whai aso kuanga. Moinele. O re kalala le kupele uenge. Sini lai kiki a kua ele pirionga. I. Ai ngā le pāu ale. Le kupe maua. Le kungu umayanga lama kupe. O le fiku se lau kou 10 milion. Ngā le fiku a se lau kou 10 milion. Ako ese mai la le fiku se lau kou 10. I. Mai le pirionga. I. O ngai loa lola ea le kele. O le kupele la whaalangolango ai. E whaalangolango i mea alo whaisia kungu. I. O le pisiri la. A whaira ele au mai a meanga. O ngā kanga o lole i lea. I. Moinele. A o kungunge. O le ngei ala kou. Ala kou soi. I. E o New Zealand, Australia, Perkangia, Japani. O lea o la kou maka winga. Le whaasolonga, whakingonga. O le whaongainga o kupe o le afu. I. O la kou kanka kongi lafa. Mali poki o le whaongainga o la kou sere. A whailola. E whaale kongu le whaongainga. Ki kipiro. I. Ai maisia o menge i kilo i ai i a malo. O le whakingoinga i le ako koa. O porokeki o lo so sangi mei. Moinele. Ai o le whakingonga. E whaalango lango i le lama o kaka mai ko mai.
mai fa maongi o lo fa ululu ia mkangalwa mamingiska kangaka ele avel fa mua il fa oloinga la ko lava ainga mala ko business ai mai se ole mele fa ele malo ole ku kurio kangaka aka mai kangaka lo muli ikula fongo e ka fiofia i le songa fa alu kupe ya ki nga ele nga le la wa ku kulie ele malo kanga a ku o la ku ainga kangaka ele fa ku ainga e fa pe fo yo le kula falma ala ko fa nga mala ko wo o le ala le ko unga me o le fa le ko ngol fa ki ngonga so sangi mai fa o le ala fo le nga o le fa per ka ngai ia ku ala lo ye ave il malo inga ia fai ka wai la ko umangi ai mai se o tatu tangata le fa lupe ngala per tania diaspora tatu tangata ia ma fa fo pe auto ina le mala malama ile mele o lo tupu o leo na mai ele malo ele to e faia ino nga tupe e mamal tu lui tupe non lo fa me alofa leo sa masani on tato fa ngai mai fa tupe te telo lo langi na fatu to so soni mai malo pe o Samoa leo la tatele fatu pe mai ai tato watina ya so kona fa tupe o asia na pa mo na yai la mtanga fatu ina ile tau sanga ya fe iwa se lau ono sfu afim se lau ono na Samoa le tu na ve masui fa mai Atua Malo, le on sa ile manu si tato watunu. Ina wato e tolu minute ona tale o le itu lai ono isini au se tania. Mana ia lam ia le o toi mafuta. e sa wai tato no ato o le tato to no nga kupe na fai na fatino le lua fe mal su paleono ele no fo inga le li tapipi ile lua fe su leono to mai a pedila ile lua fe lu futas e tau mai la termine o le toye no nga tupe a o le ua sanga iane ia tina tele na fauai no nga tupe mamane e tol suruolo persene o no nga tupe nei le vaenga a mai fa balo le la ua sanga iane ia no nga tupe nei a mata on tongi ia no nga tupe ia na fa vaia e tai pe o no nga tupe foi na mai e fa waia fulilo e buai trata le tise pintau o fiele a fulilo o fiele a fem se lau vatas le la muai polu se e tise pinto tau o fie o le koe ngā ko whama maunga le sa fatino le chapipi Maria da
no nga tupe le lua fe suono e fa tele ai tato tane fa la poa e te wele swa u mi fa nga e tau tau ngo fia na mai ai I. o se ko fa mau le o lo ai ngai Samoa Maria la. ma fe so ani ele tongi no tato loans o lo I. iai e sili atu le iwa se lau miliona tala le fa pe o la pa u i lalo i le teimi le nei tau san fōma wa le a e alu ale ia poloketi nei na fatua i no ngā tupe nei toi to tongi a no ngā tupe nei I. ia loans na mai Maria la. ma si ti ai lo le ia tupe maua tangata lo tele na tu tatou e le malo o fatasi os ile category I. ile au fai o tunu e sibia mal fix fulu e atunu e mativa elo I. o ta wala upuna la e fa matalai le mau lalo na tu ia ia tunu umai o lalangi akiva e afiem Samoa na o le se lauta la Amerika le tupe power ainga I. ile tau sama ato na mafoe tu tatou lalo takasi e maisi ma watunu ta pe intia I. ai o mai tau sanga e wafe sumalfa wa ole GDP o national income ma Samoa I. ele over ele lua tesima le lua piliona tala tupe ia maua le tunu atoa I. e au fia tupe kome o simi I. o sione e sei malato feirato business ma mawai la fai a vai la ile a fai o tangata ona mawai le tupe mawai tangata to tase tusa e o vatu male sfulu a fetala Samoa la la ka sfulu ka Maria la. la le ma fai ai ona to ta o fiel malo ele o ta to e fa ponga il malo fatas I. il taimi le a o iai ia le tatou e el tatou ai komisi I. o le ampasa talu e futuri na toa te talo ia futuri si totu mai sava noa wai kele fa mangia ngai boa ai saul fa unga malo fatas le ai ole atu o to le me o levan tau to yai ole atu o mawa mua lo nati nai a middle income level country I. o pa penga na ta to le o falu pe o mawa lunga le ati na e lon to mawai ma tu wai ta to o graduate by the least developed country to a middle level income country ile lua fes full mal fal ma sino yan wat lua fes full mal fa iva tau sanga talwa I. Maria la. ole ala tu mo eta to ma volunga la wo ta wale tulanga le on la ole aluati na en fai no atu pe I. a ole fai mai onisi ole kinga inga ko kongi no atu pe ala to me fa I. ole kongi ya kinga e nga fai ya no atu pe Moine le. mai le ko fai se no atu pe ile mai le wafe su maleo no ma wo fie fo I.
O le ua whasalalau mai e le minister tupe, e le ai fo i se fufuanga whapena o ia lato. E toi whaiai se sino ngā tupe. A o le ua ngai mai a ilalo le Ai tala. ato wa whainga mo ngā tupe. I. O lo tongi pēr, i fua ati na e ia na whaiai ia no ngā tupe. Mai o le mena taun whai e malo, a ati na e le atunu. O i nai mawai ngā luenga. E kuro ai pēr tātou economy. I. E le mawhai na kuro economy. E le ngā o le polkiki msa i meleanga. Ai le ia ki ngā e whaia. I. Maaliena, Ia, Mahalo. o le tūlanga la le nā. O lo iai ia sosani mai malo i wha. Sa whaia mātou fontanga e le luafe ma le tolu. I. I Australia ma tai o malo o Pasifika. E le tūlanga o le tatala mai o sosani Australia. I le mele ingo le budget support. I. Lono wenga of sosani a mai. E whatupe ai se vaenga o mele o atina e o lo tonu o tala tupe. I. E ke le i Australia mangi sila ia e kai mino. O ngā i whaingo fia kele o ngā whaonga se e malo e whaia ia lako campaign. E peka, walu kilo mail malo Australia a Samoa. Maua lunga kele le whakingo i mua kalu. I. Kaluai la le sao o tangata ata mai a whanau a Samoa a o ina le lei fafu. Ma le maua lunga o latu whakinonga. Le anga mua kala mai a Samoa. I. La valola. La la e matou mai. E tolu vaenga o le package. Le whali ele pirionga. E kolu ai kua ngā kupe. I. Ngā kupe mua e angai i le kongingo mo meo tupe alu whantu la whanlo. Le au fia i ai talafu. I. Matutongi o e tawaloa. O i, o lo ta oto ai le mamalu atoa. The honor and the dignity of our state. I. Ia awal ne iai se tūlanga. E alu on whapele o le mawhai on tutongi ai talafu. Kau wale ai kupu mai e o le malolo. La lea. E mua o ngā avi e wha mua kongi ngā e kalafu. Ngā reda. Ma le tutongi ngā o tai o le malo. E au fiai ma le tai o le tuangai. A o le se mea kongi au. Sai le pale mene o ngā lato. Tala noina le vai ngā tupele. I. O le ka umei le mamalu. O le tunu. Le la. O lo o mawhai o na kawa ia i talafu. I. Le aia se mea whale tonu ai. Le so longa le nei. Mawhai a o na kawa il tatou. Tupela le fiction au tonu school milion. I. Koe ai leo sikamai mea. Mo le tau singa. Maintenance. I. Aluenga masani el malo. O le foi la ia i tonu i malvanga tupe. Tonu pasene o le whawai.
lea mai whatanga al whawai whanga sei pasi murmuri al palmet o lea la o lo whatupe le vaenga tele e so swani mai whafo whapea male ati na whatupe so swani mai whafo la na tau te le mele o le whaasuka le leo o le tatou vāta puia ma whala botonga le mai whafo ia aua ngi whaia ngi winga e ali a kui whafo o lo whaanga se yes ele awa al kai mea ali a kui whafo tau whiro aisea Lala le fasala la wai ia o fasala la mai e ngangana pertania. Ma ave fasala la newspaper maletio Australia ma New Zealand. Ia mala mai o tatu tangata. Mala mai fo i ma malo ia lua. Wa al fa wa pe o mene e ono tua ia ilato. O isi la ia malo o le sosani. Ele fatu mawino ni malo fai me pio. Ole talato la ole tupelea e talanoina il palmene e nai vai a soia o lula. Pengo fie le tulanga. O nei mea. Ma whainga whawai e pui ai. Le sona whaalu lea ngā o sele. Ai mai so le whaawala atu. I whalapotonga ia. E tape o le whalapotonga. Po i leia o le soswani atu. Tangata o sawai. To manga. Moi pupunga te leu whaunga. Tau mangaku le pulenga sa kaung whae keke le melka. Sa kaung whae keke iai. Ile a vea le whalapotonga. Ma whalapotonga e wha alua tuai wha lilo. Ia suo ma me whapena. E tu malo mingstan. Mali e lau. Nga pio umanga. Ele kau o ngā pawa winga. Ma wa kau fo i whalapotonga na. Ona sue ina. Ma mai ala tu tala tupe. Po whaonga te tau ia se le. Olo watu iai whana la le malo. Pape fo i ma le to tele whalapotonga. Anga le lei. Samalia. Anga le lei. Ona o le tāua le ngā luenga o lo latu whai. Ai luangia loa i ni whainga whaporkiki. O nāu tau mai ai o se atoa le lato ngā luenga o lo whai. Mali e lau. O se solo atu i ai ma whainga pio. Ai tāua le lato ngā luenga a wa whale ngai. Wa fia mei. Wa fia whainga whapio pio ia wa waki ai. E na nātu ai me ave e tu malo minsta. O le mea o kia whai. O le koe ngofo minsta pasala lau mai le lako fia. I sia fo i whala po tonga anga le lei. Waki mea lopa mo lato. Wa ngalo ai. O le mako ke ngofo ma mako whaaka. Ma mea ba ai. Mako kirkilo ia i mea lo whai. Whai mamaka. Whai a malelekea. Ia. Malo. O le tamtalanga atona al paketi lea.
e lo mana ia. Malo le sa no fa tupu I lau fionga te sidi o mala malama foi le au fa fonga ia le uma fa ia so le li ia toi mo foi le vanoa e toi fa na mati di ai le mo mato mo tino nei ia ai lo nei la e tu no ia fa me alo fa ta lima suma ta si milionga le e le ato to la veisi ia un te ta to fa le tonu I tu pe fa me alo fa tu tu fafo a toi ta sia mato fesili le toi lau fionga le Tai sili whamawina le whaftai, e le nganga whaftai le atua le tātou maftanga, ia whapena whina mori te foi whaftai o ta māma tina mātua le prokalame le Maota Samoa Viiga le atua tupu mōna me se foi sunga whawhenga inga, whaftai tele amalo teimi, whawanoina, ia wā foi lato fia whanongongo, e te saunoa mai e maua I fose lato malamaanga o melo I el tātou tunu nei teimi, ale mato fsili mani muri, ia te le tau talia fua pēr whapea, e foi laso lulu tātou tano ai, na mawan mato whalononga pole po kalame lava le sunga ia Savea mai New Zealand. Pata tanoa me le fionga ia whamuina, Wayne Fong. Ian ta uai whapea e ile se fulu miliona ta la whina le ese pe par whaka. Ia tate le mamlama tele po a mea la ia I nang tate masa mia whina po kalame na mea lava se se lava lo whamutalai. Ia o ta ure whapea se fulu miliona ta la ai le se pepa le whaka, a le matoi loa, o lai ei le mea whina le mai tangata e sue, whapera taita, ai e oe whamatala I tangata na ai leo mai whamatala mai luma le atunu. Ia ai tau le talia whuna fsili atu neva no pesi meo pa uta whatatananga lau whionga taita sit. Ia tato whamawai mai le so sanuanga muni muri. Ole, so se senge a sa ukongo. Don fa mau fa matala. Mo ina le. Maku kongo el paket. So se sene mai ton. Tawan tu ton el paket I ma va tu ton e. Fa ia ile unga al capenata mal palme. Mo ina le. Ole la la o se me fa per. Al so tu la fon. Ma dia da. Ale ulangal na la fol. Eu foi lá ele meta upule o le forensic audit. E pega o foi a kula fa ula forensic audit. Ele office o so tu sili. Ele office ale palmene. O que le lola e o mai ele faias whatever nga mako fa o so soi. Ala na mo ko yenga mai. Au mai fa so suenga. Au mai. Fa so suenga. Ai mai se o me nga mako fa fa ka su fibe. Le ala o de novo mo ma fo fa. Ele tulanga le o la to ia e una ia le mele. Wa o ka mai kai nga amaka nga kalango forensic auditors. O ka mai kai le sa lo isi. Ma vea ma fa ku fa pikoa. Ale malo. Ma o kele fo ia nga me se o fa. Maria la. Le wa kuri loa ya le malo. Ile angoango fau kuanga se no fai. Salos la o koi ki ngai ngai. Ilo mangaku ele ko lang ele la wala langa ku lo mako. Wa mkwale lo kali meya wa la ngai. E fai asi lo loko ku aku lo malmala. Falo ya. E mo miai lo ia e lo loko aku le malmalama. Ngai lo longa loia. Maria da. Ya, e la wa ko e kuri loi. A wale loka. Ole winga la na ole mata upui. E o tali pupu atwai. Faftai da. Ai ola ko e
Fautuanga. Il malo. Ave tu per lui toi. Le ma se mafuanga tau te tau fia ai tu per no. Maria da. Ku pe ia o man ko for lai. E pule no u fa mai. E le ko fisi mai fo. Mo ene de. Maria Ya o lo ya la u yanga ya o yang sa wai u ya. Ma le me ka kala e la u. O fuanga o la ko fenga fa vai a ko ala mele wo e o menea la ye ku malo ale lu se la wa fe bo wale nga ba Maria ale avakua ya isi ku pe o se la uli masu wa fe male fa se la lu su di ba e o isi fa ku le o le fa le ma ko ke lo ma to fo to no tu malo o le fa la fa wa ya mo HPP Mo ene de. la ko ke lo le de ua anga i mai e fai ki o mai a mako. A la kau su e kupenga a me o la ko tu mal. A makwale lua sala wafe pagi ko kasi e lesi sa pai a kupe solo i Australia. E a maku kupe lesi kumalo pagi ko kasi e lesi ali solo i Amerika Samoa. Ole mako ke lo uma. Maria Ai o mai o la fa fa na kaya mako. Iso mako kumalo. Ole foi o mako lo. O mako ba ku ngai me ku fa isi kumalo. Ol fa. Ako mai ka ko fa fo i mai ya ali. Ele mga oi me mga ba ku TV. Era o me fale. Na Samoa tu poi me fa pe. Ya. Ai ma fucha. Ya ma fuai. Ya ila to lo ido. Boy. La o mai ne ya le e sini ngia komiki ne ya. El komiki fa po. Ya me o lo fa yesi tu malo. Ai la fsi de fa pe fera la ko kumar. Alwa la uria fa ine. Le fale le kumaro over un million alo winga e lo ku mal malo me. Mo ene de. Ko pai lo nga fangua. Fangua kang ku sa o i o la be koki. Lo inga ya o i le ya kupe ko. Ale lo ku fa ki o le mako kumalo. O la e manguiai ka nga ka le kumalo. Que fiwe e foi lunga foi la lo foi fa au kafa e ma quale tal ngai mal ba fa o le tangata akamat Mo ene de. ale kulanga foi le sala mai meio kapon eu que fa ficar ele me escale e ale como foi fa kalama o ngi me kalango kapon e masalo que o que ela uma cúpula ninguém me deixa uma cúpula ele cúpula se me vai pegar e Samoa a olha kalango ia e pe e fengo fie ele fengo fie ni me vai pegar ole tulanga na
o le mātou tua lalo, i whenga malo. E maua tau ai, Moi. i le whai mea tonu. Whaftai. Kala kupe ku malo, Moi. e le ngaka o ku malo mātou a tu malo au tau. I. Te tala lato tupe ame. E wale fol, whaia fol folanga. O nga le kausisi lea. I. A whai o kupe ave whaonga le ku malo i mea la ku kei roe kalwhengai mo lako. Whai le la. Moi de de. Ai leo le fola. O nga koe o maila e a koe ka pae wa kusei pasia mua mua. E whape whenga pasia e mingiska ia iai a solo mua mingiska ngā. O nga le kausisia fo ia la kou whenga whawai. I. A fola i kukongo o le parliament. E ka wea upo Yesu whai isi. I. E pei o nga e ngau fo i o e whai mō lako. Moi de de. Ai o tupe i tu malo o uma ona fola. Moi de de. O i tati e le fia maua fua ki mea. I. I. Ngā o le vale fola aku ni kupe maua fua. Ai kea? Moi de de. A fola aku. E a vatu tau te pule ai. Au al toi fisili mai. Moi de de. Ai wako e se mela fai. Ale tulanga le na al matou tu lalo. A fai mana o le fast. I. E patino le leia la tu fuanga. Kufa le milionga. Ave le milionga kua. Moi de Ora nge de. wanga i kau sanga. Ele a kua se milionga. Ia wala na sona fai. I. E wala me moni a ule se kupe fai. Me sona fai. I. Ia. Ola o fautuanga na i le malo. Tai da. Fapai le o talia mai se matou tua lalo. Tai da. Ai tau na fai ko misu sue. E sue ai va ia na mai tuila. Le va ale sa mai tuila. Moi de de. Ma le va lai kua lai pe mai so lai kau la ya. I. O a mea na o mai. I va ia. E le ta oto e fa panga noa. I. La ngole i ngei sui o malo ia e o no mai. O il fono lea tai o tau pulanga. Sawai male. Ma tupu. I. A pai lai o mai se atunu. O le sa o loto le o mai ko kongo fanga ma. Ia ma le aisa. I. O longa winga mo kwa le malua ia. Te tai o malo ia mai. I. E o ai ka ko falo ako ko sui le me ave el fongo. Moi de de. O le tulanga na le o fai te iai. Ke le ngā luenga sa fai. Moi de de. I le koko mai ngol fongo i Samoa. Ana matu ia tu tonu le ai ma se me pole ai. Ono le ui ai le poto masan. I. Le tali malo. Tatu tali malo. Falua. Oi fatolu. I. E ta longa al Pasifika, ta longa tau pulanga. Ta ko koe kalimalo. I le lakalaka i le lima afe ia sus fono no mai i le fono al malo fatasi len fai e nei. I le I. luafe sufa. Alona winga wakelele poko masani. Moi. O tātou taringa malo. Nana nasa o rotu tele.
ma ve la o talo e usu mai le fono tatai o malo o le tapulenga fa pena vo ma le saininga o le uruai a fengainga o saini tono le Pasifika le va o malo le ACP Afrika Caribbeana me le Pasifika ma malo e lua sumaleiva o malo sofatasi Europa al tulanga na tawen fai se komisi sue e fai sei unga e ministato tolu ia na fia Mo ene de. a fa pe on le ai se fai na fai ai e le fe aule wa ve fa Mo. fe aule wa ve fa fo e sa loko ka so kula fongo e o mai ai sa ma fanga kongo le kongo ai mai se o le tau la mua fo i minister cabinet ele au mai o fana fa so tu la fono Mo ene de. ai fa pa ile le chenge e ngo ka mai e pui ai le minister ele o lilo le rome ia Mo ene de. ai mai so le nei suyo malo kele o le Commonwealth ai o le au na mal tu lalo na ya feme ya ole mato so sani na nei po ai tasiale nga o Samoa le nei Tai da. fai pele ya tato so tato tuno Mo. tato tele ngungu fo i failo o tato manatu mo fale le ya tiki Ma ni da. ele tuno tato te mita famani mai le tua e le tapo inga le nei po ya mo fo se manatu il palmia ma capeneta il fonftalai ma il famsun sili Tai da. ya le famia fo ele tua ya ai pula il palmene ya ai mai se le mau pe o le rotele Tai. e fai pula se mato fo i vai na to titi Tai da. tau pe le taua mo le manuia o sapa Tai da. mau fo i lu malos Tai Tai. da. te lua tau tua i so tato tino Tai da. tau tele le aluenga lo faia Tai da. mo le fasala la wina o mata upu a tiri malama ia so tato ia so i fua mai manuia So i Soi fo foi ia no ia. fiona te tesi. Tai da. Toi lua sefulu ma le ono minute. I. Ona tāle o le itulai fitu i sini au se tālia. Ia o le tātou whaataltal noanga nā, ia po le tātou pokalame po nā. I. Ma le fionga le taita i sili nei po. Mori wha malo, ma le whaatai le malo le atunu, un mafuta mai. Ia e lei lava le whaanongolongo lei. I. Ia e manino ai fo i mea o lo wha le tonu, le whaafonga ma. Le o mawai fo i se mana maanga le malo le tātou atunu. Moi. Ia au le fia malama. Ia ke le lopo lana me o mai ai fo i mariki ngao o lātou loto i mea moni le tau atu. Peila o pā napa tu solo. Ia ka ua ia i lo whaai ulo kuku solo. I. Ki le i o la unga pā napa le ana whai mai. Ia au le engio o kofi ma le amana ia o i lau e ka le sia. I. Ia uke pole fua o i le fionga le taita i siri. I. O loo wha mua fo ia e lana ia e kalesia ia onole. Tele o lona o ngai tono le kalesia. Ia e me se lava tono o tatou watunu. O ila le pana pa tu solo. I. Ia ua tu solo a fua lo wisu. I mea i le o ia ilo mana malama.
Ko sa o halo wisu la lo ifo. O lo ngu. Mata le whai a, lau whi mata mai tai mota. O pānapa ia, o le paunka. Ia lopos paunka, a le ewa, na fumasui morona suafa. Ia whele na whamei le moto tangata. Mato te mana o ia pānapa, mato te le mana o. Papena o malan mena sau ia pānapa tutu solo. I le mana o i talamoni. Mana o i fia whalongolongo i pipelo. Ia o ngā foi. A po mai le situ, le liu le situ. Whapena foi la ma fuatino piliki. O fuatino piliki, ma o tineru polonga. Ia, va ai o lua. Va ai, a yeise si na te sila fia ina fuatino piliki ma o tineru polonga. Ia va ai nei te iwa, wa mua lua pi ilima. Ia ai le taitai o mai tai me vala au mai ai le atuai. I le afionga le taitai sili, ia po le alo fo i le mali toa, wai loa. Ai wako ke wha maua lulunga ko ai whawhasa ai pau. Wha maua lulunga ngā upu ia ko ke pule ngi ola ma ngi oki ko po nā ua. Ia, ka la kura ngā ia o kou, au ko ke le mā whau. Ai la sisi o tau e loa ia ka ngaka ngei pua. Ia le loa pe wawenga o mai, e wala awa le atua langa lau kau kala i me le o iai le. Le loa ma le sila fia, kau kala wha alo. Ai alu ai kau kala i o mātua i ngā upu e o kau kala mai le fionga taitai sidi. E le maalia ia lua whamatalanga lea, o tineru polonga ia maoe lea, la wasa lea fuatino piliki. Ia, tau ia, whamanuia tu iai, ia, wale aere me la tātou whai atu iai, wapena no whaari mai e sātani iai tātou. Upi o la ue pure i le soifua, soifua ma le olo gawako. Ia, tātou whamangalo tu nātu whawhine, whamanuia tu ile atu e la tau, a lau whionga tamai tai mota, o le tali atu nāna mātou sa. A i la i lua lava ke whakamari, mo meo mangu mea, ia ngā soro whamua e whekau. Ia ai Mike, ia a mai sa pesena e mo le atua, ia lo whaanga i le maro le atu nuu, mai se lava le whionga le taitai sili, ma le whalitua, ma le nofoalo, ia tu sa fo i ma le maftanga nei po. Ka mota walia, lai sine ina i Australia, le tamali i Samoa ia tupa i o le vaidilingi mau mo nanu, na te fausia whare sa mo tapua inga i le atua, hol te tele mo sa ili ngā seleni, ai tua fo iai e ka le sia ma fioanga, pe a o mai taimi o whaintapo o aso fia fo. Fausia o so Maota malawa, toi whaatele ina o lo Maota o lo iai nei, mo nisi suinga o le sila, na te fausia ina fo i whale whaupopo po Granny Flat, pe a whai o iei se lao lo whanua. Te lela na whesoasoani na te siaki inai. Se Maota fau o lo fuafua ina i te whaatawina. Po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le vali. Ai o lo o tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa. Te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa. E iei fo ile au nanga le whaletua i a Marina. Mo le tusina o le ata o le manumalu. Tāpua ia po o hol ia a o lo Maota fo i Malawa. Te le tautinga ina i toi sa ili se tusiata. Maua uma le au nanga tupa i o le vaidilingi mau mo ananu. Ma le whaletua i a Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaidilingi mau mo ananu. E tusile o ko lo fale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā luane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i loa wa tatia, tōtonga uma o le ngā luenga. Le aise uruti ngā wa wha o ngā Samoa, le se leni o ngā luenga, mō whaalawe lave i oe. Po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand foi, wala autupa i o le vaidilingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua. O wha, tasi valu, wha o lua mo nisi. Ina ua sa
sili sili le na ole atua ua e ma loa I nei I panu Samoa lo sa au ana tau tai lava lo tato atua Yesua mana fawa fa fetai ua fa amalo I lau pule fa aso wa mali e mata wa mali e ole loto Aua ua le mata I le sata Male tu unga mau olo ua lofa A ole a fo I ua toe fa ai loa mai a sei Faustina E ua moni ai o kuole pero fetau lo wala au Wina ele I fafua vetana pili pili Ina laba oi ai le I paava ina e tena Ele ngata I le poto pa asale mau sau a ole ava mamata u I le mata I sautu ila e pasa I le leo manui ana e o oi le paava bau Yesua mana fawa fa fetai ua fa amalo I lau pule fa aso wa mali e mata wa mali e ole loto Aua ua le ngata I le sata Male tu unga mau olo ua lofa A ole a fo I ua toe fa ai loa mai a sei Faustina Hei papi se I pati mapo I le whaaeaea Le atua malo e ala I le whaaungaina O lana a pose tolo Ua outou whai alawa mea sili sili ina I Vi I lo tatou alii E ala I le soifua o foina atu malele wa a fiti That's why ele tangata asala ua na fuai Ona tu mau pelo wala famosa no wa whaafetai Aua ua le mata I le sata No male tu unga mau olo ua lofa A ole a fo I ua toe fa ai loa mai a sei Faustina Yesua mana fawa fa fetai ua fa amalo I lau pule fa aso wa mali e mata wa mali e ole loto Aua ua le ngata I le sata No male tu unga mau olo ua lofa A ole a fo I ua toe fa ai loa mai a sei Faustina A ole a fo I ua toe fa ai loa mai a sei Faustina Minute ona tare o le tula fitu I sini au si talia ma lo fa tele la wafionga ne apostolo ya keremite patolo pe fo I malfaltua ya lima ya moltato pese mata ngofie pe ona fatua mavai atu ya a o ele pa ese Colin o pa ese whoever ya na o tusi atu a ele lolme e fio mai ele fio ngata pa fasina ya tole afo ya lula ia ku akulo ngukul me na o tusi atu ai so ia ko ke fia kangaka ia ngai e te fi e ke fai me ke a e ke kole afo e ke le lolme sa we le stole afo ia ko ke fia kangaka ko bua ta luaile ua mafuta mai le kampani malosi al DDCL fetalainga le fonga mua le mai maunga tō wha mutalo fetalainga ia tūna I matia lau tō wha fotu o Samoa fetalainga ia wa elua lau tō wha fiu le fetalainga I le awa mua ai o le au tamatau al DDCL ia awal wha ala uloa ino lan kampani malosi
ia na au nanga ese whaamanuia i nai le mamanu le atunu o e olo alala mpapa au i atunu i whafo ia ai mei se fo i te tonu lava si o tātou mano whaapiripele o Samoa e ala le tulu i o pāleni na ia inga i lunga o le telefoni a didisa ia maua le whaamanuianga mo tātou ia e mei se fo i Samoa ma le tele lava o nisi au nanga e ono whaamanuia i nai le mamanu le atunu o le awhitalai lava i ai le whitalainga i a Montalo. Le anganga whaaloalo, whaafeilo i atu lau whitalainga Montalo, ma lo le soifua manuia, ma lo fo i le folau i langi ma lo le tautua atunu, ia e mese le tautua le ekalesia o ala atua i le tapua inga, alau sunga fo i alau fiopo, alau whitalainga ia, ma le ainga li i Montalo. Ia, ma lo le soifua manuia i lau fionga i tausala. E lau sunga e o inu malato le ua mai ana e taia le tulua o wale whapoanga su tātou tunu mai ana e whae lau pola le amatanga po i o le tātou pukalame ia mātou whatalo whātu le nei teimo le tati whatalo whātu po i lau pionga tapau whasina le tupu lau pionga tole a poa o i o lulu o te lua ia ma lo le polau ma lo fo le tawasa i whaiva matiute ia e mumo i o no mātou whatalo whātu pa ia si o tātou tunu e mo molava mātou whātalo whātu e una le tua. Kai tonu foi o le nei aso le sa tātou pale i manumaru tāpuai. Ia ua mai a foi lana uia le alapai i le no kuari. Ia e peo upu le antunu. Ia no tātou mātāpuia matisisilese. Ia kai tonu ale o mai na tōle niu ni tua oi. Ia e whātalo whātu pa ia tu tātou tunu. Ia pa ia lava o sa le avea. Ia pa ia i aina mo lantu tama foi mo lantu aina. Ia le tonga kule matu mo i tu au malatau ai ele tai mal va foti pa pe pol tātou mo tu sai a sua mal vai fanua po mai tu langi ta ole masala mo i tu au malatau mal lau ni sai lua ia pa pe po ia va tu to ia me se ri pa to i po ia la vale la una tasi tama no tele ia o ta ma fainana se o tātou no ele tātou nunga o sa ma faina la ta o ia pa sunga lo pale pe o po pa le punya lava e pe o por na tai pale o tātou vai monga ia ai mātou whatalo pātu pai lo leo pai masui o le pulanga ia ma tātou kompania ti sao ia ma lo soi fu manuia e nei teimo le fiafi ma nga whaaloalo ia ma lo forsoi fu maua mutalo leo whaafonga le atunu o whaapai atu foi le fionga tamai tai an Maota ia inu ia le foi wa whapewhana na e fitalai mai foi o whaafonga le maru le atunu ia ina nganga whaaloalo nganga fia leo tātou pokalame, whaftai le tua, toi mofo le tātou maftanga, whapenana, whalawi loa ai, ia tele o tūlanga lo whapenana, whai mea lofa martiti sao le atunu, ia e mese fo ia tūlanga o latou, whina leo latou whainga o telefoni, ia whawhinga o fia le tauntāra, soi whanga nei temi, ia o le nganga na fia mo pele manoa, tātou te whaasoa ai, malau talenga mutalo, ia le fia sa taitasi, ma lo soi fua malangi ma, ia o le tulanga masani lava ia foi whafonga anga le atunu, ia tele lava wala tu iloa, lava tatou siri mua, ia wa mai lof talenga mutalo e mese foi tatou whale vai monga. Whaftai to le fua, ia o le nga ke pia malenga whaftai, ia lo maununga pele, lo fu malanga lele o le tua, ia le nei foi tu o le vai, ia o le teimi le nei, ia o le awa ta langi le ia le aso au nei le pia le ua pa umaiti munga. Ia laua umaiti munga. Ia o le tulanga le lei pu lea, ia tona maua se suavai. Ia matua vai teimi le nei. Ia teimi vo ilea e ututi a tuavai. Ia mena o mia tona ofiso le vai. Ia lo manuia mea uma. Lo manuia mea uma. E me se po ia tātou whangomonga. Ia o lo ia ngai ai te au mga luenga o tō telo o whanau ia o le toa mahea suenga il mai aso o tōna iat. Ia au matawai le telo pale vai mongo. Ia ma le fea fili nei, ia pia o le whalau me vela, ia ma le ia e mapu iai. Ia ma tantala no koi. Ia e tā pena i koi le amatanga o le vai aso. Ia o potu ai mai, malanga whalo. Al tōna wha? A pe se whale o loa nao sula, nei nai fia, i mota. Whaktai o ia o i sula, ia o tātou whale o loa nai mota. Ia e se po i le a po i le tau mawhai, ia wana amata
e pena amata mai ai se palolo le titi ia e papai po e ia e ainga ia me se fo ia ni se o aingo sa tamakua ia me se fo ia to uma ia para pauma ia se fo ele kopolo para tia ia le le palolo ia wa o tele na afi ai wa o toi patele o ar ka paka nai luma ia wa le lava pe o kasi le va en ta o to tele yo o ni se alu pa na o le tu malo ia se fo ni se o fo yo o ta ko tu o lo pa nga lu ngai o tele au te me kwa Stevie ho ile ale ta tu wa o nga maulunga le tu malo le kulisi o vai mau ia e te ni ole palo o fai longa pa tua ia na fai ele palo lo de su la ale fo ele palo lo de Victorine i mania ia pero tasila na palo lo o la to sa tele le fai ko le mas ia ole vai ngale na le wa fai ko na te mole palawa ia de vela ia me se foi tamo tanga ia e lata ile vele ia ile te vale pa ko ngale tu ia ile a fui panu tanu ile manga ia nga mo fa na ia nga i mai nga i polisi ia polisi na le ila po tato university papa ngala yo tasi na palo lo phone na le nei ia mal palo lo kreka po ile i tai a po ia pia ia pio palo lo ia o lo nga ia ile tele e mau ai fala ia pa pena ile palo lo ia sa ia palo lo ile o sala pa ese wili le benele ya mo taito ya pio o falo lo ai tu ai le poco ile Frankie nai in tato e wala wi ya pio o falo lo o mai ai pia o falo falao ya su lai i mota ya o rekle ta ya pia ya amma tato falo lo la le Victorine ia malini utai mo tua la no falo mo mai awai mala mo falo to le fo da te mai tau atu pe ai fetalai pe da lewa maua i le manga faa e alu disi manga ni bota alu disi manga yangi alu ne ka mongongo ma ia sau disi ia pia o so ia le nganga nga le manga faa fina le mutalo fa pe na lava i tara no lota me te manga faa ia ma tara tanoa fo ia nei falo lord tato fale vai maunga se me sidi fa maniele tu na ina pisinis e se mete mana fala wi loa mai pu ni me tupu tato fala vai monga tate le yo tapo kalami mutalo au natula ta ngai tapo kalami ai po wan na ile na lo le manga fale ia ile falo lo vo ile tato ia mantu vo pio inai o le manga fale nai tum mai ile fiasio wasa ia wa pio wa na o so nei pi o tele o le mamalo le tu pa ngata van ia pio so ye sa vali o mai tu pulanga ia ma wala fala o male pa ko le se vani pa ko ngale tu wa yo ma ko le afia ia ti male no mole awa ia o ma po sa valinga ia o la fa ia ni stu pulanga o lo ia fio le sa ia sa vali lo tai ia ma wala fala o vela porque qua ia fa tu fo mai le yuta ia ni sa va ia lo manuia me uma le fo po le ia nisio tatu wa ko o tatu no vai ala ia mo le tapinanga o patala pis pa le ia ti ile ia le talafata ia misi sio ma ia man ko tau no lo va i tau ia ti ia sta valia ia po vai ala ia pa solo to tau misina ia ma mota ia man nisio talafata ia le mo ia pina el pau ia na itala malanga pa lo ia lo pa tu la te no kala mea tanto wanga i lo tanto kala me malanga pa lo ma lo fa wa pe ai le afina le au fa fia le to e kale sia fa casa na fa to ia mutalo o lo fa wa pe le tu langana ia wa le sa no anga to le fo pe o le te mil nei ia paule o se fa no yanga mo mato ia lava mo mai se valaulia ia o le tu langona fa nga ia lo pa na o le fo o le nu ia le sa fo ini so vala ulia mo neva yas ia yo to pa lo ia ina su nga ngai mal pana ia mal ma to wanga le fa tevil nei ia to no ko ia mal ko yo mayonisi meli ia man spui vala ulia mo ia pa nga ia ile ia tu pulanga man to fo yo tal fa ia pia e misi lo me pa nga ia mo tu pulanga
Ia, mono inga, e fiu e to sai di, ele foi ngopi. Mo Ele ene foi ngopi o tu tātou nui tua ia, e loa atu ai le ai, e foi ngopi e pa maupo. Ia, o nei pia, ia, ole, no to mau lalo ama, tau pa maupo. Ia mau lunga e pese vi o le tua, para nga paro atu na kora. Maro lava, ia leo whaafonga atu ne maro le tunu. Ia lau talenga foi, ia foi le au whaafia anu whanau le karesia, po le fianga foi, ia whato ia manu. Ia, a pia maua se au whaafia i so whaipoponga, as whanau, mes foi aso tangata mātua. Ia, o le lava e tato tatanoa ma le tupu tangata whaafia, ia talenga ia mutalo, a pena anso ta iatu. Ala tātou oro tātou pukalai masani, ia o ai wa whamanuenga nei vai aso mutalo. Waftai to le foa, ia o lewa maua mai tātou i so. Lea sa po e sa whate tali lua ia so lewa tōna ia tu. Mantua po i o tātou pala wiloa le whanga solo temi nei. Ia e top up le lua suta la pe sidia. Ia te lako mai foi i le akpau tupe. Ia le lua suta la ia nanga vaale i tātou sei. Ia e ta i lima se lauta la. Ta i lima se lauta la le e manu malo ai. Ia le mamalo le atunu. Ia me se foi temi le lako mai ai. Ia e Samonei. O le tātou sei le ua iai i nise o whailonga. Ia o mo tātou i Australia. Ia o lisi whailonga lo manu malo ai a le fiti. Ia papo mutini. Ia Malaysia tunu ai to tasi ia Samoa le manu malo mai Australia. O le suafa o le manu malo o Maria Spiliano. Maria Spiliano o le numero le ua sa tapa mai na o le fitu tasi fa olo fa fitu tasi fa olo fa ia le tapa mai e Maria Spiliano. Ia le telefoni le titi sao, lo na winga pa ngā mai lunga tātou kena tupailan. O le ala ua manu malo 5 se lauta ala Australia toda pēr. 5 se lauta ala ia Australia. O tātou i New Zealand, ia o lo manu malo, ia le Vanuatu, o le Tonga, ia o lo to o lua la tātou le manu malo mai New Zealand. Ia i le top up. Ia o mero le a New Zealand le sa top up mai na ia le tātou a telefoni titi sao. O le ono wha, lua o wha o, walu i watolu, wha lima wha. Ono wha, lua o wha o, walu i watolu, wha lima wha. No mero le na i New Zealand. E na umai el top up, a no mero sa moa, fitu wha, tolu tasi, lua walu. Fitu wha, tolu tasi, lua walu. E lau manu malo ele 5 se lauta la New Zealand. O li tato no mea lewa manu malo ai fo ia se tasi mai New Zealand. O le ono whaiva, lua fitu tolu. 5 lua ono. Ono whaiva, lua fitu tolu. 5 lua ono. Al numero sa mole sa tapa mai na o le fitu wha, iwa ono tolu lua. Fitu wha, iwa ono tolu lua. Ia le ua manu malo le 5 se lauta la New Zealand. Ia o tau ia le mo tātou to le apoa. Le ua manu malo i Australia. E 5 se lauta la Australia. E to tas ia male to dua le ma New Zealand. E 5 se lauta la New Zealand. Ia o tau fia le mo tātou. I tātou se ilea. La po mai le lua suta la i Samoa. Le credit. O le autuanga lava. Apa pe o le tele o teimi e la po mai ai. O le tele foi leo a manoa i a matatu entu foi e mawhai o na e ana waa i tatu se. A whai lai te lako mai lua suta lai da songa pua so lua so lulu. E paa lua na songa pua. O le tele na o a manoa. Ia e lua suta la. Ia e whanau mai le 5 se lauta la Australia. O le 5 se lauta la New Zealand. Ia e ia tu le senta. Moine de. Ia tu ai o le ai muri le opo tu spaia o silil manuia o le foi ia e no le natalia e no inga tele al manuia o tatou papo ia e no muri e toi le nga tele titi sa ia na ole taua wai o le taua tu pe la fomai foi le apo tu ia o le ai manuia o tatou tangata Samoa ma le nga fa lalo Mano lava
E sau no mai sono mona, e tuli e tu lava fale falawa mai a sione a kui, toi futi mangau. Yo e. Le tato palpalawa na sione a kui. Ia pena, ia nga iu mai ia. Mo i Le le. mangsa ia to ia. Ia, me se foi la tum. Ia, a matu whaaso po e mamatai nui vai alama, ni si po i o talapata ia nga mai tapu tota, mauta mai. Ia, ese le umatala mani. Mo. Ia wai umaron whaatau na, uise no mangfa, au isi whaasolo atu taile. Ia ele awalau papa mo solo mai la. Ia pio le aso le tawali bat, ai o le aso. O i teimi e whai masawali bat. Ia, mau ai fo ile le maftanga e matatala no? Mo i le. Te lo hui o le nā mo i teimi nei, ato e liu to whae to e whaisful palau ina. Ia, no winga na o le a matangopi, ia, istulanga lo iai, malanga whalo alo to le po. Malo lava. Ia langa fia mori atu lava whaftai, te le tau whaftai mai, le titi sao, le whaftai atu mātou, o leo mawana nei, tai lima se lau, tā la, i le alofa malanga lei, ia whamani o pele atu al tātou titi sao, le anga lei malanga alofa mutalo, i le sisi me si le atu al whaftai, le nāu langono fia lava, a tasi lava se mātou man malo, e se tasi mai New Zealand, tasi a mātou Australia, oka. Ia, uma upu. Ia, tātou fo ia tu le tātou Krel Masani, whamoli mutalo? Whaftai to le fo, ia, o lo whanga solo ia, te leo tātou whalawilua i le aso, ma le aso, o le tāua, ma le whaamanatu fo i le mo le mamalo tātou tunu. A whapea le tātou a maua loa wanoa e tātou pukalame, a whapea loa i sau telefoni ki te sao, ia le whautuanga lava o le download leo tātou mai ki te sao le app, o le app le iai, ia mawhai o na e fili ai. Ia mawhaonga aina ai, a te te leo tātou plant na iai lunga. Ia po o le whaonga aina o te autustusia, ia po le vili fua i lista ngata, ia po le whaonga po le internet, ko le tātou data le iai. Moi le le. Ia mo le fili le tātou te lo. O le titi sao le iai le i lunga, polu ne tau sanga o lo iai whailong. O le internet i pito i tau tawa le Samoa nei. Ia o le wahenga na ia, e ia pe sili le aso ma le aso. Ai tele ama ano ai a whaamuyanga o ilunga. Ia nā fo ilunga le tātou Apple na, mo le siti le tātou tunu. Maro lava. Ia whaftai ia tasi atu lo tātou Sky TV, whamolmone multalo? Whaftai to le fua, o le Sky TV, o le tasi le wahenga tā ua o lo o to tele malo le tunu o lo whaongaina. O le tulanga ia mātou te warusia ia o le pau, whapea le te silfia o lo no pia i malala i Australia, ai lo i ente Sky TV o lo wainga i Samoa. Ia mana ia le lafo malte, ia ni te whautuaina. Nā le walu iwa tāla? Nā le walu iwa tāla, ia o lo whaongaina, mapapi puata tu a Sky TV. O le teimine nei o ia o lewa mai al tālonga, tutiti ama nei al tālonga, papis, ia ma le au tatou le al chief le tai ai, ia ma nei al finau, e se o te loa ana pape finau pia, e wana mumma le tatou au le Australia, ia au leva yasu, ia pia o le ta ilo fo i ngā ia au tau, ia au nei Samoa, pia o le talanoanga le, o le state of art, ia to langa foi le to le au nisi la tu ia e lo si le pio le au al tanto au ni sa poeus to le fo ia o no naita alo mai ia te lo o suyo to sa mono ile penedi ia wala ko i suyo tanto a le tu o lo ta alo mai au alo funcionan ia o ile ia to pa penai to te lo nis ia e tau si ia, ese le utuaina o maile a te talonga. Ia, wapu, o tātou Sky TV o lesa waitanga Apollo le US Open, ia o tālonga soka le iai. E ofo le Aussie Rules le, ia grau le whainei to le hoa. E mua le ngā tātou Sky TV. Ia, e au ngā fo ile, te ia ilisi to e ina, ma lisi no matoka pe o, e si foi whainga o le la kapi, ia e pe o le tā ua nā mana ngā whāraro. Ia tau apa le wo lo talai ngai le awa matou mana awa kunselang. Ia matou yo le to le lesio matou au. La langa to al matou au langa wale foi na la to maro me istau sanga. Ia tau foi na to se e tu foi o lava hanga.
Ia mana ia tili ai le ia fuafua lava i tamataalo po fia mea la ave foi le ipon nei le tausaga ana matoʻau ua ready lelei na taufaletonu a ono tunaga faina le e loo manatu mafa le malosi mai o le aua kumisalagi ia o temi nei ia o teno lea la tatou matamata tate musu fai se tala te ua taʻai talafuluga le ia se tala e fai atua e tatou tapua ia auā nei ai se tamataalo se o tatou atunuu e lavea ia o mea nei o loo faapenana faamoemoe nei latou aiga o le lumanaʻi e onai se leni ia me se foʻi nai isi foʻi alo le atunuu mai ono australia aua nei ai se tamataalo e lavea ia mania taloga na o taloga lava amo le taloga sa o le lei sa unanga to le fo pio tu lang fa tayana mo le mamalo le tu ya e le fo mata wat ya pela o le so fo ya hema le na ya se tu lo pa fo ale tu pio lo na i mo ale e ya e na tele na skoa mo le au tu telan ya na skoa pa mai tala isto na o to sa mo tamala pe pa pe na ya e no le o ya manu malo ya ai pio le ngale na fa tai fo ia long whanau o su tātou tunu. Ia sui mana ia i tālonga me sili lewa uloa to le fua. E se lo whalo, whai eina ia e tā lako ia i whani malo na. Ia e malo i tau ata. Ia e te o tūlanga le nā olo ia. Ia i aua nei la versus. Ia e se le mana i o le whiunau o nei alo le tunu. E se almata matu sa moto le fua pio le liki le i te nei. Moi le tulanga le leile na o le fo lana wa piki mai tatou au o le Mount Samoa ia le fato au vai tu le lisi le na o mai ia tau sia e te whanga yo iai ma whanga solo iai skupa ia ua mawai se awa no e matamata tatou Sky TV malanga whaloto le fo manuia tapo ia ia le foi te whapea tu foi ia manuia foi tapo inga mutaro ia te tapo ia vai te lo foi se tanonga mata inga foi mai fafifia loto foi te le lo para me feita e foi stangata le fai inga ia fai inga o mea mania wa ta alo ia tama fafifia tatou ia tatou se e atu tatou GPS mutaro famanmori Whaftai to le fo tatou GPS solo whanga solo pel teminei tatou vai te sile na la iti e whai o na Silvia ko pele melo anga i elita vale ia alo i fui tatou test camera camera te lo ta vale e whai o na Silvia ai ma i loa mai ai ia le avta vale ia po fo le melo anga i ai ni ta vale o le tūlanga le leia le teminei to te la mala le tunu o lo so te mai ia e whai o na whapi la tu ta vale ele ngata i tātou taawale a private poiria mo ainga. Ia poi pui na whaanga ai tu tono sau tamai taawale a pape pui o koko mai e paisau a pisinisi taawale i Samoa. Ana ia le papi o tātou a tivaisi le tono le o taawale. Ia e mawhaiana i lopo pele me o loanga i ai. O lo ie pui si vai o lo e koko mo listing. Ia pi o nai vaenga ia mo tātou wapangota ia ai o le tūlanga i ai lopo pere me o iai. Ai o te whamanulua tu le tunu i nisi tātou tei mai. Le ai e lo o mwhai o na whaonga i nei lo ai po pere me o loanga i ai tangata. O le me tāu nao tā avane le mele i ai tōna ua. Ia wai alawa i ai tātou system la i ai mo tangata i ai. E le mo tātou wā i tangata lau pere nao tā avane. Moi le. Me se fo ia tātou wā ia ngai tua. Ia e loi po filme lo ngai i tau se fe met prinsini ia ma fa nga tau aseta malanga pa lo yo o tu estemi le teme la tuile tato GPS le tangata temi nei tato vo pe ta vale ia ono ta vale o kaunka ni vai kemi pingsing pa tai multalo ia tato se atu tato at pautupe pa tai a telefone o le tato at pautupe o tasile vai ngalo panga solo temi nei mo le tātou a whalauiloa le iai e whaiona lafo mai e le lua sutala ia e ngata i nistu tātou au nanga ia mese alwa e ngot cricket e whaiona lafo mai e ia le lua sutala i Samoa nei ia i le atu pautupe ia o nanga wa aile le tātou tai lima se lau tāla le whai eise i vai o staikas o lisi vai ngata o tātou atu pautupe to le fua wa tele ia vai ngau whaonga i tātou app wai ko le app le nao le MyCash
Ia, leo mwhai ana whātau i telefoni. Tātou telefoni lea DL4, DL3, Pro, Logic 61, Logic 65, ma isi tātou telefoni. O leo wa iai le fufuanga a le tātou a company. A whao ngāla o atu pautupe. E pa ula wono sutala. No winga e lai na alunga watu a malau telefoni, whao ngāla app, scan ai lunga ina, le QR code le na ilunga, to tongi ai loma telefoni. Ia e pa uma wa lalo li tau o telefoni. Ile ono sutala. No winga discount le na. Ono sutala ia tātou a discount. Ia e whaititia me le tau o telefoni le na tau pailot. O tā mua la le ato tupe. Ia wa e tango e whaare liu le ono sutala. Ai whao telefoni e whaatau. Ina lute lau pasfuru o sefi. Ia nā po i ono sutala. E uma whai e lau breakfast, whai e lau lunch, whai e lau dinner. Ia, mai toi pāse se ai. E le uma le ono sutala. Ia e sefi pēr whao ngā le ato tupe. E lau tūmanga. Ia e whautu ai nai le mamalo le atu no. Mai ala le whao ngā lau atu tupe whaina e stara. Whao ngā lau lau telefoni. Ia malongo lo wa inga leifa. E lafo mai. Le la lafo mai le lua suta la. Ia a whai umare wa iaso wa ato se lau ta la. Ia e whai whata o lau telefoni. A whapeo telefoni sa se lau ono sfuru. Ia no winga na se lau ta la. Ia wai la te kere pa mama. Gara tola poa. Ale kere. Ia tasina vaenga tau wai la tau tupe. Ia matonge foi cash power. Ia le foi fa mau tātou no pifa. Ia foi na maua alafo me nei maua nei. Ia alafo vai mo ainga maranga fa lolo. Maro lava. Ole mo kwa kere a dio discount ni pe fa pe. Se la wong se furu, ia se la kala. Ia lava. Ia maro lava fa kaila mo tātou titi sau. Ia tātou se atu loi tātou fale o loa, tātou mesele tātou fale o loa o i mlewa lele fa vao maro. Ia ma i tātou plasa i apia. Tātou tole foa, tātou tele i se atu i tātou fale o loa na anto whaupopo ai le tātou ono suta alana lewa au ese mai tau telefoni i la atu pau tupe. O lea fo la ua maua lewa maua mai le tātou email. O le teimi ai te whaata wa i se telefoni le na e ave ese mai le ono suta la mai le tau o telefoni. Ai maua fua ai le ono sfuru kika pai. Free. E keira. Ono suta, ono sfuru kika pai. E maua fua. Tātou telefoni. Ma le ono sfule ave ese mai le tau o telefoni. Ai tau nuu mai whale olo pe a ko malanga mai. O le tu luma i lau tu tau pe a nga i luma. Ia nai e tātou ofisa titu sau i whalolo. Ia an pairon whao ngā, ia whātau i lorau simka. Ia o nao ngā voleo simka na alu alulo. Kwestawa i loma lo ingoa tātou atu tupena. Ia ma paiana la fosao me alse leni o. E te le tau walu i tai e tau talai. Paiana o mai sa atu lo lau telefoni. E paina tale tātou la la ne. Sao, nā po i tātou la la i tele. O vai mea, ia whapea po le marketing. Ia ma tātou la la utu i le plaza i Savalalo. Ia mo tātou tu mua nei i Upolu. Ia whape fo i sawa i peanga i atu le marketing. Ia lo i po tātou kisa utu i whale o Frankie. Ia i nai salo longa i le mapo i marketing. A le tere male anonoa i whale o loa lo i eile saina tātou kiti sao. Ia e pia e te tau loa i lumai nai vai i tu lo i eile saina kiti sao. O nala i tātou whale o loa i nā. Ia e mawhai on tapa a pai lau telefoni ia poni se au vaenga. O le tala whātai ai o pia, o lo i ele mātou tīm, hoi lele le tō tele o nise lau whai ngā luenga, o lo whio ai solo i tono tau langa. Ia e whawhai ngō fia e te le tau sau lau pisa e te iawa e angai atu ni makiti po le whale o loa, e tu lai tu luma e po sa wali wali so, nā e pai on tapa a pai. Ia lau telefoni, ia pio nise nā vaenga mō tātou whale o loa. Ai ese si vaenga pe atau no mai ele o mala mati ona vili fua le tasi lo tot e te vili fua tasi lo tot ia ma wal so tainga ava pele te so tai mai fa ona vili le ono walu lima fitu lua ia ma oi fa ma nga fa lo se te se tu le te ta uale e ono suta lai pa umai te tau telefoni
ma le ongo se fulu ki ka pai e fia se tu pe alu le ongo se fulu ki ka pai nga fa mon mutal ia wa o le taimi le nei ele o le tau o le telefoni mantua e se uma telefoni ya ne ole pusala ole tau ale apa pelua se lau tau o telefoni e mauti noa e a ese male ono skuta la mali tau o telefoni ya a tembia e te whaatau ai tātou at poitupi ala fo i watu e tonu mo telefoni le ono skuruki ka pai maufo ya le lau mam la mat e ala telefoni ava peo telefoni lua se lau ato ese le ono skuru no winga na se lau fa skuru ya telefoni wa mawala mai po se lau ono skuru ya ese le ono skuru no winga na se lau tala ale temi ala fa onga ina ila at poitupi e ave ese le ono skuru mai le tau telefoni ia ai mai fu ai ono skuru tika pai mai po mana fa lalo ma lo lava ia ta se e tu lo le tawalunga o tātou whatatanuanga i le Lava Hotel. Ia, hamtana mai po lātou langa wa iai multaro le whawhanganga le atunu. Maftaito le po, pe o le tulanga le tātou Lava Hotel, ia ai misi a le tulanga lo iai le mawalunga le tātou langa i tau maftanga. Ia, o le tulanga le e lo iai. A iei nisi o koko e malanga mai e whiwhainga swanau, ia papia fo'i ia ni whapuiponga, ni fontanga, ia lo avanol tātou Lava Hotel, na fo'i tātou potu en whaion so tai mele pe ngā luenga, ia ole au nanga lai le pā i le vaenga le i tātou patau. Ai mese tau maftanga, ia e te ale tūlanga maualunga, ia o te le leia le sumai, tala mai au, ia e whaito ai loa i le aso i o tasi ala ui au lo ngā lulu ai, ia alo tāpena le lei, au te lo tātou waso tōna, ia alo iele happy hour nā le Lava Hotel. Ia o isi as really sa mātuanga o ia o tō tēne i o le mamano le atunu e anga i atu e matamata ma fia. Matamata lai la kapito le hoa. Matamata lai la kapi au te lola le aso nei o le final le alanta alo ai le au Crusaders. I le chefe ia me te foi ale au tātou Lava Chiefs, ia, o le tasilana final le lei. O te loko o le tālonga le State of Origin to le ho. Ia te tele fo inisi la nga ia i tai. Ia wa pia le maa nei o le o tātou whaitan malo ia to le ho. Ia i tā fo e maa nei alma te mata le whale. Ia ai e fo i listei. Pia maa nei ale le tapu ai to tel. Ia pela o i nā to tela lau whainga luenga. Umaro ngā luenga. Ia nga i le Lava Hotel. Ia o le tau ngofie. Ia ma le sawi. Ia ma le toi sefe o le tātou kapa. Ia o le tūlanga le leina mo le te afoukou malanga mai. Malanga whaalolo. Malo. Ia o te loa lewa matofsiri muli nā. Lea loa e mo le toi foi le whaftai tele lava le tā maftanga au whafonga le maru le tunu. O tufa mai ia mea alofa titi sao. Ia la ia whamanyanga pe le tātou credit. Atu pau tupe. Ia mese foi GPS. Ia whapea foi ma tātou Sky TV. Ia o mea umai ia tu whaatasi. Moli atu wali mātou whaftai le tua. Ono le au nanga whapitoa. Ia oro whapenāna tuwha mai le mamalu le atunu. Ia whamanuia foi le tua e teimi o tōre tātou mawhtanga mutalo. Whamanuia foi le tua i lauftalenga. Ia e meise foi le tausi manofo alo. Ia whamanuia foi le tua i ese mai marititi sao. I tō whinga pe o mātou masani ai. Mai loa lauftalenga i tō to'o le atunu. Ia whapenāna whamanuia i whaoaina pea oe. Le ngata le anganu, ia me se foi tūlanga wā fo i le vi ingo le tue tonu le Maota tāpuai i lo tu whinga whawhai lau tusi. Ia manuia fo i a tāpenanga o ngā ruenga mo le aso tai au man neva i aso, a tō neva o ngā mutalo, mal wharo lava, ia pa umaiai ni au saunuanga, sau whitalenga, ia wā fo tātou maftanga, tātou whamawai. Ai fo sisi meo pa u, mwhai lavana whalau i loa mai, le e tāwa noa. Taito le fua, ia, manato lewa, o sauranga i lau whianga tapau pasina e kouta tunonga leo tau nuu si ui al tātou pukalame. E fo le tau fi ia o la tā se lua i lau sā, wāne whapunganga tātou tunu. E tau fo lewa mai al tātou pukalame ne fiafi nā tau pai luku ia ni se vāenga.
ia o lo tele isi vaenga mo tātou kampatiti sao ia o lo e ko ile mātou au nanga o telefoni ia e mawhai o na ngā tātou telefoni ko re tui whaangai na ile waia ia me te ia tātou ko na seo mo system ko ia mo pale o loa ia o le ko e mawhai o pai e tātou a kampatiti sao e mawhai am so tai mai ia e tau ke o lewa long patupuila ia whaponganga taunanga to le hoa ai o le avanoa ma le nei loma loma i whailo leo whai masui o tātou kulenga ma tampani el piksau e me moni ati le ngang whaapteike le lava ma malo si o tātou kunu whai o na le tua ia o lo tala pauto i so se whatawhaita ulanga i tono Australia ma New Zealand ma so se vaenga o le kilopi o lo maua meil tātou a pukalame ia e me moni ati le ngang whaaptai ia mo le tole nga whaapteike le ia o sina i tamam tina mantua ia ai mai se le lo o tātou tunu tupu ma tamali ma pale upolu ia ma le malo le tunu ai mai se la to o lo sa ili manuia ia nisi foi o lo sa ili matangi a wai a ni so sa ili nga tong fiti ma malanga tu fa ia fa te tele le ma wa to tele o to le la fo mai se le ia o le manuia o tātou tanga tai Samoa nei ia manuia tele ia o fionga i ta pa sina lo fionga to le fo se vole fionga to tala ia ai no ya tala lava i le tua ia mo pe to pa le tua mo pe fa to mo pe la u tu ia ta tu su ta tu no ia le nga to no mai ka sia ia i fa i tu te wa to fia ma to fia i so se va ngole pa mo ia le liu le vai o sina ia manuia tele ta to pulenga ma kompania ki tsau a pe ko malanga mai na to fa manatu top up le lua skuta la pe sili atu i so stil koni ti sa na va de ta to sei ko le la fo mai le lua skuta la i atu po tu ia to fe ko le ta to sei vai aspectas ia le tolu tai fa ia lima se la la Australia va pe na po New Zealand ia la fa i le po de spo manu e tele ia la singa ma ko anga lo to mo ta to ko la me to le forma no ta so i kual vai a spou ta to ta pa i longa rea na loko malona ngale lei ia e paso kuia so i foi ia mutalo luas fulu mani tolo minute ua te ai nei lei tu lai fitu sini au sitalia tato pokalame na mal fitalainga ia mutalo moli faaftai tele lava le mamado le atunu o e o lango ina tato titi sel manosi e ala le tulu yo paleni o lai ainga telefoni titi sel luas fulu talanga ilunga ia o lau fo ina lango mai le polkalame mo Samoa Viiga le Atua ia o lo tautinga i fo i fitalainga ia mutalo tatou te tala noa i le asa ma le asa faaftai tele lava i le tou soasoani mai ma le tou lango mai tatou polkalame ia a fai fo i wale manuia ia ua le pole o le mesili ia o nā fo i e te au ngā ia e tului paleni o nei ainga e te fai mea alo fai mo latou tauataru so i fuanga wa iai nei vai tau mai ia mai se pese na mo le toilo faanga talenga ia mutalo a ingali ia mai se le fionga i ia le au pepe ma le pulenga titi sal sunga ia Christu ia faaftai lava lango por kalami mo Samoa Sorry!
Lua sifuna male valu minute ua te ai nei le tu lai valu I sini au seta ali tu lai pito I sini au setalia le vi inga o le atua soifua no tau whaafonga mai ai langi nei le au whaipese katoliko mai siufanga I fale la tai ia I le afio anga o le au mamado so tatou malo whaapiripele o Samoa ia mo le au roto le anga uma le fast le o so mai lunga o le tatou Paul Kalame Yo vai ko por kalame kara pepelo lai ko ke fa longo ai male mangongi le hanga o le matou por kalame ko nguku. Ma I maule e ia te otou ko mea loko le hanga ko ke fiwa ko ke loko le hanga ko ke mala ia fa penga. Lo lunga lenga hero. E talu ai langa le wa mafuta mai le hero por kalame. Nga do le hero. E le se ka la lawa ku le loko le hanga le mai le ia o mai lunga. Ia ai fa malo le soifua manuia ina wa fionga le hero. Na wa fionga le di fai pule le tu malo fa le ata numero ton. Ia la fetalainga le ala le pule rimoni ai afi. Ia malo le tawata ine ia so pa io le li. Ia, whatalo whatu le nei fiafi. Ia I pa ia o tatou mawhtanga. Ia mese ia lau sunga tau sala. Au fionga inu. Pea lau fionga le. Sunga le whasina lau fionga tole foa. Taida. Ia male pa ia male. Mamalu le tatou mawhtanga I tufu matamali ia. A whainga luenga tofi le tua. Male lo loa Samoa. Ia, whamalo. Whaftai malo le folau. Ia male nava yaso leu tatou auria ma fifia nei ia sapati e lofo male anga le tua. Ia ale mea lava le ona loto leanga tangata ia tiau ona lofa mai au le hero. Ia tu fatasi sa o loma tua lea a sale longa. Te lo ele ala. O le whenga tau le mea. Anga whapenga loko leanga i le. Ia o whakasi ro loko leanga man valea. O le se fo. Ia o mea umana. Aku kasi ro mea loko leanga man fa valea vangi. Ia o le lo se fo e maua. Ia sa o se mga ingu. O la mea mai fo mga ka ko por kala. Au ke le mai mga kai mga la ko por kala. Ia oi. Ia langa ko mga ia. O kanga kai au mai ka ko ki fa sa oa. Ia la to mea se me pelo ye fai. Leo fa ulai ia leo mau la lo mo vai ai.
i be pelo ia ma me matanga ia fai ia a fa malo se fo ia ma do for sai fu ma langi ma lo fianga te mai tai Maota ia tato patpati tato uma lava yo te mi lava a fio mai le hero le Maota sa oi la usa no anga hero e sa fa mai ia le si o kausonga nga e kele me lo ko le anga e ko ai vale uma maka e lua sei lo to le anga fo ia poto mata ai lo to le anga e vale uma maka e lua Lengo minga na mai mono mena e lo te lenga toi valea. Lo minga ai se au leanga o nata. Ia me va pena mo tangata fa pena winga o te leo talo no atu lai foldinga. A te talo no atu winga o le amio. Ai se au leanga o foldinga o amio ia tangata. Ia mai mena e mai fia mai tato pokalame. E mai e tau tu e tātou toi na tangata le ia rātou, e alawa watu iai. Ia, o le nganga maurunga mana nganga whaaftai, le ua taunu atu ia le tamaitai an Maota, whai mato sui, e tunanga ese lava pea o mai le teimi o lau pokalame, lau fionga le hero le pokalame nei, e te saura nunga pokalame, ia maua lor fia e talie e me tātou tatanoa, io e, le nganga fia nena tātou show nei a fiafi, ia le mesiri lava o loo whapena matou mai tau pea suru tino i lunga o pena te whailangi pe ai saunoa mai whetalai mai o loo whapena na pateleina lo marosi. E le ngalo i te tala tupola le na lato le matou vaenga o le HRPP ngai. E asi atu ina i fuina le i petesa. E whawa ahi ai leo tamari i lau whetalainga le hero. Wha mai tole fua. Ke lo a po le hero le wori ie. Ko se mawalunga le kako hero markingo le. Te lo a po e tato hero le wori ie fa fikau ni mo ie lo pe ka male vale fa. Ka ku al mea kong wanga. Ele be mosca ko kaimi. Ele volka ko malos. Ka ko fa nga ko malos si ngau me le i mala me ko wa Samoa. Mo i le. Ia, toa tel de adunga e whatalofa mai i lau whianga hero. Ia, me se foi se tato foi ia sui mai Amerika i ora vanga aua. Amerika le oi. Le oi pui file mui oi. Le kaua whinga le Rusia mai Ukraine. Ia le sunga le. Le whianga ia manusina per Joseph. Le whatasi mai le iftoa baua le manoa. Sinei foi taitai aua le vanga Amerika. Ia lo tonu tato pokalame nei teimi famalo a pe Joseph malo foi a mansina pastai ia vai le ia kama ia la vai o fai mai le lato vaenga e HRPP mal lato vaenga ia e le ia ma se longo vingo tanga la koe fas e o tu doi lalo vaenga ia pa le vinga le o tala so le forma in ur tele ta sapora se mai mala mai ele se tala vane ai tala singa luenga le lei ru mana ola le lei mala malama i me e tupu e no fa va senga me sa o me se ele fa se ngo fi la ngo foi le lei ola to ma ko fa mai ola fi na o ma lue e mo la to mana i ma ola to ainga ma sa ile afule e tupe mo ele ola fa lango ele mana o foi me anisi ma ora la vai iona lima mana nga ruenga e loa foi la ia tanga ta leva tole me sa e mar tanga ta leva tole me se e fa se ele to tele ona ta tanga mai on mele mita lo to tato saporas e a mai la to la no ina le tato fa moi e a o tu langa le e a wa foi se sa lo to langa tanga ta le ma ho fa moi le e oi e wai te whaalonga le mea i tala na i loa lea fuafua le tala e sa o tala se ea ona o whapena lea ona ftu na i lo mahu whau i mea tau na whai e whawtai lau whaamalofo i na ia uso ea lo i vanga au Amerika ea male to tele lavo tatou au lango i tu e fia o lalo langi o whain whatasi mai ea mole te alfa whawtai tele ea tio lua au o lea e a fo e tupu pe ale tato por kalama fa popo pe la to fa longo mai fa fonga mai ona o le tala le lei e ola mar o tala fa maun e tupu e oi e la le pe la e le
me fau me pelo e uma Moi le ma e uma lo si me pelo te fau si me pelo tai pe foi la mele nei I me ala vai o le misela ma ita la fulea lona ave ki krei me fa pena ia ona ia me o fieta usanga ta o me atas le ni me fo o sa o le tala le sa o le tala al fini sa inga le fa lo le lo ko bekeli o kinga ho ka so mangi al fa ko me sa mo kala ni singa kinga ho o la nga pe nga lu fa funga sa mane no lu siringia le to ina ngi me o mis me Samoa ai fa funga mai e o uma na ave li poki ko pale mingi me pasia ele fast le ngi le ko kelma le ai mangi fesili nga fai wala kala e mai fai ku le ai mangi fesili o na pasia o mai tono pale mene la to le ngi vale ko mi ke kupe Ole ta la fu e ki krei, ole me atas. Roma, ole me la le. Si e mata tuai na singa van ku ole o msa no elto ina. La le ta ole ngo e tua. La fu fa mal manga la maina tu ni so interview. Ole me ole fe mai la to. E o mai se fe fa tali malu. E o mai se fe fa tali malu. Ole nga to nu ana le na e foi le ta pipi. El temile na fala ngai le fata fata malo le ai sea o aloa tau tua le ainga ia Samoa ma le lalolangi ya to ole nga fu lan ave ai ave ele tupe e so swani e to e faula tina ele wa o telele nga telele sao ya Samoa to ole tupe na ave ai ole tupe na ave fa ai tala e to tongi mai fa ponga mai fo pe lima su milion lo pe lima su milionga pe ongo su pe se la milionga holanda ave fa aita lafu e to tongi mai ala al melo fa il panole ingi dalla to melo fa ole o ofo wa i ele kor su milionga o kupe tangata o ai la le fa ile mesa ole ta pipi na fa aita lafu to tongi mai po tangata lo mai ave kupe ala fa ila fonga bla tunu ele tsauna veia Mela nada se ngana ia rua famana tu ala vai ro por kalama. Ele fa pe o fale tonu toninga loan. Ona twaile le chapipi. Ele ai. Ola nga faile tiutili. Sa faile le su suenga malai lava aseta le ainga lava le value fa tani malo. E to tongi ele tala. Ola taimile nei, i taimina ma fale left to ama e tala. Lua se lau miliona tala Samoa le value fale. Ma le property. O le taimi nei o na le upa le value i lalo matulanga nei. A o le alava i lunga se lau miliona tala. O le tala fu. Na le 5 miliona tala. La le wingo al melea. E fai ngō fie lava le wingo al melea. O la sefer tu peden avi ai. O le sefer. A fai e manao te mara tu pe. Oe, foreclose, le tala fatau le tau. Ata mara tu pe tongi tu pe mano. O me masani na mo tala funa to telo. Le o la ve ina isi o tau Samoa. Ana tanga locals. Me la le na fa tela fam talanga. E la interview. A fai wo se se le tau la ki kri. Le wa one la usaina. E te tau fo ila maranga tau mo no mea. O no e se fe o ma ho tau na tanga Samoa i o ave banks. Ma wo mai. Tau na ola se hoda uma o tau sa na tanga Samoa ia. A 20 miliona uma 4 miliona e. Ave o mai ai e fa ola uma ati na e nei tanga Samoa. Wa lu o ave korsun miliona e lo tau. Le o ona lau senga. Ai o ave korsun miliona. Ava fe na tanga Samoa. O le tupele na ave ia il malo le chapi pie so swani te fe ati na. Ave fa aitala. Ave fa aitala ia. Lela na fa longo le interview ali si miskale le an fa kwa ngafi. Fa pe o ave la so le sul million o release el sul million mul le saingia. Se le le stala vane ai. So le mo kwa ese le vai minstani. Mariela. Lama. Ma la me process me fa na fa pena se minstani full million. So se payment al malo fai
go through the audit process. Ma le miska kupe sa ye ka lo nei. Sa fai lo tuso tupe, sa pule le mistile, tanga lo ngo tupe tele tau sanga. Ele fa valvale ata. E malama. Ale o tua inga langa alan fata to tala ni. O le foko e fango mai mea ni. O leva mai mo. Wa o le ngi me fai ko ye makanga le o ye. Le o to fa fanu mai mea ia. O leva o manga. Fa kingo me. Ale foi la fai tu tato. La me ka o fe ko forensic audit singa ta so. Amu le fai. Ame to wai. O fai. Ai vai foi la ia. O mon fa ma lama di so ko sile le malo iai. Il malo le ngi ban miska. Il lalo fa vai. Tasia tangata so e tu ser malo. Ma to tasia tangata il lalo fa vai. Na le so to sili al malo. Ma liela. Ele tasia fa sa kango I kusi al malo. Kale yo ia so to sili al malo. Ele fai fa tu la fono. Passar fa vai. Ia melana. Se gato vai lá por fefa e aí ela tomei foi aí ele foi para o fango matou mesmo que ele levou cá foi a coisa foi foi não quase foi aí fa mo lá na sua ia me escala e e meio que aquilo que ia o isso mo lava me escala e lá comer foi lo vai ele pula e mata tangata leva que aquilo ia ele coupe le ka alo e I kupelele o ka alo ngi fa kaungo famua kaungo ka vale me uma ia re ko langa ngal me ngal fi amata to le vanga le langa le ko inga yo fo mo le ke ko ka fa kaungo mai le ta i me fa pen ai ko fa mo mai lu ai mai lu mai a fai o fa le tonu le tala ai ngi se mo ai mai fa kau ia ko problema ka kai ai pula fa tu pele pula ai le se me la koyo ave tu pe tangata kupe la foi la fongo alo ki fa longo o le o te lo man mautino te e lo fiso tu pe le tan foi le kan fai ya le wo ave kupe kupe o ma kupe la foi la fongo ni le wo ma ave tangata o le wo safa fo ke lo ngai sol kan malo Samoa ia ka la o ngor ko vikima ma kulanga pa penga e kau nga ave mangi kupe se feo tarmi ta per melo fai corso mo kupe milion melo ave ia le kupe le kiki e le se tupe la tit ia kulanga nga si fam singo mena Samoa se vai la po ile wa mio vale a ir mene ia mal falo lo ma no la le wata ia I le hotel dia le sai se pokalame final le final le sunga ya tu epa faftai o Amerika sa tatano ai mal sunga ya Taiman le la tamato I vayala ya e tu se foi sa sile le tu langa le tu pelea sa talia ya Taiman le ya me uma le ya mas fale ton ala vai e fisili so o tu lava e Taiman o le ya le fa so longo tu langa le hotel ia te fisile tu lola melo ia Taiman ia o te ai ngai ia eki kre ia mai loina alela wa sa no nei inga mai lai fisili mene ai le ola fisili polal mafuanga wa avele todos furu milionga tala atanga tun la fonga e ave mal hotel le melana le ngai mula langa ba yo ai mai lai o le wa fa tala tu mo le tu o mai la o fisili I to ko miskama ko vanga o le ale fa nga kurs furu milionga le pe fa e ka lafu ya le o mautino ne mambaro le tu o le 5 miliona le na batu le chapipi e to fa ola le hotel ai ko kongi me le hotel in Maro ya le watu vanga le ava kurs furu milionga ya ai le ko kongi mai ai fa fera I hotel pe tu langa na ta ua le fa longo watu le nga ia mta pune o le ki ora vanga le ro fianga le hero pi me finga le e o kapel pawan ko ki la ia ko reset la ko per Bueno, foi meu computer que fio le fai computer ai vai a quavo le stack finga vole fingado
Ia ngai whapea ke roko, ka pere nei, ka pere paua, se am ese mole wila, koe ki ro. O mera ngama whaivanga ne, whapea na ko via, o ngi mea fōu mea ngai. Ni. Mea ngai. Mali a wa fo ia whalongolongo ia i le interview ka ka lea e Gisila. Ngā luke i rore le ia ka le ka kalongo koi. O ringa oi? Ka wapi o ia ngā le mai e langa ngā mengi. Ia, lea la koe kamu, whai koe le miskade ngā la kalongo ngafi. Oka, ua ka ngia le vai mat whale kongon mabofo le miska. Whawhekai. Whawhekai e kei fongo fōle i ngia le, te mali penk. Se ngal tai meng, o ngā le lei. Le lei maho fauskor siki. Malama tai mengi. O visiri iei. O lala le, ngā o kali malika kai fongo ngā le mea, o lala le, o ila le sa kai visiri iei. O ila le visiri iei. E whawhekai o ngā o kali sa o le fionga kai fongo iei. Sanga langa ngai mea. Ale foi fai le makta na le o ini. Bo ele de. Ia. O an mena nga o le ka ko uma le meta. O ka ka ngora ne ka kupi. Mele o le tlefa ni. O le o sala lau ngi Samoa ko. Ma o le fa sa o le pale mi le sfaleli. Ele ai se stock exchange. Samoa. A le o anu mi ska kupi o saingi me Hong Kong. Ma lau sainga ia. Or that's a very serious misconduct. O se winga o se kwaunga onga ni meu fai faso tula fono. En miskale. En kwaunga onga. Mai e te tau o na fais komisio sue il mele fai. Langa o mutuata uvalea la tunu ma expose la tunu lunga. O mea fa peneito le forma mai nu. No kai minge wo fafo. Wo fafo miskale. Kuriese. Mal me moni alna. Le ma fai nga alu saingi se me fa pe e mole atu no Samoa ele va ko se malienga. Ale pale mia mar ka penga ka mar malo. Langa e ma ale me fa peni. Malie la. Ole tilo tu uma tu no la nga mai se. O ta to le me le blacklist ta to le me le sa ye le me ole. Ole sifa. Ole ta mo fai ki lia ko le me le i me fa peni. Lela o le tu langa le wel sifa. Mo to le tu langa family ine tu la fon. Ale o alu ko sengi ngai mea. Mo sengi. E mo kwa onga. O le ala le wa mai el palmia. O ngofo el palmia vai mai. O ke le paliton. Wala o langa to ina mato. E te le fa ino sa mo. Ka ke le. Le ala o ngofo e longa mai le asfalele. Il fa salongo fa la wetele le wa mai ni tua. Ele ai se me fa pena fo la tunu fai. A fai fo e fai. Eu quero la fa la filafi mai u. E fai fa le so nga fa fai ai. La como foi fa la fi mai me vale al miskale fai. Al mena ta un fai. Il miskale. E ka un kilo le. Na ele ka kai palmia. Ele tengo fiel ele kiki me le fai. Se me o tele el mele na fai hoi yon ka o aina fai ya o ina fato no er fai mene ai la senga ni o ai se mi sky ku mengi me la na le fai tu e tal no nei to le forma inu me nga yo su ma vai o ta vale ai le tu ma die la boy de o le mai kala ga mengi me o le fiu ko su me o ma pasi al mengi pasi la kan kilo ye ale o lua le fono le o mati. O la ngiri poki fa ka usanga ave mi ai o ma lua fe ma lua kasi kai no ese ele cha pipi. No mai nga ngofo nga fa ka ya. Ma fa malo. Oi. Ala la ne le fa. Me la le te tele noi. Ka ko ni langa e ti nga le me to le forma nu. E ti nga le me mano le mate tu ma tu le. Ta mate ta. O leo vese o mal mengi le lo ma men fai o mo fa sinonga le fa salama ale o kuli ese ma o le o ma tausanga ale tono el palmene tangata nei fai mea pio soli tu la fono le tono capineta le tono capineta ese mea matangata le mea ale kuli ma o mai fa fo kwai ale o fo ko ma o lo ke o por atunu o ke le fa le kongo o beni fai
Tau valea Samoa. Mal palemene. Awa upung fai mai ke sema o tau valea palemene ka valea. Asika ko vai le email o fai te mi. Ya, ar ku langan nga sa ngo le ye la wofu. Ma nga ye le menga la wofu kong. Fe o ye palemene. Ya me le sau e kala mo mengi. Yo ke longa le o mo le palemene. Le la vai ye. Le fai ngo fi nga venga. Fai skoing. Le fai mai le o ga fo fa fonga mai le kala lau. Pur ko kasi. O me nga le le ye. Ele pule ko kasi ko ngai fa ko fa sa on me le fa ka ngi me me vale fa pe Malia. ai o fe ka ko inga lang pule ai le pule mala mi ko fa sa o ka ia au ngi fa ngi miska ngi me pio fa pe Malia. le ala va ye le ala ku sa mo le tiemi le ala me o ye o le lo pula lang me afa awa fo fa ka ngi pule se mo ngi miska fa me vale fa pe va ngi fa fo mo Malia. Malo afa tai ai I fo I langa mai fo ta upule la wa fionga le hero. Ia wai tate no fo ama fau ana anu nei la naming star saini a kusa le wonga saini a ku Samoa e avaku mala ku ngu kele ala ko kupela wa fionga le hero pe e matua over le po le tu langa le wa tu la mai ai faito atasi ai ia o la umaita ia man ko fo e lua ngoa ia sa ko mengi la fe la ve mai mai ngola udi ko mengi short yo ka ke vai ku ia me nga la fo me ka pa fa fa ma ngi me ola fo mai lunga te nga fa langi ma me ngi nga ka o mai ngo sa singa mengi short pa pe o ia le o fi fa o se nga mai singa anga o ngi ko ia ma ko mas ko ngala ngale le me le to le fo mai nu kasi le ko inga nga fa ia ma ko mar ko inga o fa causa mo singa fa cau fo mo singa ala me lo fa la me le ko va vai me wa asa nga wo malang ho le ala pe mama o le lo po akala sai mai ka ni ale ngoale le sa pe lupa mengi e nga me nei mai ka on fa is fa unga al par mi e mi skani oi ka ia sa o fa longo fo ile o fionga le hero ile sa no angan min sta le o tupe o fa pe ala le sa no anga ale ai se Atua se ainga ala ai se tina o ngo fesili le ano ma fo o le minska e o le leilo ma fo o ai tina po ua e fa tu sa ile Atua sa ia fa ia tina o ia o isi kinga e le anga na ko wa mio ani nge o la fa mai ia minska o kope ale ai se Atua se ainga ala ai tina ia o ke makwai le malama po le ma fa o minsta pe e tatau na fa ite te upo tau tatala ia ile anga o latou o tai o le atunu o mai upo fa pe e o ese ki ngai ngupia mai ai la sa e kaule sia sa o se akua la nele ma di e fa tai o tasilem tau po tal no Samoa mai na matua ma fa ia le la unga matua fa au ne tai au me le ma ko kalesia na o e la unga matua fa au no longa o le fonga le le fa fonga mai ni sur matua kalesia ia na matua fa manino fa au ta tu sa le ia ma la sa no nga nai gu o ai le tangata fa tu sa le tu ma di e lava o fe ala lai ko ka na fai uma le tu tangata uma ele na fai uma fa kusa tangata ola ile tu ma di e lava ale o fa fai ni fa matalanga fa pene o yo me moni ino to le fo o le ko i fa unga i runga tangata ne Boy de. a veces le ka mai fo a veces oi le anga usa warta la macho fai ka un felicia sa man fai le lu el macho fai ka fa longa uma o fai le to tangata yo le kalesia ta to le e au fast fa longa le mai lava tala el macho fai o fai le ala uli mal fast a veces le suafa malo le tu mal la copaki ma di e lava a veces
O e sui ele ngo lauri pe manga oi, o fai lauri a kala lea. Fai fatu tu e lauri. A ve ese sua fole tua. Me palpala e fai. E oi. Mo ave lu il mato fai ia. E oi, le falan ko la wangen ma fai sta ko o foi mele. Le wala ko fa mare sia, le am to vai ai. Le ko is fa uma, I lungo tangata ni. Mano, le wa sanole sungan fa fengai. Fa tu le tu Samoa tas. Ola e fai ala e ave ese. E tu wen sua fa laud. Ale ala sa no mai min sta tu pe. Fa mai ala sa ale se tu se ainga e se tina o sa nga. Io. Ya, nana fa mai. Ya, e ta mai I final sa no anga le fionga de min sta tu per tato tu no. Ya ele te tonu I le tua. Wa le tua. Ele ma fa na fa tu saina se mela en fa na fa pe ale ai se tama se ainga. Ya ale ai foi se tina se ainga, pe le ai se le ala ai le ma fa na ta u fo fa le tua. Wa le tua tu mau e o de fa va. E fa va le tua. Mai le mtanga se o ngatanga. Le ai so na mtanga e le fo so ngakanga. Ale foi mai ale se tua longa vinga ele malama o le tala la tona fai ai mana ia lora de fa pela ia lo fiong le hero fa tua le tina fa tua le tina le foi mai ia le ngona nga ko fai ngona vinga o tangata nei no vinga o le miskadia ele ia nga sa ele pese hole le tatu nga sa Ai Yesu ise ainga o se ainga ainga fia alo vinga la o le fa pe mar pesi ai tina ise ainga le ai ai power mo e lua me la fa mar pesi ai Yesu se ainga la fia ai satani se ainga la ainga kawe misa yo e ai la fai u por pese fa pe ai Yesu ise tina o se ainga ainga fia. Ia ai Yesu isa tina ai le fa pe ale ai se atua ia ai isa tina ia ngawa oka o vale minga o le fa aloa ia o la tola ia fai mai e tu sama una ngawa o te ngutu pua tu lo wa Samoa vai o te fa aloa ile amatanga por kalame a le fai se simea o te fa ta lo fai lo nganga fa aloa leanga e te tumua u whaanoano leanga ke saule a inga i whaanoano. Ai ala ona o tau tala atu mea I lefe kau. Langa o mea nai tau te au mai ia tea. O te whatu lou la I tangata la ia. I le mamano Samoa nea o tau lava ia tau te ngutupua ama ia tea au. Leo te tau e whaafo ia tu a lava tau kaipua ia ke oko. Ni hai le saa ona au mai e tau mea na. Mea na. Mano. Ia ole tate lo fatu to senga e fia mo le hero ka kia nga mea ka ko ana tato ia fa mamma le tu ia fa maruru tu no fia le hero ia ono le fa sia fo ia sa o ia ngu le nga fo lo langa ngi o fa ka serti e sai to mal titania ia le fa pe ka ko ngangin mo de le wa malama le tunu e tu sai foi mo le hotel lea ia to fia lava tato tanoanga lea 5 miliona sa abatu le HPP ia e to tongi mai e fa ola le hotel nei ale la wa mai nele fasa ave ia le 3 miliona o tax tupio final la fonga le tunu atanga taitotas ai le se to tongi mai ia sa taulan fai me ala fo me na fia ia wata malama le ia tutulanga na ia tatia mai ya so le la pese nunga le mato pokalame fina le maru taiao abatu ia fa malama tini tamama tina le sida tulanga le malama ne ia tia wa ia lo fionga le hero e te tauna fa mabai le minsta tupe e tauna fa mabai ia pe tau foi na fai unga le mai tai palemia e se le minsta le non tulanga le ia e fai lava sina dangerous le minstale mo nga ilum mo tato atunu e le mo Samoa yo a fai na te senginga se me fa penei ai a fai na le tunu
ia ua too late ioi e toi apa tātou o leo ngā a te minei la leo sa noa mai te mai tai palmia le si me whapena no ngā winga la tau ron wha marolo ai a whai e le wha marolo te mai tai lea e ka kau noa ngā wha marolo te mai tai palmia wana le mawhaina na ngā lele ioi Pio mea nai te taun tātou maramna mai. A wale mawhaino te mai tai palmia na whaila na ngā ruenga. Tau nona wha mawai na ia. Le fwe tuli loia siri taru ai, le lawa misnonga. Ia la lawa, o la ala mea la mwhai tātou mai tai palmia, o la fwe sola nga ia. Ioe, nonga winga. E ka kauanga la ko wha mawai. Malawa malatou ia sorry. Ke ofo ngi koe ngā maro. Ke ofo ngi kaka e oe. E lango ngi koe ngā whanga maro ang sala. Ia, tato se e atu lalo tato sui palmia kasi fo nga nga sala ia ia la fe wo o ia ile o le tali mai fa misnonga e le tatau na tongia se tupele palangi e sau fa masino ia te fa mo ndama mai tu langa na lo se ngale hero fa tai lava o le ungale na mai nei mana tu fo na ave le tangi e sta malo palangi ina ia tongi mai le tupe sili atu losela wafita la ya te ia. Ona wanofo whaatau whanga oi lana masini au noa manana magienga. A watu le tangi ia le tamalo palangi. E lua mea se nadu fai. Mua. Waru kusi o ile ofisa o whemalanga inga immigration. Ina ia ti potis tamalo i fafu. Pea walevan kaunki poki fafo. Le ngata lea o no fokusi il famasinonga ele nga va asta malo fa nga ia fa le famasino nei fa la tangi ngi fa nga fa famasino o nga le stanga ta no Samoa so se va mata le ngo le me ioi me ia na vea ea lona tolu o no fo mo kar sanga famasinonga e te tau na tongi esta malo sul limafi ma fo wanga lo o le se kupe esta malo ia vaku se kupe suli mafe pe se pon foi lili pe se security se tupele ta tie fam sinonga fa pe o mai foi malola or case ala ile tupe to tau ye toila o tongilo ia la o mtuna fa pena o danga tangi na ngo vaku tangi te malo ai no foto e mai tangi il mele ta sanga mene ale fa meia ina otasia le unga ina ia ta ofil tangi le tangi e sta malo le na fai to tongi mai la na masini o fa tau fanga oie ele sui palmia o le unga la famsinonga le la nga lo te lo famsinonga la nga talo sanga le pe nga va ele mele e te tongi sta malo su limafe e fa wa le famsinonga a mai le tali le famsinonga ma nei a fa fitai le tali le famsinonga fa mai ele ai se mea o le atongi forte malo suli mafe ta la le ai se mua o le we ioina wala sa o le we ioina tono le famsinonga la e fa tau al masini el tamalo fasu wa fetala ma wela fasu wa fetala ka maoni la wa mana ioina tono le famsinonga sa wa fa unga le lona lua o matua fa no al famsinonga ele mele na ya lua ita fa ki pokis ka malo fa fonga ya un ka un famsinonga ni ku sa lo no so sa le tau ne fa meni o le wa fa mai pe fa por kiki le menga o su palmia a fa mai famsinonga o le kangi te malo na mata malua fa suiba ele kai fa spalok manino le o le si mea o lo fai mai ele tauna a mai se tangi ia le tamaloa a tamalo palangi tono I ona le se sistem Samoa ma se maloa ele ai se me fa pena e tauna mai fe ave su el Newton ma sa su lo tanga ne ele la Italia fa sinonga fa wole fa sinonga tu sala e fa wala fa sinonga tangi le tamaloa ai o lava le mele fai tau mai le tato fai tau ai le unga le mai nei o matua te lea ia le afianga o sui palmia mai o te tau te minei o na ruese mat palmia moi le tau te minei a wa ruese le o le fa maunia
leo whamaunia. Me le fa tuela whamtalanga. Leo kukuri ua. Whamatalanga na whai mai. Mai tua mastoina. O le makua ale mele whai ngia ua. Le ngaka kamu whai whaaruma luma. Ua, ainga. Kamu whai whaamakiwa inga ua. Maria na. O wal kausanga le kongi. O mele nga umai e whai mai. Au ama mea whai. Si, o le ase anga sala. Maku ia umawhai. O le uma whai le unga whaamasinonga le i whaamisate le whasala. Ai se ko whauka lai me whai. Ai mai sa tangata lea. O le tangata lea lea whai ale. Le afo le lafo. I tono le palemene ina ia vese mau. Le tonua. Au na upu ia na whai. Tonua le whapea o ta walea le palemene. Ta walea ia mau. Ese vai lai. Le ala le man tu foi le sta fai le. Lua tau sanga pasala le ele lost site. So se te lo ia. Il fa nga se tupi a clients. Kama dia. Le nga ve se longa ko finga ma luka sa. Ele ngi mea ka ngo fie me fai tangata nei. Le ala wa ia. Awa te wesel fa sino atu. Fa msunina oi. Ma le fua te fua inatu. Le ala ina mai atoi. Moi le. Le ko mamala. Ala sila mai ko mene fai. Le ala mele wo ia. A foi que fa maongi o upu yang fai. Ma la ulafo nga vese ma ua. Fa fengi mea onga wafu. Ma diela. Le wa i yoi ko palmingi. E kongo fa msinonga. Ngai fa kau fa oil msingi ka maru fa suwa. Na wo ma yoi. Ele nga kan kau ngado sumat palming. Ele kan ko ave maloia. Ya, or kulanga nga ai no uma no telefo. Sika ka wa vai kwala. Ba walu nei kan o mai ali o mai tonu, o mai su el mele su ele. Le la fa solo kol ka usanga, ele angi me su ya. Ma diela. Aka kile ka fi fo. Ale la uta to va vai atu. Oka. E ma ka kia me e fai mai. Fai pula. Moi le. Fai pula. Ya. Al fa la. Kanu mai ali unga fina le sa fai ele. So di fa vai so di kulafo. Nganga lo eu pa u ma kofi lo vai. Yo. Ele ngaka. Olha tu tal no atu le mtanga nga saulo le unga so di fa vai so di tulafo no. Ya. Vai nga uma sai dalo fa le ie. Wo pa u mala ko kofi. Ya. Yo. A fa la vela, fa mai fa singo city. Fa nga pela ko kofi. Sa pe pa u fa. Ya pe le. Ese que vai sa kala fa fi que volea. Déjà so vai pour aller umi. Ya. Olha na wa. Ese ka upule. Ya, sa no mai. Ta upule ta wana fa ma na mapea. Ta upule ta la. Ai, olea o pese me fule mo ka kia fa mai. Wa lu lo ikala. Ono se fia le ka fa ma mapea to ina mato. Nga ka mo ikala fu Samoa e lua afe skul marfa. Talo mai le lua afe skul marfa. Fa mau le fa mo. Ele ko e fa se ikala fu Samoa. Ole ikala fu mo le. E mai fa le tande, ole a swau. Nanga fa mamrama ko inga. Le ko fese kala. La lo kala. Awa ho le nga ko gi mar kai nga ai le se kala fo. Nga kan fa mamrama yo le singa. Ele fa pe pentatano, ele fa pe nga ko fa pe. Ole asui le ko ngo kala fo la fa ke kele ya pebit. O me ala le nga ko pe ia mai tau sanga. Eteli. Olha tu ma wa yo. Ai wa lu ila lo ikala. Ai sea. Wa kalu manu sufa le wa iva ka usanga li ko ikala. Ma ko ese li ko ikala fu samo. Ni tu langa na. E ka fa ma ma pe me ia. Wa le o pe fa ma la ko alofanga. E fa pe. O le nya ki nga ngole ki ko ni ikala. Yo ai ikala ko ko ngi. Ole mele pisa le va lele.
fa pe wa ku kongi le ka la fulenga mai vale I. ala le ala me la le kongia a fer vale wala nga kongi le kala la ngole mai vale Malie la. ai vai la o rua ai o so le so ka mai le sa ko kala Ya. le polo fiki ale Pacifica la wengi male ngusila e ma wa I. e ma wa e polo fiki a kampangi vale le ia kalu kal ko kala ia poras I. a fo mele en fa ko mako ola am ko kele ka fe wa a mai le vale ele umia e ka va mai kala fa kongi Malie la. alo fa men ko kongi o ka mo kongi na ole mel vale I. le la wo fa no longo kungi o la ko so me se vale Ia karasia ia. ai sea e oi pa mo fi poco le mal mala mangi mea I. le la to so sea e vai la yai e yai le mato ai ngale le mato lo matua le mato le ngaru i sila i mali va son kenge I. e lua fe a tara le one way Oh, suli. e oi o le lo fa i no le so lua e lua fe tara fo le one way Oh, suli. e le se kala vangi e fa maungia o wingo le tale fa yatu e mo pa se sta mo fi e me vole pok mamau pa pe kwa ya ya ulai po se tema I. ai le umia e umma e fesna o ta o sa mo la yo ta tole lolli ka ko mo fa vela fa fose I. ya mele la lu fa la fose termine ya ni sila o le lima fe la va ke lo ni sila ma ko sa Oh, la. o le me moni na ma fa mau e oi de la vai ko solo mo fa ko fa se vale esa yo ka ko viene por que ye e mo ya ya den fa ya kama fe Malie. e oi Moi de e oi If you want to call your kama, I also kama valen. Yo. o va ka usanga le ko ye fa fia fia duan le foi le piscis class Yo. Wa kilian loko le amalfin. Yo. Wan va o engala. ya fia Wale wa orako e ia la komiskai e oi vale de fa piko vinga le kaiselau mon kupu afe kala. E o ai vinga le kupe o la fonga de ku. E o aku e foi mo fo mai fo dinga. ya wala ngai Yo. le me nga wo lo fa le miskalia le fa la pokala le nga I. wo so lo le ngo fi ngo ye nga kala nga fa I. le fi wo le mele so nga lo talo ai man ko o le miskale a ke longo ko kamilionga pe over kurse la wa fe kala Samoa wa do fe ngo ma Io. Yo. I. le vai lai o kan so le nga ave ngi le vale le ko ngi le malo le vale le nga ave ko ki ro se la wa fe kala I. ale nga ave lo wa fingi ba ngi foi le nga kan mo I. na sal vale le nga vaku se la wa fe kala ngi sila nga mai ko ngi ma wa Malie la. ave lo wa fingi pa se nga la nga I. mai ka kala mai pe ga ka mi le foi le fe mesa I. mo kam so o le wo over ma su wo mi de on ku pele wa li mai fe ve ingo mai ka usanga kas le masangia I. a ke longo la fa ku pele la ko Moi de. la vengo la ko ma Malie la. miskala le nga interview me nga fi la savea Io. se ma fa mo mo ma fa mo mo I. o fa mo mo nga ka kala ile wai o le o ko ke le mo ke ma ka wa ko me fa I. o fa lu pe fa ko no ave malo el miskala an me ko sili nga le ave ko va ki le ko mo mulingi ave valele sa lu valele va ku se la uli masuru fe la ka lu sa nga me sa lu valele va ku I. ko ngi ai ko ngi ka ko Malie la. ale fi so e mai Yo. ya man fa lo la va fa o le ke le ka ka Moi de. na o ka kala me pika ka mi Ma pika ka fe me mong fe me sta man fa lo la o le ka ua e le whaafonga atu la o whionga le hero. O mea ia ka ua langa e. O ka ngaka e o mai ma whingana ma whekelei mai lunga le pokarame a tātou. O ka ngaka nge, ke noa a maua e ko inga mano mākua mo i ka hare uru.
Ke roa le kala le sho ka ma kuana i oi wenen kongi. Lau le kaua suafa. E langa kalanga sa fai se kasi o ka mafu o le kale sia e fasa. Ia ngā makaanga ngā whai maila ngā kala i lau ko inga lea. Para ka kua kongu, wa adu kua kanunga, wa adu kua kanunga ku maia le kule epa. Ia, whai akulor kara lau ko inga, pauale le adu kua le ke kalangua ki au ke oi le fasa. O le fasa o le muri oi, o le adu ngai kua. Ioi, ngā fola fo le ko inga langa kaupōnga fo le si fasa ngā. Mone mea lea, o lewa malama lea tunu, lewa malama lea tunu, i lako mea sa fai. Ai o mai la vai fai maia, e le lango whanonga le fasa launga le sunga e sa bea ngafi. Awai, le whainga o ngifa makalanga, mai kupe Michela, o lea kupe, o lea mea, lea mea, mo lea mea. Ai whai marikalia le whionga ia whamuina wei, o kere karia kuri mea nga. Ioi, ia le langa ofisire ngel kai sili whai mai, o le la wafu e whaumi ngā ma, o le la wafu e weini a maari kai so o ngā fisiri. Ioi, langa winga la, o la kusi kala nge, o la kounga, o le whaia ngel sau nginga le anga i le kumu. A me ser kusi kala le o sabea, a whanongo mai sabea. Sabea le ngā makila longa ngā oi, mamalu le kumu. O lunga oi, e wha mea ka meki o e ama kon mga wha, o wha ku i lau whionga le hiro. A ngā mawanga al mga wha, a soia mga koia, o lewa ngau ka pōkinga le ri ngā o. Ioi, o le mea lea, lo whai mai miska ia whamuina, ngā kere ka dia, aisea. Ki ngā ngā ko loe, laila ki wha sea le kungu. Ai whai da wha. O le mea siri, le wō mai. Te whaikara ngā lai ko kongi. Ya, kere ni la ko komi a mesa. O le na le mo fek ni lo fa makalanga i le fa fonga mai le maru le ku. Ko inga ka ngakalanga ma kwa ki nga i le ku ke minge. Se mai fa le ka ka. E le mai ka la ngoa mai i le vanga fa fa le fasa. Fai se fuanga wa ka ka so i fuanga. A o le ye se fuanga a mai u po e fie le ku. Ya. Ya. Mena le ka ki whai aki ngai. Pei whauringa mai, e le o ngai miska, a pe o lau whasara lau. Ia le whasara lau le sunga ia tu le epa whaftai. E wafasi le whafia ia taimen. Ko lau wa swafa makai ia sawe naya ia taimen. Wafasi dia ku ia taimen. Ai kani mai taimen o laire lei me uma. Me ia nga whai le cha pipi, o laire lei me uma. O ke le au se vanga whai. Ai laire lei me uma. Ia. Vai vai la oi winga la wori ia le fai ngai le mamaru le ku. Le kemi ngai. O ke le kio fai ngai kangaka. E deo mana manama. E deo mana manama ko ke deo ngai kangaka i wha ngongo i pokarame ngai. Na hei e ia la ko mawhau e deo a. A ali maka o kia o le la ko mere fai. Le ala musa solo mai isi kangaka. Le ala mai i vasenga inu. Wan maku vasenga. I le ai masesi e whare kong. Kangaka uman maku vasenga o kangaka uman la ko ki aro lofa ia Samoa. Melanga e whamanoa kuna vai lau whionga the hero i kūranga ia wai sau ngoa ai ma. Ia, o re sui pale mia, e ka kaunga whai pui pui. Ia, e re ka kaunga kuri, kaunga ave whai pui pui. Wa ave whai pui pui. Pe a whika i kupe ia whāsunu wafe, kere. Kaunga ave whai pui pui, kaunga loka. Ia e. O mea ngā iai, wa re sau ngai, kaunga misi le whinga le kuri, misi wha marolo. Aru sa o al whai pui le sui paramia. Ioi. Ia, a ka kongolo le whaavai. I o lewa pa u kofi. Ia, a la lava e o lava kofi pa u. A ka vai ak ngai runga me sa whai mei kangaka. E maka uli vinga ni, kofi waka ma, makiaka na munuti. E pi e pea o ma, o la uli, si paramia, o olo, ia nenga wha mesa la, ka kaunga sue ka ngaka kule fongo. A maka ni paramenge, salapi ngaki, a maka nga sue, po mawangi ka ngaka laisa. O ai ka ngaka ia kongu ia mo laisa, o le ka ua ia. Mangkua fo ia lo whionga hiru sa avaku fo ni Maota Samoa na makanga,
Ia le la wa maua le kali o le fonga whakalai. Wa wha maongia. Wa whatpui pui. Wa ka kau whainga sau nano le fonga whakalai ia. Ia e le kau langa whatpui pui. E kau sau marolo. Le whikau I mo le wawa aia ko le maru le kungu. Koe se e mai nano whionga le hero. Le kam kiki le anga maliu vai kele. O le asonga fuana wa ke aku. Sa so kaya koe Samoa. Ia o le ana wa mga ave ia suafa la wali ia. Kua kui ao o li leo leo. Ia o le ana wa whakakali ia maua malewhionga le atatano te sa. Singa keimi. E se I pōlare sisi kala ia ngomai whede koe whafonga le maru le kungu. Ia e le mawhainga whalau I roa inga suafa la wali ia. Ia ongo kulanga o mai leo leo wakungi information. Ia wa leva nga ka uswa follow of young hero. Ia wa ka nga re kasi ar kemi nga wako e pinga le ke fayel pesene fa mai professor afualo walu atu lea fi e longa vinga. Le wa rak ia ko fa akadi da ia le. Le ala wa vai ngai. Wa de ko ka ua me ala wa fiong al hero lunga kam kiki dia. Kasihan pangat po mo sa lap. Nga fa kaya ke rol mesin na tal no mai mali e. Masai un ma ko kofe kai malisi. Au ngisi a wo fa kofe kai. Ya ke o afio ko le fa kom singa ko mai singa maro in kofe. Te a fe male mo kan ngo ko e o fa ko lo ye la kal. Não filma. A fe o que me loca. Eu que muso le ka o kur kala como si nga sa o mai. Ye ma lo maka. Eu lo vi nga tala. Lo vi nga kala. Ola e la nga le ko pe kur kala mu men ku. Era lu ko ma lo ye ma o ki. Wa fo ele ya hoi. Ele vai que ma fo favor o como si nga lai lo me tau no fai. Wa le o ko ka ngim fa kala nga faku kala nga pelo. Ia ele os kam kiki ne mela yo. O como se não foi o leão ngal koliso sa mo le ma ko fa. Lo I fa senga le me ka un fai man mele fai. Ai on me fa kai ai. Pe anta tal no pe na mtanga. Ma so uma ka kan ngol mta o. O le nga fo na ya tia. Mo ine de. E fa a waul mel ne. Fa a waul mel ne sa ili. E mo se ma pusanga o si ai. Ma dia. Sianga si ai ngale. Ai me se ai. O tangata ia fa sa lau pe pelo nga mai fa lau su e mea fia ola ngai pasal lau mai nga se I vava aia ye mele tau pule ai fa kaia fa fa nga ulu ka ngo fo ye mal fo ia en fa mo ya te ulu ia mele fa mo ine de ya wala e vava ai mai ia me se aka ngio se ko langa o pole ni mea ai se e ma malu ma fa malo roto na ole mea ja te lo foi si ainga e si foi e alum fa na wa fia a cha lucia e a vave se taimi e ma se tali mau tu nei mea ia wa o si le tu a wa le fa pele maua mo ine le after mena e fina le wa ta wa tu na le fia ia fasalonga ia fai nei mata wa ilo so for the hero ia e mana ia tangata nei o le hero o Maota Samoa Viiga le Atua. E le nofo fai la le Maota Samoa Viiga le Atua. Fai matu popole man matu alofa tele sitina. A tina lea fine le onga le alo le ai whanong mai mani e lo loto tina. A mai no whatutuanga ia to le foa ma inu. Ia mese fo ia whanitato pokalame ai awala le Atua. E mato te talitonu ma whatutua le Atua. E o na awala. Ono sai lava langa e le fai ngofie le ki apolo lea lafi whareanga le tātou watunu. Mese tu langa leo sa sao mai nei. Tina ia lava le sai. O whanongo fai a sadinga se lenge le sipo kalame na. Io e fai na le soenga le tangata. Ia lela te whatalitari. E maino le tali wa whamanuenga. Ia. O vidi do po kalame na a maino nei o nei le. E mele paula le vanga to le foi. E la ngona te lo tfano no malo ta lo fai nei tangata nei fa vale tangata na. Ma o na tupi. Po fe a vi nga ku. Fa ko foi ta lo fa.
Ele muri se ma I ai la tau na fai fasa lau. Tala pe pelo ma le. Fai mea pio ma su e mea. Ia vai na me o fai. Kalo fai. Kalo sia fa pe o vai a mai male. Male a inga le. Yo. Marcinale. Wai ele fa pe. Mana tua vola matanga na ofa le tupe. Kai mi le mako. Na ofa le tupe pe suru afe e pe suru afe. Mo se la tu mo samtalanga. Lesis nga ko mai. O fio ofa ko pe lesis. Lesis nga ko mo samtalanga fa mauni. Ya melna. Yo. Ya ai mai lo fa no ai. O fa nga se e tangata ia le au tu se tala whakaikai su e mea ngā markala pelo. Awai pa wana me whai i tangata. O le pelo, usa o le whaku pelo, i whatare tono e nei tangata ne. Ka hui o hōhor whale, i whalonga mai po la kala pelo la kule asu. Pise mea hoi pingi aka whitingo e whai makongi. Wa koe ngaka ngā e whiwhi mea ia. Ia, mar whalo la. O lai la tu te ta aloi I mawhauwhau nei tangata. Anei tangata I lai whanongolongo I le se la tua nganga whina ne whanongolongo po ani tala mai se o tātou tunu. Le ala ua whai o la tu pepelo. Whapea la tu ai longa mo se po kalame e whina le tāpena I le tua. E whamanamana ia tu langana. Le po kalame na ne an Maota Samoa Viiga le tua. E whapitoa mo tamā matina matua. Le whanongolongo, le ala fui nai umi a te mi whai pokalame. E whanongolongo e employee la to I le aso, ma le aso. Ona ua mafua, ona le toa tele o nai tamamtina, ua whanongolongo I pokalame na. Ona le I tatu pokalame sa iai. Le ala whai whapitoa ia le Maota Samoa Viiga le tua. E kapkengi ai le tamaitai an Maota ia ainu. Ia. Le ana o te vea kul kapkengi. Kau le ko a ris kemi. E kau le ko a. Whamore more. O wai e le stangata fō mai mea whapea. O ue masangi ngā mai aku I loa. O le lai pi. Pina lea ngā I le kapkengi o le Maota Samoa Viiga le tua. I ka ngaka ia mai lau lava vale mai. Ai ngalo ia ia o tamamati nā e onga le pukalame. Ha marurua tua tamati nā. Ia pe o tūlanga nā la e tamai mea le titi atu I lope whisiri atua. Ia e mangi ia pe a whisiri atu pea. Le fi ngau lea na fi ngau ai a la uli tutonu. Fi ngau mfono toi. Ia lau mantari toi ina. Fe mai e sili o whanga I ma le mang fe ai lo sa ngai matangata ai vai ia ai lo te manatu ia se sau no mai pelo funeral hero o ta vai atu ia le sunga ia lauri wale lo se me alo soloi pe lo kam fai ka ia ku ia ma fo faua nei tangata whanongolongo ia ala fia whanongolongo le mamalu le tunu o lea se ai le dei mo le tau sanga tara tupe Ia pino wa sau e le ngata na tau whaaleanga le whionga Taitei City. Ia waka ngia e fo I le whai ku au le whionga le whangakalai. Le whai o songa fufuanga e ia kemi o whai so. La sangwanga lo whionga hero. Taitei a tole fo whamanatu manu tau pule. Mua. E sao leo. Whangongoa ke le whangakalai. Kau whangongoa ye. E amatua te le whale tonu. Mua. E le te tau na tu la fono tu mau le e malosi tele. E le te tau na tau se suafo tangata ele mfanitali atu tua ingo ia. Tangata ele tono palme. Ta tanga ta ofia ia mene. Au fai so o me le falongo kwa le ka ule ngol palmia ole. E palmia mo I Samoa. E whionga kulepa. E kanga ni. Ai alaua e fatanga. O sol tu me le tau sol fono ma sol tu la fono. O ia. Ioi, lai malama le tu la fon tu mau. Lenkau nganga kuaia le, sa ngo kuaia suiru firufi. Ya mo fa wo. Ya Alisa. Lenkau o kuainga langa wa. Ia ma fa pena foi malawofu. O le mea pe ona sa no le tai tai le mele. Na tu lepo. O sa o le.
E matua e siri le ufa manga tamititi hole le aonga. I. E tangata le malama se metas. Wa foi le finga lunga malo. I. Ah. E le man o au. Ah, tasi le lunga le mo no so no I mo mai fafu mai Australia so finga lunga I sa mo commission nga lunga malo. I. PSC. E le fa tu langa ina tangata fa nga lunga. E mana onga tau tangata fa nga lunga tono public service Atua. Ah. E se tonu anga luenga malo, e iei mea e whai info fuanga recruitment ma selection le hae ingo tangata whainga luenga. Whainga luenga ingo tangata, ma fuanga o lato tongi o ngā luenga mea sa whainga I maa o mātou, I tonu PSC. Mai e whatatia le ata, le mea kau le Human Resource Development Plan. Mo tangata whainga luenga uma le atu nuuma le malo e tapena in tangata whainga luenga. Tangata au whasko sipi, mga luenga mo mia in tangata. E le taimi le aleu te mana malama le ai. Mana tua, wa whaamali usa le mea wo le taimi le, wa whaamali a hina, e nu mela o lo ia. E mo mia e tono Samoa. O le mea ne walanga le malama tangata ni. E peia o fo mai maisi profession. E fua, kasi lo ia e fia tangata. Kasi fo mai mo fia tangata. Kasi whaia o e whapenal fingo mea langa le malama iai. E o mena le taimi lea. A fua no mela population fe tau sa mo malo ia e tono sa mo taimi lea o lava matoi malo ia foi lala ai umai lela na il fo fanga malo scholarship committee ma ile PSC ni meka Human Resource Development Plan il fa tula nga ina mana onga me tanga tanga luenga ma le official lo ia sili le taimi lea se fai sina va fai sina va o lo tamiti fa scholarship lo fa lo ia ai ave la no isi va en o mo mia pe mo mia te mila ai tau nei sina va te mila tu langa le mele na nel fa unga ale wo so me fa me fa to tase tu le pa me na ino e mo tanga valea so tu lo lava ele ma lama se metasi mele fa ko sa le tanta tala e mele au yelo mana malamba o me ne fu fu fa pene e fa va tu fa utuanga e va tu fautuanga I lalo ia I lato fai nga luenga pe PSC official lo sili o via scorsipi e fa wai fai fa vai the policy e mo mulita I malo ele fa pe o le mea na sa wai tu le e mo fai nga malo to sa uma o ma termina o se fai fa vai o mal scorsipi o mal official scorsipi e o tangata ne fai Atua ia ma to le e pasa ia to no le heading o le scorsipi committee al mela le fa mai fa pe orti te erto ina lo iloi e va vai ele me voso ia voso ia me le bana mala mai ma liela pa wal me kule pa mo kapeneta pe pasia pe le pasia fa utuanga na watu tanga tsenga lwen e ya to wel e to mai fa to ave fa mo inisi mai ngalo mo mia pe fo mai insinia manisio me fa pena e mo nei taimi tatia lo ia se to e este mo muliani to o le mele tuku pe sa no ia lo au ma sa no fie me o me matanga an ko fa sa o me fie me mo muti na ko sa o me fie me mo muti e sa o la lava lo ia ko ke lo ia io la talan fa ia o mele le mena wa e matanga ile va ngale e pa wal mele e mi scalia ele va pole il mena pa wal me fa lo watu ta ta wi fa fo o sa o mele me la I fa le nganga ko inga man malo kalwa al mena le yel melia ya tau ya la tu fa sa em femi ma liela wa mata fo fa sa femi sia wala ho lo femi pe lo ba me fai mai ma la o ma femi ole ele la uri no dua uri yo el me mongia ele po sa ya femi melia yo kwa ma le ya na le mo ke kilo ma fa ma ku ya e ai fa tail tu langa le o tal no meia au tau talai langa le mo le to le forma in uno foi mai ino foi mai la scorsit mo Australia o so fenga le lo I PSC commission nga le malo ma le ya la mele pe fa la mele ni fo mai me la le ni fo mai le finga mal PSC tam fai fa tu so la to tongi mai si profession mai si e o insinia fo ma fa ya mai si ele me fai
O luni o la tala ele mfai ai. E fua ele supply and demand, e fua ele lava. O le taimi nei, ele o lava fo mai. Ele lava. O isi vaianga ia o le amata na lava. Mo le taimi nei. Ele ia se pole hoa pea, isi profession sia. O le o tele, o le o feololo insingia, o lava nei taimi. O accountants, lau tusi, o le American computer science, hao fo mai. Ia, ele o le taimi nei, o mai le taimi nei ele o lava. Mai ele na o Samoa ele whakitau li. Ele mawhai langa whakusakusa kongi o fo mai. Isi kulanga. Le lenga vesi ke mingei, o mai male, yes. Mena whakaku, talo, langa o mātou whenga luenga mano. E mana malama i meni. Ele mawhai langa tata al mea whengita. O le sao me o upu pelo ia. O ngai leo ka whia ele whong whakalai. Mo ele le. Ele te tau, le tau te tau le ngotu le epa. I se mea la vetonu palmeni. Nanga leo ye ye kariak. Le lau mai longi, kasi le mea le muso e kere maki ako kong. A wafu ele sao mo se mea kasi o meni. Pea mai ai. E whaftai o la lava le leile menga e la wafo ma to suyo i. Toa le leia le le tule mai o la wafo ni taimi tau ave le vaianga i tu. Whaftai? Mano, ai o le nau o le whionga min stai lana whai longa whaino le lala mo o le lawasa le mawhawhau. E le mana whai ingana na lala mo, sisi lala mo o le lawasa le mawhawhau. Ia por pepelo vai vanea. Ia o tūlanga na. Ia e nanga tau tali le whionga le te siri. E le tali atu ni tangata whapenei. Siri le tali atu le mangwhiai. E wā tali atu le mangwhiai. Ia e whapena na aruanu ngungu le mangwhiai. Ia o tangata whapenei. Ia e te lea mea na wailoi. E le ngata le vai, o le valea. E whasirisiri e le pepelo, markau ko pelo nunga le kuspa ia. Ia, te o le tūlanga na lau whionga le hero le pokalame. Ia o te loa e sisi mea te mana o te pia sau noa me te talai iai. Ia te le manoa. Ia, le ai uta tonu o le whale fiafi. Ai mai se ine ia mātou Samoa. Ia mai se fwoi o rua o le wala matal tātou po kalama. Whawhitai ai le lava lua malosi. Mātou talo hui lava lua malosi. I tamu whainga ma le rua lotu tele tātou po kalama wa u whatupula i ari tō tele. O e fwoi mafuta mai al fia malama. I tūlanga i le atunu. Me moni e watu le tūne tātou. Ia ai ele i mai al tātou po kalame. Ia nanto e whamanatu watu. I le whiau lea Aftai ai tatou maftanga au kilangi. Ia. Lea i ele lato whiau lea u lunga o tupenga tu whailangi. Sa mata noa nei male sunga lato whailau tusi whapele nei Samoa. Sa ulo nei ole nei Samoa le uso ho ia nunu. Ia se uso lea sa ufo i mea le kalesia. Ia usa wanga i sawa ile lato whamoe moele. Ia le wala umal nei mata noa u te ole nei ole sawa. Ia ai whaftai lava o lea me whamanatu le la tau mafutanga i au kilani le asfalele nei, e sulufu wha. E le Metro Hall Massey Road, i Mangry East, i le tula sulua, i le auli. Ia si tau le pala fiafi. Ia to e whamanatu o tuai, ia le mafutanga a le au kilani Samoa, i tapipi, le Metro Hall, ia Massey Road, Mangry East, e mata ta solo ele uli paftai fa malo e la ngona le nga fia paftai o fa ma popo mata fa ma popo le tato ta sala online ia ele asfarele nei ia ta lo te fo ia inga ma wo mai masani pa angal le vang fa fai ia e lango fa mo moyo o le tato wa nga kilani ta tolu pe po fo ile fa ia fa mo moyo o le Blue Hearts e o kilani foi le telenga ia tafa tolono ia pe foi ia i lalo ile maftanga i Christchurch ia moltele atu le faftai melenga fa malo tele ona le tuanga le lemon tona nau tatou te tu fata siletai ia ai mo se ai ia ona lumna ia le la somo mo la sfale la sfo pasto na il vasfo pe mai talo tupe ia o le tausala le fata nua tu nei i
e petesa tatou ofisa i petesa ia stona ia sumomua i ulai ia la fataunua le faamoemoe le petesa mo tatou mafutaga uma o le a saoni mai le aso aftai foʻi leo mafiloaʻi ana pō e le afioga iā tuala tauiliili o le taitaifono melepone tasi o le tatou mafutaga i melepone ia leo mafiloaʻi ana pō o taunuu manuia mai samo nei faalalave faaleaiga ia le a faamauvoi le avanoa e mafuta ai le tatou faamoemoe le petasa laso momua pe amaea ia faalalave na afio mai ai ia o tatonu le afoa mai nuu ia malava ia mataupu lenei aso ia fiafi ua tele mataupu tatou talanoina ia ona o le tele ao mea utulai mai lenei vaitau e tau no e tatou faamatalaga ae mai se lava peia o le tatou mau o tau ave nei tatou tele tumamaina pe toe tuufauina ia ni pelo ia mani faamatalaga mai le tule ona e lē mafai ona tatou tuuloa e alu tau ona tatou faasaʻoina ia tulaga ia a o fai ona mau o le taimi nei ia ae o le talo foʻi a matou ia faapea ona faamanuia le atua e tatou mafutaga i le paia o Samoa mai senai tamā ma tinā matutua au faigaluega a le atua le loaloa Samoa se o lava se pito e titi ia i latou lo lagolagoina pea le tatou polokalama i po asosā ma so uma ia mo le atu faafetai ma le faamālō ia te outou lava o ave feʻau ma mapasa foʻi a le tapipi tatou te logologo i o tatou aiga mai latou o loo iai pe le pogisā ma le taletonu i mea ia e watu faamamalama le tatou pito lahau ona magalo le o tatou e pai le filifiliga le tagata ia ae mo le atu le faafetaitele ma faamoleaga i lua saselua ma se foi le talia mai o tatou polokalama ia e alofagia i le atua e maupele lo malosi e tino ma le mafaufau ma le agaga faauau e pele nei pokalama tāua ia o le faamatalaga lea manuia tele lenei vai aso tatou amataina e feau mo na galuega ia pea le atua e mea ma tatou tafaia manuia tele lenei afiafi asoifoia Malo faafetai lau afioga i le alii faipule na talaiga le ala le pule rimoni ai afi tai lava mo le tatou fesootaʻiga ia faapena foʻi faamanuia le atua i fai mamatiute o lenei vai aso manuia foʻi faiga malōloga lenei po i lau afioga faapea foʻi le faletua tatou toe feiloaʻi lea vai aso ia ae fai asoifoia soifua i helu tailapa ia o le tatou pokalame na telefua pe ua maua mai le faasisilaga asi vaega lea na au mai seʻi lau atu a o leʻi ia le momoa ia o le tatou pokalame na ma le afioga le hero tatou pokalame ia o lea lava e tau galue atu lava i tatou komegi ia i le au le poi ma le au le mafaufau lea e o mai ia o le faasisilaga le se maka o le atou faia i faleʻula ae i vaatapu paia ma mamalu o le tatou mafutaga HRPP auā o tou paia ma mamalu ua māea ona paniniu ma faalauaitea e lē toe suia e se matou faamatalaga ae tauia ina matou faapea atu tulouna ia ae magalo ia so matou leo ae seʻi toe faailo lo tatou faamoemoe faamolemole e toe faamanatu atu le tatou feiloaʻiga auā le tausaʻilia ia ma se faamaopopoga o se tatou seleni auā le tausala online a le tatou vaega faaufaia le HRPP faaufaia le HRPP i le aso muamua masina e fitu lua se fulu ma le tolu o le aso o le tatou feiloaʻiga aso lua se fulu ma le fā o iuni lua felua tolu tuatusi Metro Hall i Mercy Road i Mancri East taimi sefulu ma le lua agaʻi le lima i le afiafi faamolemole tau au mai sau plate auā se tatou faamalositino manatua o lau foaʻi ma lo maau
ia o le a fesoasoani malosi lea i le tatou faamasinoga ia ae maise le agaʻi i luma o le tatou vaega faaupufai o le HRPP ia faasisilaga ia iai ia le account ia ae polemia na ia pesili lava le fesootaʻi i le numera lea o le olua tasi o valu tasi o fitu iva tasi fā o lua tasi o valu tasi o fitu iva tasi fā mo nisi faamatalaga atili fia malamalama ai atili faafetai taʻitaʻifono ma le laulau faapea le komiti ia mo i latou uma la i aukilani ua iai nisi aukilani ia na fesootaʻi mai lea na fesootaʻi mai ia na la le taʻu atu le numera na le telefoni fesootaʻi ai ia le taʻitaʻifono ia ua foʻi sau malamalama atili tatou faamoemoe ia o lea sa au mai le faafesili luga o le tatou o le matou api o foliga e fesili atu agaʻi le hero po le ase tala mai i le faamasinoga o le afioga ia atu i faasina breaking tauvauhido ia le ala tali atu le afioga tapaʻu faasina ia o le faamasinoga le fioga le pina le atu i faasiga ia o le mo le tapuaʻiga foʻi le maota Samoa Viiga le atua ia o aukuso pe le sofā aukuso le lalauina ai loa ma faifaiʻuga le tamaitaʻi faamasino ia o le taimi nei la ia ua fio faatali ni aufasa i o le faamasino le aso falarili o te atu le falaili o te atu ia ua fio faatatali ia na nai lo ia na atu ia talu ai o foi lauvaega ia le atu o media a le fasa ia ua le atu foi manisi ia le alana iai le taʻua i faapea ua toe aveese nisi o muliaga le faatavi atu i fasina ia lena fai mai le faamasino e lē lava la muliaga ia toe fai le mea lea toe saʻili mai nisi muliaga ia le ala la toe o le fasa toe saʻili mai ua e sa mai e pe lufululua ia muliaga le sai ai ia leu toe aveese toe ai leu i le lalo pe toe valu ea le alau toe saʻili nisi muliaga fina le ia ua saʻili atu ai le se mea ia na failo le upufina le tumai lava tate tuatu lava o a'o ai ia o le leo faamanueiga faalogologo foʻi le malosi o le avaniukini ia le fioga le fina le atui fasina ia lea la ua malelemo atu isi molimau ia le la o toe maisi molimau ia e oki lava le avaniukini malo le kapuaʻi tatou faatalitali mo le masina o aukuso ia ona lava e mo mai ma le tatalo ia mafai ona toe su o tui fasina ia nei tagata leaga e mese ai ia le failautusi o le vaega lea tagata leaga tagata latou te faatupu ia le pitagaʻi o le atunuu ia le tulaga na o le tali atu na ainuu e tusa ma le tulaga o lenā fasisilaga ia malo o talitonu na o tou faafofoga mai i le faaiʻuga ia manuia lava mea uma fiafia foʻi le afioga ia tui faasina ia moli foʻi faafetai ma le faamālo ia tui faasina ia ona o le ona saʻi malo le lototoa malo le finauina o le meami o tonu ia auā le malo sio tatou atunuu o Samoa ia mai faiga piʻo kagaka piʻo ma iku piʻo ma le aupala ai e leaini foliga ae o mai faakupu faalavelave ia tala atu na ia ae momoli faafetai tatou tausala mo lenei po mai aso lea ia o le faaiʻuga na o le tatou tausala ma o le taualuga foʻi na o le tatou tausala moli faafetai tele lava mo outou uma ia o e na agalelei mai lava i le tatalaina o le tatou tausala te taupou o le tatou pokalame ia miti tulou lava e lau fioga tamaitaʻi Maota ua laso muamua o finalo iulai a le faiaso le laso tofi laso lufululua ia malisi lava iaso mea nei ua ia o le vaiaso lea o le asosā mulimuli na o le tatou tausala taualuga ai le tatou tausala ia o le tatou tausala le talaina o le tatou tausala ia o le taupou o le tatou pokalame ia miti Edwards ma naionalo tasi le afe tālā tiulia moli le faletua malōlō manumālō lua se lau tālā pea foʻi le afioga tapaʻu faasina ia tole e foa tasi le afe tālā mauai le tatou lua afe lua se lau tālā polo na lua tau asasalo na lua ia Nancy Paul e lua se lau tālā lana saʻasaaga faasamoa ia o le talaiga iā tiotio inu ese Paula Banks
tolu se lautala New Zealand ia le lana saasaanga fa Samoa ia ma angelu mai sini tio nu ese Paula Bank mai New Zealand e tolu se lautala New Zealand lana saasaanga fa Samoa Prices langi a yang e tasi le afe tala Samoa lana saasaanga fa Samoa angelu mai sini tolu se lautala lana saasaanga fa Samoa pia fo tina matua ya pepe si tia epa tasi le se lautala lana saasaanga pia fo itau e tia taafu aso male fale tua ya roini lua se lautala lana sau noanga fa Samoa ia fa pia fo ile sunga ya kolisi le ota male fale tua tasi le se lautala lana saasaanga fa Samoa do le tatou tino tupe na mawai tasi le afe tala Samoa male tasi le afe lua se lautala au se talia ia o le nei la po nei ia le fasauni ai foi ia le fionga ta pa fasina ia tole foa sa ia fainga ta foi ma awol mamalo le tunu ngaluafi sau foi mai New Zealand lima se lautala au se talia lana sau noanga fa Samoa ia keminge ole saungi mai foi ole o le kuinga la ko o la tu lo pese sau lo tatou ia wala wat swafa ia ai uli mai la to ia wa umana sa ia mala to fo ia ile au mai ni la to siva Samoa ngaluafi sau fo i mai New Zealand lima se lautala Australia pasta matulino Samoa se lautala Reven e sau ale faletua ya opulasi lima se lautala vuini ko la uofo mal faletua ya moli lima se lautala le sasaanga fa Samoa mau salafa tolu se lautala lana sasaanga fa Samoa tu au pepe yo se fasete male faletua ya koleti se lautala sau noanga fa Samoa Solomona se lautala pe fo ile tina matua ya telesia se kolasi tikatoo ya manayonalo ya muripola Maria Ulai ya muripola Mose Maria Ulai tolu se lautala liu ngatali to faili taulangi ropeti Stewart tole foa lua se lautala na sau noanga Stevie Upati tolu se lautala na sau noanga fa foi tokelau ia fa pena foi mal fa Samoa fa taitele a Stevie Upati ono sai tu fa natu se lautala na sau noanga fa Samoa Reven tele tausanga male faletua ya matau aina pinono tausanga lua se lautala sa saunoanga fa Samoa faletangoa i Farani Swan ma fea taito se lautala fa tai to sulusulu nga tau mati elive male faletua ya fa aumu lua se lautala sa saunoanga fa Samoa tina matua ile fionga ya tuala Maria Playclock mai New Zealand se lautala Australia lana saunoanga fa Samoa fa pea foi ya le tamaitai taupou ia eti maulalo ia manaiona tuangane ia fanua fou maturo maulalo ia wafua ina mai le tasi le afe tala au se talia mo le tausala nei po saunoanga fa Samoa tamaitai ia ai uli mai aina iona tuangane ia fanua fou maturo maulalo o le tato tausala wa maua le nei fiafi lima afe se lautala lima afe se lautala atu fa tasi mai le amatanga se ia o mai nei sa tasi le afe tala Samoa ma le valu afe lima se lautala Australia tasi le afe tala Samoa ma le valu se lau ma le valu afe lima se lautala Australia moli fa malo mal fa taitele lava ile mamalo se tata watunu ia ona ole anga lelei mai ile fa moe mo Samoa pe ona oto fa fofonga atu foi ina isi foi o mafutanga ia o lo tawalanga mai lava la tota sala ai fa taitele lava ile pa anga umal mo Samoa ni inga ile ole tua ia to sunga i fa fianga mana ia to faltua ia to lango sua ia o ilu foi fa mele upu foi lele na ole lo fa e no fa tino ia e no mini
Momori fo il whaftai tele lava i la wafionga tuala Maria Blacklock. Ia ona o re toninga fo ia po la e fo i wa e saunia mo tatou porkalame nei. Ia leo la wo tau mawhai atu lava i ofu tatou ofu nei. Ia i le nei po ia whaftai fo i mo la ula. E wātilia ia loto le anga mai o tangata ia taita nei. Ia malo sei mo tau talinga. Ia le atua i le tau wanga le lei mai. Tuala. I le nei por kalame. Fai mai si vai ngala le kongi. Fai mai si vai ngala le kongi. Ia o fai tau le tau wanga le lei ma le tau alofa. Ia e te le mawhaina ta taungi tau wanga le lei ma le tau alofa. Paulava na o le atua na te sila fia mea umaua. Whangao ngao ia ona o tau wanga le lei por kalame. Ma o te Samoa Viiga o le atua. Whaamanuia le atua. Te lea na awala toi whaatutumu wai mea o whangao ngao. Ona o tau wanga le lei mai por kalame nei. Tatou su ngā tupe umalava i e whai. Ia mo le anga le lei Samoa. Mai se fo ina ia tatou mālope o le fionga i profesa. Ia ma le tatou ata noa te sa. Ia a o maut Samoa Viiga o le atua. Se ua malie o wa whaasa o le tau pule lea. Whaatai tau wanga le lei mo maa uama. Mai se fo i le insinia ia mai ko tole a foa. Ia o le tau tatalo. Ma tau te malo losi ai i le aso ma le aso. Ia e ku i aingu ko le fili. Ma kiki ngi le whafo ngifo le fili. Ma soli whafo. Ma ako i whafo whai mai e pese al mako e kālisia. Ai o le a mai tatou pese sa auni mai loa. Ia mo le tatou tau sala nei po tatou fia whaatase. O le pese whai fo isi umi ia rea la sa atu le fionga le tapa au whaasina. Whai ngatal tau maa au. Mike, tuhu, tuhu. Samoa i le polonga na fua i le atua papa o le puna vai o la mo Samoa le heita pipi na tali o pua puanga ele tau whaafuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai tuila e paua mali e malo wa mali e o a whaafetai no soi fua tau tua mo Samoa uelo alo a tau sanga o e o le toi utai a upu fai o Samoa mai le amatanga e wila va ini fita ua va e manua i le no foa inga ae mama upea o lango o le va awa o le atua na te taitaina e ilo alava o le tautai poto ia solo uloua e tawi mai le langi lo uso i fua tautua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma faa mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le whaafetai i minisita uma o le maota e le tau whaailoa i
tau sala ia mali e se ito e se usila sila. Le hei tau pipi e tau tairo tatou sa. Le hei tau pipi alo ia yo faiva. Ia fata mali ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto ma faa mua pea le atua. O le a upengana e te taua i o le taua. Le hei tau pipi alo ia yo faiva. Ia fata mali ua e masani ai lava. Ia tasi o le roto ma faa mua pea le atua. O le a upengana e te taua i o le taua. Mamano sa tātou watunu. Ina ua tolu nei minute ua te ai nei le i tūla e iwa i sini au se tālia. Ia o lātou ia ua. Tuai mai le lātou tau sala. Ia o tau nā le lātou walunga ina tātou tau sala. Ile vai ia sofou ia iaile tina matua ia seu malo fereti funga. Ia o tau nā le lātou walunga ina tātou tau sala. Ile vai aso. Pe apure alofa le atua e momoli atu iai. Tau soifua ma so mātou wola. Ma alofa aftai fo ile maro le atunu. Ia ile mafuta mai fa aftai fo i. Lango ino le tātou porkalame le Maota Samoa o Viiga le atua. Ia toe tasi le tātou ta upu le toe lava o le tātou ata noa te sa. Ia ma tātou tau mawai fo i moni nei po. Faisi umi o tātou po nei po ia o naua. Te le taimi sa tu ina atu le fionga te sili. Tātou whaanongolongo ai fo i te leo. O mea tatau ona whaamalamalama ina ai tātou. A o le mea sili mal tāua. Whaatai le tamaitai pāle mia. Ia ua toe ave ese ia lea mea na tau. Oso mai. Wa whaate ia o mai tātou uma. I lea fo i mea le mawhauwhau. Ia malele mi ngao. Ia ua tau whai mai tono sa tātou watunu. Ia ai malo lava le ono sai. Po wa vile le atatano te sa. I lawa nunga lenga le atatano te sa. Ia. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa i fo i lawa fionga i le ata noa te sa Crichton. Malo lava le soifua manuia. Malo fo i le ono sai. Talitonu wa tu neva le po. Lea ua te ale iwa ia mātou. Au te talitonu wa te at sifululua ia o tau. No inga na ona wa fionga ama te sale. Oki whaafefe o le mai mōre maru le tunu ki ole nisi boe sisi. Malo. Ia, tano ia rau fionga le atatanoa te sa. Whapena foi o no whatara whature nei vaenga o le siasi ua tu lewa po i le po. I ai le wati ai le tātou porkalame ia ua toe 5 minute o na tā leo le sepulu ma le lua. Ia wai hui mea whapenga e masangi tutuku to le forma e no ma. Ia o le po ua vave o tau o le polisi po ua vave ma o. Ia o te ngā le me. O le li leo kore a fo waru ki le waki wha vave. E ngano ia to le fo ele se waki wha inga ruenga le o le waki whasala. O lo nisiaso na atatano te sa. Ia, o lo nisiaso na. Ia, o te popole al te mute al whainga ringa o lo ki re waki fast fulmingo. E babi ai. Ia mawai e kunoro ka mai kai maukar ka ko kemi ngei leo. Ia, are noa. Ua ke musu vinga leo ke kuwai o le whainga ringa. Ia, whamaru lua tuei wa wawere waki a mako ngei ia e. Nā lewe tu maulu wate tatu pokalame na. Ia, maroso i fua male nangi manuia, ata tanoa te sāri, maenga whawhunganga Samoa.
Vi e pele rofa maleang le lei o le tua, la o tio man tole a poa, pe la foi la usuna, no u le nei vaengo o le fiafi e pole nei foi vaengo le tae au I Samoa nei, pe ona esa sau no. Ia, fa tai o le ua te atu foi nisi o vaengo le tato por kalami, lo tato o mai le, I le fai ungo le nei foi por kalami, o na itala o pai ono tu fatasia. Ia wa foi le whaafonga mai o le tātou tonu, ai mo le teimi lava le nei ia mano atu ka mano atu ia I le wha ngai ia pea o le tātou proklame mai lava I le awhiawhia na reila. Ia se ia o mo mawe le vaenga o le po, ai o le teimi le nei ia whaaftai e tulawa mo mata upu sa langa ina, mata upu tele ma le anua noai. Pe fo no panolongo o patala no po ia le sunga I le tai o le tu mau le vanga fa pu fai ale HRPP ia le sunga ia tu le epa sai le mani le ngoi a patala no ina I le amatanga atu mai Samoa nei o le polkalani ia e vi ale no po le tu e umala pani o pa pela va fa solo mai pea ia na tātou tilo iai ma tātou whaaya ia mana ia la wela o whalongo koe le fiafi nei I le tūlanga lea o le tūlanga lea o le whaamtalatala foi pēa o ala oto ina foi ia le tala whaatatau o le tupe tala whaatatau o le tupe wai o le ngā lava o lava le mea ia talo sia ia au sia ia tupe foi le o lo foi na ia mo el tato o tunu le o mai ta wina pa fitu se la mo no tupu lava tupe o lo mo fai na o ina ke tono le tato o tunu ia awale la wa foi le se le ni foi le tango fia le tato malo e fa so e tau ma fai ai en tele o wa me la vale o vai tu ia uia tole ko wale to ia ko le mani tupe e whanga yo iai ia le ia tele o polkalame sai la vai keimi o le whaingo a wala o le whaingo whaatulea poloketi hoi le ia pea wala o le nane uke whamo ia ili sa noanga pile pai le awhiawhia na nei la le tūlanga ko le o investments nei le sa whai le la ua mai keimi le nei le ngar ka ko whaalala vo le lima o lo masa mai pele se le ni na le o to tongi ia itala ko tato tunu ai o kumutalo ko ila ia o nei investments sa fai ia o le tongi malava ia investments ia na ko I itala na fai foi le mole fa anga ina pe lu mole tato tunu o te langona pe foi la ia le ana to e pisa fu le tele mo tanga ta fa mai o te tele ai tala wa ale o lo menino o lo fai ana tongi e na investments foi le ia le tupe to tongi ia ho ia loans ia le lo mai tu foi le ia foi e tawati na ai to no so le ana to e tala no foi ia le tele mo tanga ta foi le pea tele e tala fu fai le o lo ma fai ona to me sa mai e si tu pe foi le fa nga yo ia il tanto no o ne me uma ia lo me foi le fa pe tu ma we pe e anu ia mata lo na totongi mo me o maintenance foi le o tau foi le me uma na ia me si fa te o le mo tu pe to tong ia e o me tra una ia ta u pe on sa no ile sunga ya tu le pa ile stimule o le fefia na leila e o tu langa po ile o le o to e amata on to e masa mai tanto to no ia fa man vianga po ina investments sa ma fai mo le tanto to no o tu langa le na i me tele fo ni se mata po santa le no ia le fiong te si le fefia nei to le po ma ai no mo le ia le tūlanga nai ma mori atu foi le whamaro ma le whaftai ata tanoa ia wa ana le ai nei lau au nanga e te susu mai a fio e o le Maota fina le lo a fio ai le a fionga foi le teitai sili
Ia manua ele maua ia mea wa whafonga anga lea tunu. Ia e peta iane lea wa taua foi wa whaisina umi le tato pokalame. Ia e ai ale umi le lei, ia ona tūlanga iai. Whai se tele om tau pu mai whaatasi, a mese le ungai mai o le whili ma te apolo e ala le vanga whai o le whasa. Ma la tō liki o iei nei, ia e te tau lava, ia lava so ia fo e tātou, se tala fia, ia lea wa talia le. Pina le fia me ma lava enga, ia tua lalo fo le fionga te siri. Ia i mele na ngoa ia, pina le ia na losa ma, ia sengi ni mele ia le lawa, wa talia fina me, ia tau si talia to mai susu enga o tato waa lea, le na sau mai oi, ia pango, ia misi fo tato waa lea, ia le pata, ia vai tele o mea, a talia lava tamai tai palemia. Ese le fia o le atunu, e ui hantanga tā, a whai se mea me tonu se tasi, oi soli. Ia lopo ngā e toe koe arke mingi, mo kua ingo alea kungu. Whai o le fia sau tamai tai palemia e whaisi le atunu, ale ingo voi le atunu e le fia koe whaisi kamai kai palemia. Pe o le tūlanga nā whina le tata tile tātou palemia le teimine, vo pa ua le pi kuti. Mea moni ia ma le whamaoni, o ia whaaloalo se palemia pe a whio anga ia le whaaloalo me le atunu. Tau nā whio mai ma tala mai au, e whina e whaise tala le atunu, e winga i minsta ia tōtolu, ia mese le sui palemia le na mato tala noa nei ma le whionga le hero ia le pule, whaise tala le atunu, a mai se tala le atunu. E le se atunu o sese o lau atunu, o oe le tamaita e palemia o le atunu. Ia a whapenan solo ona e foi ona soli tulafono i ele avel whamsinonga mo le loia sili foi tātou sa i mua. Ia nongo vinga, ia ne nā lawa pa ua i lol pituti. A one a tātou fefe. E leo lātou ni tangata nei, tutusa leia tātou ma tātou. E le se mālo fio sesi, e le se lato mālo, o tātou mālo uma tātou. E ai foli tātou ai tātou te whāno no ai. E le se mea la whapea e whina lau tuman mano whasa sāle o tātou ata tino te sa. Tu langa nai le lei e tere tātou whalongolongo i le whionga te sili ma le hero. Ia o iro ala tu ese o tātou leo tu tonu ia peitai. Ia leo le ai atu le epa matonu le ai fo i ma le whionga le hero ia lari pule. Ia leo wha leo tu nunga penga ta whailani e tātou manatu. Tu atu pei o lai whalongolongo mai hai. A o le fefe o le mea te apolo. Mai e feisi le tunu. Tala ia le na sao noa, fuli po kalame whina le sunga ia sa vea. O tato lo sa vea le sa ngoi, le whamaoni anonga ngoi le na whapipui ai. Ia, tato i loa le tustala, tasi le tustala lo whaia le leanga ia Samoa. E mese le tunu nei tangata e New Zealand. E tau tala mai ia e pepelo. Ia le whautara noa ma le sunga ia, whina le ia Wayne, ia po le whionga whea whamuina. Ia ta te lofa whaia le minsta, o tau tino ma minsta, na te le talia i a pesilina le misena, aisea. A wai loa le minsta o makanga, o oval makanga penu sao nole le hero ia la repule. Ia melania, ia leo te tu mai whaina le hotel ia eki grade. Ia mai nā mea le la tato malamalama nei. E tolu se 4 miliona le ngatu le fasa ave e ma le, ia. Te ofo ata tanua me whai nei tangata. Tene loa pole aia, ka kia ia le whakosinga ai wawa ai mai le atunu. Kaurus 4 milionga tā la. E lima se furu na ave le HRPP e koe kokongi mai e company. Ia lale me nei, lava e whai lava tūlanga. Ai aku la koa waku le kauru se 4 milionga ai whawhea isi hotel le atunu. Ata tanua. Whawhea ngai pisingisia na isi tangata. E a mene whapea ku wakule li mai o, ai kufa mai li si. Foa, si kaukala kua ia niko whaasaoro. Ia nwe whaasaoro a kule whare ku i kuangange ke masangi e ia o e ia. Lo kai whau, lo maile. To lo love, ata no over to you. Ma lo lava whaftai o tūlanga lava la, whaftai o leo e isi swing o le awae o ngama ko e o fo lava ui le tula i mai o le whamea o ia le melena fio ia le fionga le minsta o tupe ia ma le a fionga fo i le minsta o ai fo i whato anga ma whainga whainga o fo lava le ma whainga o hapea na o sein
ia le malianga le mo le stock exchange le ai o le ka ko ki lo malava ele mafai Samoa nga ko inga me pa pena na pai le la mo fa longo tuana le la wa ta mai ai ma le cryptocurrency mo fa pe lo le o ele o le me valer me le la fai ai va stai la le no fa longo tu le fia ia foi le la fiong te si ya le o fa pe ele se me fa pena o tu mai le se fa pena ko me la fai. But as soon as they had one like the cryptocurrency, on I see the fear to cellular to know, if fear million sala, or nga wai, my lot to like my voice too long a lay and lay. Il fatino in all the vine, I miss ya, they were to game the cryptocurrency. Leo familia wa tele atana so mai kele okupe o mo cryptocurrency ele umia va yo kunga wa usa vali vo le maule o maule le ko infala la le ma ka uso se kupe o la ole i tana ta pe le fa ya me le e a vo le pa ko ke o mo fe cryptocurrency ele o fa o nga inga ele tele o tu lu ole la lo lani ona o le mele na o lo iai ma le tūlanga le na o lo fesini nia pe lava ia le moni ma le whamaoni o a fwio o le tu ai ngā o le currency le uta o le crypto ia o le mele na hoi le sa le whaftai o le ala whape uta o kia le ka whape uta o ia ai maisi la wano ke vai e kolu e kampangi ko i lea le fa vai fa kasi ma le mele na e tau mo fa ia le foi le exchange le currency le stock exchange ia le tau na tup ia ai ta te le wale tup wale tau lau le na fa mo a wala nga le te vai e to ui ai la o telefon le te vai e to ui la o telefon o le fa pena fa ta tia o lo fa isu su enga le malo ia po le ala vala le meo ai le se me wata talaina fo i le pe ona ye le malanga le ana nga ifa ia tatou talusia ia alua le tangata ia wai alua le tangata ia avelanga kupe ke ufa le bank ia mana o ia le watu la wai ai le lore avela i to inga whawhinga luenga inga tupe la lea awa kasi ale ngau le 4 milion le leo se eu le mena ta te mau fauta ita i fo i le tele mau get rich scheme le ai o lo tau mawhai i anga i paksui ingo tupe nei ma investments ma me whapena i le tau na tupu ia ta ita ia le titi al tatu te mau ai we can't support it ia le stock exchange ia nga le aki di ko ia nga ko mo nga wala mo le si au le fai pi sinisi pepelo le ia ka fa se ko ma uno tu foi tanga tanga na to mo ia tu pe na tanga to le po ma no ia pio le tu nanga na pa on me si de fia ai todos por milionga ngo le fas ave le hotel le e great ai limas por miliona na ave le HPP e fa loan e to tongi mai ma la tongi a le mere na fai le fasa ia na to fa funga Samoa le la fio soi me nei la fasa la lavia e tau su e se wala e fa vale e tunu e dai mautu la vai a fionga le hero ya la pule fa mana malama le me fa pe nei vo me nei le ve se ta to ma to ai fu le svan fasa la ia te tau non si la fiere le tunu a tatano tolu se fulu milionga na ave de fasa le fainga maro de fasta le fasa ia mo ka fasa ne tangata ia na ave i le hotel le la le mauti no le pone al matuale aro lofa ne tangata i pisinisi le tunu sa foi la auli ia mai na pisinisi mana fa nau ai fa fe pisinisi le tunu le foi wo ave e sa me na ave fa pe nei tu pe me fa pe nei ata tano te sa e o tato lo lava tato lo pole ar fa maoni todos 4 milion sole mo ka laki o nei hotel so todos se 4 milion nga Samoa ave foi ai
ave ai no mai le falanga le chapipi fa fenga fai fa fenga fai la kuskala ia mana au fasalavia mena na e ta utie fina le o ke le ke kai o malolo le vano le leidea e o mai e luma le tunu tato tara no e luma le tunu o ai le prokalame le fasalaua me pepelo ia le feo soi mai nei tangata nei o la tau lava ia e o kasui mai lako ingoanga mai la ile ka mai a mama pe foldinga mai o le ko ke le ai mangisi la kungu ko lango lango inga le fasa le ai foi mangisi ko lango lango ngale ako kanga ka fai ka kala e ko po ka ko pero mai di poki me ato le fo o tato prokalame de tanoa e lele yo o temi o te off mai mana unga renga o te 24 hours i prokalame a temi nei Nau te alo te whainga renga. Wale whai mai e le tongia ia e poka. O e kongia poka nime e rese se kongia. Le whai mai e whina lea. O le kongia e whina le whionga te teisili ia ma o ma ainu. E ako kongia le se kongia sko inga. E le mai nama ngi ka ngaka pole. Ai lai o e whase se. Langa leo is poka lame whai mai. O kupe ma whare kupe. So le maha lama ia. Le lana aru koru kausanga e le mawhai o kou mōria inga i le whionga kai siri. A le whakakari maa kou po le ara ke mi e mai e ungo whamisingonga ia le whai ake o kou. O ngo sai. Ioi, a whanonga ku loua, whanonga ku wa kau whangu. Ia kau fuafua mai. O le aku ngu ulai fi whanonga po ai whamakalami a sao. Ia. Leo ka ko vava ai ke do mele kupu mengei. O le pepelo va mai e lua lo kau sanga sui pale mia. E na anu ko do fia me. La mo ko inga sui fia me ia. E fa mai e mai lo ko ko mai ko fa fo i fangua. La ngo fisili fangua fa dang mu. O ngan venga le leis da fa le chapi pi mo ka ko inga ngo foi fafo. A wa fa se inga o ko kele na le mana malama le ai. Ma fua mai pokalame ngai ata tano te sa. O ke le kai o malolo le fa leonga nge mea ia kores fu milionga fasa mai fa se kana kores fu milionga le ku lo ave le hotel mai fa se kana a fa feisi hotel le ku le kangi me le ka pungio ling kupe o ile ave fua dan kan sa ngon le ya le fianga le kai si denge so se senge apa me mea lava esia ku male e sau na vai lalo lea sa iai fia me i lalo le whainga maro lea sa iai fia me ngi a le sau wein whangwha makala nge mea a fia me le sa iai a va pela le kwa mai se fulu milionga la me ko ke le visili ia fia me ai o mai e fa se le ku fa pea le fa kali le ku polar ke me se meu me ia le me kanga ka me fa fo su e mengi menga so ie ko ke pepe lo le ku wala vai ia sa vea wala vai ia lo pepelo ia per tu nanga na finale ata no fa maruru ko ai pe kala ngole mele a makanonga le fia le hanga ngi kanga ka le fai de tunu ia ai o te loa leo savan vali le tato temi ata noa fe yelo finangalo ia o te loa ia la matatu tapua ia tu mai nu ia ai tu never know lo fionga mo nai tala fou ta pena ina mo ta mama tina matua me se foi tupu mai ele tu nu mo le fenga to fe le tu ta to te mafu te nepo kalame ia matu tapua ia tu alo yo faiva ia fa stai lava to le fo mo le ave no le ta to wanga i lo i tala fou le ni fiafi au na tu le lango malosi e miti Edwards mo na lo i melepone e un Satalia Paula Banks ma Singalei Burton in Christchurch in New Zealand ma fafangu le ala misa i melepone e un Satalia tala le ni fiafi wa famani mai le mkanga luengo le soifo malo lo ina i le fiafi o la sfavaida na tenei e iwa se lau ono se fuiwa ngā se na au inatu le fale mai ma unga o le fulu i le vā o le aso lima o le masino nei o uni ma le aso sepultasi o le vai aso i lumatu e afe iwa se lau po i isi tangata na vantu le fale mai ma o le atu lana ua wha aliai le matanga luenga e ui ina le yo o unga o le wha mai pipisi ua a faitau ina nei tangata uma ina ia faia pui nga uma mo ai nga teitasi
o ia puipuinga e hao fiai ia le mo a maua o ia unga o le whaamai fulu o le ia whailoa i lau puni fufonga le malolo le reide le fale maranga luenga so mamao e se mai se no poanga o lo tu moi tanata tausi le tu mama lau tele e ala i fulu mamao lima ia mai ona whaonga le fale le ta ua pe a ngai e tau mafa pe a whaia ni au fe au le ainga ia fulu mama lava ia ua ao wa fautu ai no fo ia le tunu e va ai se li posta mai tai fo mai mo lau talvai ma ia no fo ia uma ia u fala au mama lo le ai sa li po tia fo i le lua vai aso taluai e lima se fulu ngase sa fa mawina i le falma i ina o le fulu i le whaingata o na manava ma sa mawai e iei le teimi sa pito tai va la tai i la ua o nana nase o le masina fo i taluai lea na pa umi mo le iti vai aso le tuanga le whanau mai a monga e tau po i alavo le pitisi o le whamai o le fulu ai meise o whanau a onga na iti o li putia mai foi Amerika Samoa le tupula ia pea o i la tau e maua i le whamai o le fulu lea e tau maunga mātu ia o le whainata o na manava ke a maua ai ua whamania mai e le malo o Amerika Samoa e ala i te whaasisiranga whaalawai tele e le upaia te whaaiunga e le mau tutu e le whaavaina ma le whaatuina la tamai e nei i Hong Kong o le company se tori me le whaatutua inga o tupe o ta ua o le Samoa Stock Exchange Samoa Digital Asset Exchange ma le Oceania Special Economic Zone e ui le tele o li kōtu i pena te whailangi le whaavaina i le company i peisai o whaamania mai i le malo Samoa e le i avatina iai se la mawango le malo e peisai o lo ia ilo ina nei iai e tāpana e tali aina le malo Samoa iai tu aina a wala whaapenei e mau ai se leni mo whaapaina ngengi no o se leni whakwatu ia po atina e Samoa mon tangata peisai o le a matua i whaamautuina le saonga le mu ma le leo nei tu ainga o polo keti e au fiai ma le cryptocurrency o whaamau mai e foi lea whaasisiranga whaawai tele o le mai ai o ia tuasia o lo paia nga i tu le lei mai tu whaalele o ia a portarame o le a nga i doa le malo Samoa pai te whaaiunga mautu pe whaawaina le i ai ngā pikiniki Samoa pe le ai foi ua nei le pulenga o tupe le malo New Zealand po le New Zealand Financial Markets Authority le whaau polisi mo lianga whaasanga i a seta ke tasi ua maliu ai sa vea mua ma whailau tusi o le tupe Samoa le susunga i a Alistair Hutchinson whaalia se suisi ni o le ofisa o tupe le malo New Zealand o lo whaau o pea na lato maua i suenga ma wha maunga le soli pea lea e le company insua le CBL le New Zealand lea sa te fono ai o sunga i a Hutchinson o tu la fono wha malo o mea tau tupe ma wala so pa so ta i ai loa a seta a Hutchinson ma nisi o tu la soli tu la fono wha malo i lea tu tau tupe o le lua fe se fuluiva na wha uluai se tangi e lo ofisa o tupe a New Zealand sa tangi wha sanga ai le komiti wha tonu o le CPCL ma o se teimi e lo toe mamao o le ailo i nai loa se wha salanga o lea company lea sa tāpai nai te fitoa sani a le sa vea mua mani pule o le National Bank o Samoa o tu ua moramo o le tautanga fo'i e lua wha na whana tolo ai te i fwoi tangi a ngai whatonu le company ia Peter Harris o Karen Mulholland ma se estete a le sunga ia Alistair Hutchinson o le sunga ia Alistair Hutchinson tamatani ona a ia tu mai i Samoa lea o lo iei fwoi ana pisinisi
ma maliwai le tausanga e lua ke maletasi o le estete ele se hatata e AFI i le company o le Federal Pacific Insurance ma ona se 2.5% i le faletupe ale National Bank o le PDLC i le lua te se pulu le malima ta lisi na ia na aseta i le fitu se au pas full ma le fitu miliona ta la ai o ana sea e tasi tafa ta wina lea i le tolu tala se pu fitu sene i le sea ai le tapunia ia lea company. O le tatu talafai o le nei fiasi o le asprolena na te nei le whaamasinonga pai tu malo i nulu na solo iai mo lianga e wha na whaia lea i le whailau tusi o le vanga whaapufai e le whaatuatua le atua Samoa tasi le whainga malo o lo iai nei le ana mōri ai le sunga ia tui whaasina Perkin Hill tau wao o tikina Samoa e alala Utah i Amerika aina malanga mai Samoa e asia lona ainga i le masina o kuso i le tausanga taluai masa tau fia i loa o ia e leo leo i na ua whauru iai i le tangi a le vanga whaapufai i le whaatuatua i le atua Samoa tasi e lua se fululua mōrianga matua inga na whaulu e le whaasanga i atu i whaasina ma o le whaipunga o le lua afe lua se fululua na tu e tālo sangai tu i whaasina le toi whiako i ai rona inga Amerika a toi sawai pe tai e o i le teimi e so e ai mōlianga whaasanga i a teia pe tai na suia lona maa whau ma nofo ai loa e whaatani le aso o lona whaapsingoa sa tutongi umalava e lea tamaitai le whionga ia tui whaasina tau o lona nofo ai sa monei whaatasi ai malanoloia sa tu lai mo ia le sunga ia whai malo matua mua matai o le misio o le solo iai o molianga ipo tui whaasina na whia ina ua tāo sanga le loia le tutangi le nafo le lani Strickland mo le whaanea ngā ina o le lātou tangi ona ele ai nia lātou moli mau. Ina ua solo ia molianga nei eiva sa whaau o pea ona pasilingia le whionga le tamaitei whamasino le whionga ia ala toa Rosella Papani le loia ale whaatuatua i le tua Samoa tasi le lani le nafo Strickland pena mafua isi ana le tau sanga i le nātou ofisa i le Facebook. Mo se whamatalanga e ngoa i le tangata e no ia Charlotte Zaira. Lea na lātou mōri e ina whai mai o Charlotte Zaira o tui whaatisina labanea. O se whamatalanga le lani e le i whaia mua i le whasota inga a leo Samoa ma le Facebook na te ena fo'i ala toa mai e toa sa au noa ua iai mata upu o mai ai Samoa ua pasota iai leo ma le Facebook sa idia mai e tangata o lo i tua o nei fake pages o tui whaatisina na mōlia i lona whaale ngai nao le ngoa tau le leo le pāre mia fia mena o mi mata afa la uri leo tea ma nisi min sta o le kāpeneta o le whaiunga whai o le mataupu le au maia lea e le whaamisinonga i le asofa o kuso le tausanga nei ma whaamae ai loa lea le muponga ina o le mataupu ai o le asolua tasi o iunai e wha moe o le o le vai e le whaiunga le whaamisinonga e lo ia ala tō whinaunga whaiu o le nei mataupu. Tātou talana mo le nei vaenga o le polkalame i le nei tae au, whaasatai ia le whaafonga mai. Ia manu te leina, ia whainga malolonga le tātou o tunu, mana le usi whi au mga luenga o le nei fo i vaia. So fau o tātou o iai, tātou to e whiroa i le whiafi, i le tae au o le aso lua le vaia so nei. Ai whaaso i fua ia i le tāpua inga le atunu. Whaaso i fua. Mano, whaptaitele la wafionga le ata noa le tele sa Crichton, mo tātou talafo o le nei tūlao le fiafi, ia a o le tae ao, ia te oto i Samoa. Ia tawena ia ngale leile atua mawapea lo soifua manolo ina. Ia, ma le soifua tului, tātou te mafuta i pea, wale longo puia li ino le mamado le atunuu, me o tupu le atupu tau tupu mai Samoa,
manuia whainga malolonga nei po, I la wafionga I ata noa te sa, ai tātou toi wheiloa I foi, I le aso lua, I le tātou malu tae au, pe apule alofa le atua, mo moli atu I aile tau soifua ma, le soifua le mamano le atunu, me sfo I la wafionga, ia maso mātou wola ata noa, ia ai wha soifua mai le mamano le atunu, pe isisi mea te fina ngalo I ai, ia mata tau mamai ai. Ia ele I tau mawai mai le whiunga le atatanoa le te sa. Ia mo fwisia o manoa e finane nanga le ula mai mato senga ia tia. E ki ngā o kong whai ngala o sela e whai mai a ko le fua lai o sela. O la wawa I ta mama ti nālau o la mai kai ia. Ia miti ma Julia ma la vanga ia. Ia o lango mai ele fai le amio tonu, mo le vanga alu fai le amio tonu. O leo koe sau koe lango lau kengi. E fai noe oro I me whapea. Ia la nganga whiwhia ma la nganga whaftai, au ko ke pole. Le pou moni ia lea ma o maseu malo le la masiva. Ia sau ia seu malo. Ia funga Ferretti mai o Alaska. Ia tina o te vili atu tae au, ne wa mo male mese, ia o te wala au atu tae au, pinale pe awar te whainga renga, ia whai se tā tala tae au, ia ala wanga le ula mai, ia o ke whamangalo ia o ko. Wala tau nei, wala mea wala tau whai. Wala tau nei, wala mea wala tau ula mai ai, ia whapenana atatano te sa, ia le ngangan na whinale, ta fia lava tātou pokalame ne yasu, e uia na umi, a leo pia o le wala mai ata o tau leia o le whawhitau I tele le iai it's not so much o le tātou anga whai o I Samoa o le tātou ia mia ma lato vanga a peia lau whasalalau lau whasalalau ia ia o tātou vaia tu nei ia o le tali le mista ia whaminau in whong il fesili na I tupel misela ia ona o le la wafo nei mista ia tali ia pepelo nei tangata ia o te le loa polia lava le mea fina le songa o e whali nei mea ia le ro tato wawai atu nei le keisi leo le a fina le a talapaunga a tatano te sa ia le lato e latu talapaunga I Samoa I le mau whaleanga na whai ia le wa whaina le songa ia talapaunga a whaina tuai ma le songa ia tapuloa ma le paulo I whapefole uso ia le mai wa whaina uma ono pepelo manea o la pi ia o whaongafua o pepelo ia rana la via la tau o whaongafua o le la le watu e maua mai lewa noa ia le la sua tu le sunga ia talapaunga lau ata talo I le tua ia lo whangia ia na mana ia talapaunga whamatala I mea sa a whamatala lava e talapaunga tangata ia na whaia mea o mafua e na whaseina nei nei ia tupu mai e le tunu oka se manga ia atatano mo le ia sa longa tole po ia ale tulanga na tatu tatalia le solua fa o mai foi tatu pokalame ia sa no fa o mai le mamaru le tunu tu le no le fionga le tamai tai Maota mo tapu nia alo ia tatu pokalame mo nia fiafi ia fa staia tole fo ia mo le toi fa stai lo fionga a me se hoi sunga ia nu ia me sunga ia mai ka wa foi pa tu te yo le tatu pokalame ile nei foi po le aso sa le o mai le o au le tai au sa monei ia e whaftai atu mo le awa noa e whaftai foi le whafonga ma le sa pua ia le tato tunu ia I lunga I upenga tafa I langi e le ngata o le polkalame lava ia o le moto Samoa Viiga o le tua I o na tupu mai ia o le mawulunga o le tua matausi le ngata I lea o le sao me le malosi o le nuu ia e whapena fo I lato o lo whatasi mai matapo I mai ia I lunga o apio fōlinga ia e me se fo I o le YouTube whaftai awa le whaamanoi no lo tō teimi ia tāua ia tātou te mafuta ai le nei fo I vaenga o le afiafi ia le mātou talo whaamanuia le atua I tō whāna sauni atu iai le tātou o tunu o le nei pō ia e le ngata fo I lea I te masalo ia le ngai whainga luenga ia ai me se fo ia le whainga malo longa o le pō le usu I se au mga luenga I le asua tae au ia pape nao na lofangia le atua I ova tātou te vai se I ofo ina tātou toe whitapai
ia i le taeao o le aso lua o le vai aso nei. Ka malulua ti po i lau whahuponga Samoa se upule tau tamani, ia nafo inu le ai ngā ia le tūtanga le nā, ai o le mātou whamatalanga le nā tole a fōma i ui le nei vaenga o le siafi, ia mau fo e se whainga malolonga file mu o le nei po ala whai le tāo i le lofa maneanga le lei o le tua, ai whasoi fo ia tole fōma i le nei fo i vaenga o le siafi, whasoi fo ia. Soi fo ia ata noa tisa. Ua toe se fuluma le 4 minute o Natale o le itu la sfulu i sini au se talia. Tal tonu o le whaiunga fo i lea le tātou pokalame mo nei po. Mo li whaatai tele lava i le autostusi mai lungo apio folinga. Pea fo i tātou YouTube nei po. Tai mo tau finangalo whaalia. Ia ai whaamalulua tu fo i le tele fo i o le ngaunga sa i lungo o le tātou apio folinga. Ia ono o tele lava o le mawhauwhau. Ia atua fo i malele mi ngau. Ia maloto le anga lava ia o sili o na mawalunga. I le fionga le tai sili ia e mai se fo i tātou pōkalame nei. Whaamanua tua i fo i mea whaamanuia le atua i whainga malolonga nei po. Malua le atunu o mafuta mai i Maota Malawa. Me se fo i tonu whare whainga aduenga i nisi o lo mafuta mai ai. Whaamanuia le atua i ngā aduenga whai. Ia au ma le atua tō whanga nei po. Ia tauna i anga le leile atua ma maua se moi file mu le mamalua le atunu. Tō whanga file mu le mamalua le atunu. Tātou toi wheiloa i tātou porkalame i le asolua. A whai fo i wale tau tamali i sau whaafonga mai Samoa. Nisi o la fonga. Ia e wha moe moe lau tō wha whaatupu ma le whaatamali i. Tō wha le atua i mangalo ai le au onanga le Maota Samoa. Viiga o le atua e tātou toi wheiloa i manuia le po. Mai le Maota Samoa Viiga o le atua i sini au se talia. Koe aso ngai momoa. Sile